Einn, einn, tveir, halló, halló. Einn, tveir, halló, einn, nei, doktor Óskar. Hei. Ég kom til að gæta þessu. Nei, þetta er mjög einfalt. Ein myndal. Það er eint. Já, þú ert að góða gleði það. Það er ný. Öflug. Hvernig leggst þetta í þig hérna í dag? Sé það svartara? Einn, já, einn, já. Einn, tveir, halló, einn, já, einn, tveir, halló, einn, tveir, halló, einn,
sæti. Gott fólk, velkomin á ársfund Bjartrar framtíðar. Það er nú svolítið lýsandi fyrir það hvað veröldin hefur batnað þó við höldum stundum annað. Að við erum saman komin í húsið sem var áður samkomustaður
yfirmanna í bandaríska hernum og núna er þetta vettvangur fyrir fund í frið elskandi stjórnmálaafli, afl sem boðar mannúð, virðingu fyrir mannréttindum, græn gildi, víðsýni, umburðarlyndi. Mér finnst þetta fallegt og við erum ekki í einkennisbúningum. Mér langar svolítið í þessu ávarpi í upphafi að ræða bara hverju við höfum áorkað, hvaða árangri við höfum náð. 4. febrúar 2012, Björt framtíð stofnuð eftir töluverðan aðdraganda. Og við söfnuðumst í þessum flokki fullt af fólki með brennandi áhuga á pólitík, brennandi áhuga á því að gera gagn. Við komum úr sveitarstjórnarframboðum víða land, við komum úr verkalýðsforystu, við komum bara frá eldhúsborðinu heima, úr eldhúspartíum heima, úr öðrum stjórnmálaflokkum, héðan og þaðan, öll með brennandi áhuga á því að gera gagn, að gera eitthvað gott fyrir þetta samfélag. Og við byrjum á því að búa til plagg gildin okkar, það hvað við sameinuðumst Við erum frjálslynt afl, við viljum treysta fólki, við erum heiðarlegt afl, við erum yfirvegað afl, við erum sanngjarnt afl, við erum hugrækt afl, ábyrgt og við byggum til stefnu það hvað við vildum gera fyrir þjóðfélagið, hver var okkar helstu áherslumál, öll uppfull af brennandi áhuga og löngun til þess að gera gagn. Og ég er að segja þetta vegna þess að mér finnst svo fyndið að það sem sagt okkur, og mér langar að tala það í þessu ávarpi, að það sem hefur einkum verið sagt okkur á vettvangi stjórnmálanna á Íslandi, af stjórnmálafræðingum jafnvel, og fólki sem hefur atvinnu af því að tala stjórnmál, er að við höfum enga stefnu. Að Björt framtíð snúist bara að breyta klukkunni, eða Björt framtíð bara hafa ekkert erindi, snúist ekki neitt. Og mér finnst þetta svo ævintýralega fáránlegt. Svo mikið bull að maður hefur eiginlega aldrei fundið sig þurfa að tala neitt þetta. Tala neitt þennan tiltekna áróður. En mér langar að gera það núna. Og mér langar að algjörlega sýna fram á að þetta tómt bull. Hvernig stjórnmálaafl sem hefur enga stefnu? Hvernig stjórnmálaafl sem hefur ekkert erindi? Höfum við setið á þingi og bara tekið enga afstöðu til neinna mála? Bara setið hjá í öllu? Eða höfum við farið í sveitarstjórnir, í meirihlutasamstarf þar, bara með ekkert að leiðarljósi? Engin stefnumál? Enga löngun til að gera neitt? Er þetta líklegt? Þessi hópur sem kom saman og lagði það á sig til að stofna stjórnmálaflokk, er það líklegt að hann hafi stofnað stjórnmálaflokk til að haga sig þannig í pólitík? Auðvitað ekki. Lítum aðeins yfir þetta. Hvað við höfum gert. 6 manna þingflokkur sem eitt besti árangur nýs framboðs í stjórnmálasögun á Íslandi. Í fyrstu kosningum nýs framboðs og ná 6 þingmönnum. Hefur hann látið sitt eftir liggja í helstu deilumálum þjóðarinnar? Er það ekki erindi að á þingi höfum við einn flokka staðið fast gegn því til dæmis að eyða einhverjum 100 til 200 milljörðum í tóma vitleysu, í tómt bruðl sem skulda tilfærslu aðgerð ríkisstjórnarinnar? Sögðu við ekki alltaf þá, nei, þessa peninga, svona fjármuni á að nota til að byggja upp til framtíðar? Og vorum við ekki þá líka að útskýra fyrir fólki af hverju við heitum Björt framtíð? Það vegna þess að við leggjum mælikvarða á öll mál. Og hann einfaldlega þessi, það þumalputta regla í pólitík. Er málið þannig að það bætir veröldina á morgun? Er ákvörðunin þannig að hún bætir veröldina á morgun? Það er mælikvarði Bjartrar framtíðar og við höfum lagt hennan mælikvarða á öll mál og meðal annars þetta, þessa skulda tilfærslu aðgerð. Við sögðum, hún bætir ekkit veröldina á morgun. Hún er bara óráðsía, hún er bara bruðl. Við viljum gera þetta öðruvísi. Er þetta ekki erindi?
Er það ekki erindi að hafa í öllum okkar máli, í sveitarstjórnum og á þingi, lagt áherslu á mannréttindamál þar sem kannski engin annar að tala þau? Eins og til dæmis á sjálfstætt líf fatlaðs fólks, á það að innflytjendur, flóttafólk, fái góða þjónustu, fái góða menntun, sambærilega á aðrir á Íslandi. Að huga sig að öldruðu fólki. Að fólk jafnvel í litlum samfélögum á Íslandi upplifir sig ekki einangrað í einsleitum pólitísku umhverfi. Að það fái líka að tala. Það þarf að vernda málfrelsi á Íslandi. Er ekki björt framtíð? Þannig afl sem við nálgast öll hitamál á Íslandi á opinn hátt. Treysta fólki, leyfa fólki að tala. Allir hafa rétt. Þetta er erindi. Þetta er erindi bjartar framtíðar. Björt framtíð er umhverfisafl. Hér á eftir mun Solunefndin, sem við köllum svo í minningu Sólveigar Thorlacius, leggja fram metnaðarfull drög að umhverfisstefnu. Það sem við segjum meðal annars, og ætlum að gera það að stefnu okkar, að Ísland seti sér það markmið að vera samfélag sem notar ekki jarðefnaeldsneyti og samfélag sem vinnur ekki jarðefnaeldsneyti. Vegna þess að þetta er eitthvað alvarlegasta viðfangsefni samtímans í pólitík. Að takast á við þá vá sem steðjar að mannkyninu öllu, sem eru gróðurhúsaáhrifin. Og ætlum við að gera eitthvað? Já, af hugrekki. Við ætlum að leggja þetta fram. Men þess að það sem Ísland getur gert, fyrst og fremst í smæðsinni, er að vera öðrum fyrirmynd. Að sýna fram á hvað er hægt að gera. Og það eigum við að gera. Er það ekki erindi líka að hafa náð í gegn á þingi einhverjum 5-6 þingmálum? Meðal þess þingsályktun notendastýrða persónulega aðstoð fyrir fatlað fólk, kortlagningu ferðamannaleiða á Íslandi, uppbyggingu fjarheilbrigðisþjónustu, tollfrelsi á staðgönguvörum mjólkur, rétt barna sem búa á 2 heimilum, rétt umgengnisforeldra til að vera skráðir sem foreldrar. Þetta er allt mál sem við höfum náð í gegn. Við höfum náð í gegn á þingi. Og er það ekki líka erindi að á vettvangi sveitarstjórna þá stöndum við ásamt öðrum að einhverju metnaðarfullasta og flottasta aðalskipulagi í Reykjavík sem hefur sést, sem endurspeglar til dæmis þessa hugsun sem við leggjum til grundvallar í öllum okkar störfum, að við þurfum að breyta hegðunarmynstri í borgarsamfélögum og víða til að takast á við umhverfisvanda, til að takast á við það að við þurfum að efla lýðheilsu. Og þetta endurspeglast í aðalskipulagi, þetta endurspeglast í nálgun okkar sveitarstjórnarfólks í Hafnarfirði, í Kópavogi og allstaðar þar sem við erum í sveitarstjórn. Í Hafnarfirði erum við að vinna að mjög tímabæri og metnaðarfullri úttekt og höfum kynnt hana á rekstri bæjarins og hvernig við ætlum að endurskipuleggja það allt saman með þjónustu íbúana, með þjónustu við íbúana í huga. Alltaf að leiðarljósi, bæta hana. Kópavogi er unnið að lýðheilsustefnu sem er ekki verið unnið þar áður. Það sem að lýðheilsa verður grundvallaratriði í öllu skipulagi. Við erum allstaðar að gera gagn. Við erum allstaðar að vinna að erindi okkar. Hún var ágætt líkingin sem ofta proppið notaði í þingræðu einu sinni, að við verum ekki birnir sem að reiðjast áfram í skóginum og fella tré. Við erum íkornarnir sem dansa á trjátopunum. Og það erum við. Við erum stjórnmálaaflið sem spyr spurninga í samfélagi þar sem allir hafa svörin. Við hvíslum þegar aðrir öskra. Er það ekki? Við erum þannig afl. Við viljum vinna langtíma hugsun. Við viljum hugsa til langs tíma. Við viljum vinna faglega. Í hruninu þá voru tvö svona öfl, 2 þræðir sem komu svona upp á yfirborðið. Annars vegar var gríðarleg reiði. Puttinn var settur á loft. Það var kastað eggjum, það var kastað kókdollum. Maður fann þessa reiði þegar maður gekk frá Alþingishúsinu yfir í Dómkirkjuna á þingsetningardögum. Það var hrópað á mann, það var kallað. Manni var sagt að éta skít. Þetta er skiljanleg reiði. Og reiðin getur virkilega verið drifkraftur ýmissa aðgerða. En það var líka annað sem gerist í eftirleik hrunsins. Út allt land, í sveitarstjórnum, í verkalýðsfélögum, við eldhúsborð, við einkaaðilum, einkafyrirtækjum. Hér og þar, þá byrjaði fólk að greina.
Hver eru kostir og gallar Íslands? Hvert á Ísland að fara? Hvað getum við gert best? Hvernig eigum við að vinna út úr þessu? Hvað gerðum við rangt í aðdraganda hrunsins? Þetta er ein þögla bylting. Þetta er íkornabyltingin sem átti sér stað í eftirleik hrunsins. Upp á yfirborðið komu ótal greiningar, flottar, ótal áætlanir, flottar, það hvernig við getum byggt upp Ísland. Og það er á þessum grundvelli, það er á þessari byltingu sem Björt framtíð er reist. Það er á þessum þræði sem við ætlum að vefa okkar pólitík. Og það er þetta sem við eigum við þegar við segjum að Björt framtíð er ekki reiðiafl eða óánægjuafl. Við erum uppbyggingarafl. Við höfum lagt fram ykkur 30 eða 40 þingmála og ætlum að bæta í. Auðlindanýting er til dæmis mjög mikið hugarefni. Er það ekki erindi að vilja fá meiri arð af auðlindunum í sameiginlega sjóði? Svo dæmis er tekið. Við lítum á það sem eitt stærsta hagsmunamál íslensku þjóðarinnar. Meiri arð af orkuauðlindunum ef við ætlum að virka á annað borð. Við höfum sagt, og það er erindi, virkjum mjög lítið en fáum mikið fyrir það. Ekki virkja allt í drasl og fá ekkert fyrir það. Það er stefnan sem hefur verið. Og er það ekki erindi að við skulum núna segja og höfum sagt að stóriðjustefnan, það sem við erum að deila út peningum til þess að skapa störf með ríkisafskiptum, hún er dauð. Og við eigum miklu frekar að efla grundvöllin í íslensku efnahagslífi, íslensku atvinnulífi, þannig að fólk sjálft geti skapa störf. Internetið skapar störf. Ferðaþjónustan sem fer út allt land skapar störf. Ísland er á miklum tímamótum, eins og er. Það eru myljandi tækifæri. Og það er gríðaleg þörf fyrir langtímahugsun. Það er æpandi þörf fyrir langtímahugsun á öllum sviðum. Tökum dæmi. Það streyma til okkar ferðamenn. Yfir 1 milljón. Og það spáð 5 milljónum. Típíska íslenska aðferðin væri að líta á þetta bara sem einhvers konar torfu sem við þurfum bara að veiða upp úr og græða peninga í kvelli og svo hrynur þetta einhvern veginn. Það væri típíska íslenska leiðin og Björt framtíð er stofnuð til höfus þessara hugsunar. Hún er stofnuð til höfus því að við nálgumst viðfangsefnið svona með skammtíma gróða að leiðarljósi. Hér þarf að skipuleggja, hér þarf að greina. Við þurfum að stýra því hvernig við tökum á móti ferðafólki og þetta er spennandi verkefni. Þetta er spennandi og það er nálgun bjartrar framtíðar sem getur gert þetta best. Við þurfum að skipuleggja líka og taka afstöðu til þess hvernig við ætlum að endurhanna og endurskrifa stjórnarskrána. Það er verkefni þar sem að andi bjartrar framtíðar samræðustjórnmál á erindi. Vegna þess að það er ekkert eitt afl sem er breyta stjórnarskráni. Þó það afl fái 30%. Það þarf að vera víðtæk sátt stjórnarskrána og við eigum að segja, við eigum að horfa til og taka mið af niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslunnar sem var á síðasta kjörtímabili. Þar sagði þjóðin skoðun sína og við eigum að láta þau gildi endurspeglast í nýrri stjórnarskrá en við erum líka að horfast í augu við það að við þurfum að ná samstöðu með íhaldsöflum í þessu landi sem hafa ekki vilja breyta stjórnarskráni og ég held að sé einstakt tækifæri núna á næstu misserum og til þess að Björt framtíð líka sýni hvers hún er megnug að við löndum raunverulegum breytingum, raunverulegum mikilvægum breytingum, lýðræðisumbótum og stjórnkerfisbreytingum í stjórnarskránni á komandi vikum. Og Björt framtíð mun spila þar lykilatriði, lykil hlutverk. Við þurfum líka að endurskipuleggja og fara í sveiman á því hvað við ætlum að vera í samfélagi þjóðanna. Við þurfum að afgreiða það hvort við ætlum að fara inn í ESB eða ekki og við höfum talað fyrir því að við gerum það með þjóðaratkvæðagreiðslu, að við löndum samningi. Og þetta snýst ekki bara það. Öll umræðan flóttamannaaðstoð undanfarið, hvað við höfum að taka á móti mörgum flóttamönnum og ég er rosalega stoltur af því að í öllum sveitastjórnum, þar sem við höfum sæti, þá höfum við talað fyrir því að sveitastjórnirnar taki á móti fleiri flóttamönnum, sýni mannúð í verki. En þarna þarf líka langtímahugsun. Við þurfum að plana og það verður rosa flott ef þessi umræða öll núna flóttamenn myndi enda í því að við fengjum plan það hvað getur Ísland gert best. Hvar getum við tekið á móti flóttafólki? Hvernig var að gera þetta bara á 21. öldinni?
Hvernig þjóð ætlum við að vera? Þetta þarf að gera. Allt stuðningskerfi við atvinnulíf þarf að endurskipuleggja. Við getum ekki haldið áfram að setja einhverja 12, 14, 15 milljarða bara í sauðfjárrækt og mjólkurframleiðslu. Þá peninga þurfum við til að byggja upp fjölbreytt atvinnulíf allt annars konar, land allt, nútímalegt. Það þarf alltaf að endurskipuleggja. Það þarf langtíma hugsun, við getum ekki gert þetta svona lengur. Við þurfum að bjóða upp aflaheimildir til þess að fá pening fyrir þær, sem við getum síðan nýtt til þess að byggja upp innviðina. Eftir rosalega mörg mögur ár, þá þarf að byggja upp innvið á Íslandi. Það þarf að byggja upp fjarskiptin, það þarf að byggja upp vegina, það þarf að byggja upp heilbrigðiskerfið. Og hér á eftir leggjum við fram 13 blaðsíðna gjörsamlega ofvirka heilbrigðisstefnu. Það sem við förum í sauman á öllu því sem við viljum gera. Er það ekki erindi? Við viljum byggja upp heilsugæsluna, byggja upp lýðheilsu, byggja spítalann, drífum okkur í því. Það þarf að gera þessa hluti. Það er allstaðar æpandi þörf fyrir langtíma hugsun og aðferðir bjartara framtíðar í þessu samfélagi. En hver er staðan? Hver er hættan sem blasir við? Jú, það er einhverju nokkur 100 milljarðar að koma í ríkissjóð út af skrefum sem stigin verða við afnám hafta. Við blasir hættan á svona mjög hefðbundnu íslensku efnahagsklúðri sem við höfum farið þá leið hvað eftir annað. Tekið peninga sem okkur áskotnast og dælt þeim út í hagkerfið. Og niðurstaðan verður ofþensla. Svakalegt partí, svakalegur skammtíma gróði og síðan hrun. Það er raunveruleg hætta á því að við förum þessa leið aftur núna. Að við endum í nýju hruni. Og það er vegna þess að við stjórnvölin eru flokkar sem hafa hagað sér svona. Og það er glettilega stutt í kosningar. Og freistingin verður sú að dæla þessum peningum út í hagkerfið og björt framtíð. Við skulum hafa það algjörlega á hreinu. Muni þessum kringumstæðum tala fyrir ábyrgð og langtíma hugsun. Og við þurfum að stjórna væntingum. Þannig að það er yfirveguð og ábyrg pólitík bjartara framtíðar sem mun koma í veg fyrir að það verði hér annar hrun út af ofþenslu og skyndipartíi. Það hefur aldrei verið jafn mikil þörf fyrir afl eins og bjarta framtíð í íslensku samfélagi. Og ég er stoltur á okkar árangri. Hann hefur verið mjög mikill. Og við skulum halda áfram að gera gagn. Og með þeim orðum er ársfundur settur og ég þakka fyrir mig. Fundinu verður nú stjórna en við sitjum ekki hérna bara á þegjum. Þá ætlum ég að leggja til að Eldar Ástórsson verði fundarstjóri. Allir sammála því? Flott. Er þessi míkrafónn? Já, hann er ekki tengdur. Ok, mér var bent á að mitt fyrsta verk ætti að vera tengin á mikrofón. En ég held að sé engin þörf á því. Ég skal bara tala hátt og snjallt og svo er þessi mikrofón greinilega tengdur líka. Þá er komið að næsta lið í dagskránni sem er skýrsla stjórnar. Og mér skilst að Valgerður Björk Pálsdóttir, framkvæmdastjóri Bjartar framtíðar, ætla að flytja hérna skýrslu stjórnar. Sæl öll, það glemdist held ég að... Á ég... Já. Á ég að taka það? Já, þetta vil hafa til að borða. Svo ætla ég hérna að nota tækifærið. Við leggja til að Valdi verði hérna ritari fundarins.
Heyrðu. Og víst að ég byrjaði á þessu, þá er það hérna kjörstjórn. Og Valgerður, hverja erum við með í kjörstjórn? Við erum Eða stingum upp á. Já, Theodóra Þorsteinsdóttir, Þorsteinn Magnússon og Gest Guðjóns. Ef það eru engar mótbárur eða önnur frambóð í kjörstjórn, þá telst hún samþykkt. Og þá, Valgerður, gjörðu svo vel. Sko, þetta er ekki eldar að kenna. Við erum búin að vera að fara svolítið fram og tilbaka með dagskrána, þannig að honum er fyrirgefið þetta. En dagskráin hangir sem sagt nokkrum stöðum í húsinu. Kannski að taka bara þetta hérna. En já, ég er sem sagt ekki beint með skýrslustjórnar en sem starfsmaður stjórnarinnar og framkvæmdastjórnar þá get ég svo sem farið aðeins yfir innra starfi á liðnu ári. Við fórum sem sagt í fyrra eftir fyrsta stjórnarfundir eftir ársfund, þá fórum við á stað með málefnastarf og það voru svona það bil kannski 10 hópar sem voru settir á fót. Og þau voru svona kannski virkir yfir veturinn en það voru allir samt með umræðuhópa á Facebook og nokkrar hópar sem voru mjög duglegir að hittast og kynntu svo afrakstur vinnu sinnar eða svona lögðu fram kannski fyrstu drög á málefnahátíðin í Reykjavíkurskóla í mars. Og það voru helst heilbrigðismálahópurinn og umhverfismálahópurinn en líka sjávarútvegshópurinn og sjávarútvegshópurinn er ekki að kynna neitt í dag en þau eru samt komið mjög langt og bara held ég að sé tilbúið frumvarp sem að þingflokkur Bjartar framtíðar mun leggja fram bara á komandi þingi en við fáum allavega að heyra aðeins afrakstur heilbrigðishópsins og eftir hádegi og umhverfishópsins bara núna eftir smá stund. Og já, það er svona kannski það, við byrjuðum með málefnastarf mjög svona kaotískt og óskipulagt eins og mér var sagt að þessi flokkur væri í byrjun að þetta ætti að vera allt svolítið svona mjög frjálslegt og það hefur verið alveg svona ákveðin áskorun fyrir mig og fleiri að halda því öllu svona saman. Þannig að, en þetta er búið að vera mjög lærdómsríkt allavega undanfarið ár og þannig að við kannski vitum núna bara hvað við getum gert betur. Þetta er bara nýr flokkur og höfum aldrei verið með svona kannski skipulagt málefnastarf í raunhefum þó við höfum talað saman mikið á Facebook og á heimasíðan.is áður fyrr. En þannig að, já, núna eru bara næstu skref svo sem að ég og hinn starfsmaður flokksins Unnsteinn ætlum að fara aðeins yfir þetta bara á komandi dögum og skoða kannski áframhaldið á málefnastarfinu. Látum ykkur öll vita hvernig það fer. Svo bara, já, við heldum reyndum að halda annað hvern fimmtudag, stundum þriðjudag, opna fundi bara til þess að reyna að bjóða alla velkomna í Bjarta framtíð. Það eru allir fundirnir okkar opnir, meira þess að stjórnarfundir, þessi fundur, ársfundurinn, það er allt opið fyrir alla þó að skráðir félagar hafi atkvæðisrétt. Þá reyndum við að bjóða upp á opna fundi bara ýmsu málefni, höfum hist í Hafnarfirði og í Tjarnarbíó og höfum rætt heilbrigðismálin svolítið mikið, innflytjendamál, sjávarútvegsmál, bara búið að vera mjög ánægilegt á þessum fundum og vonandi höldum við áfram með það, við Unnsteinn skipuleggjum eitthvað skemmtilegt saman. En það er kannski svona það sem að mér dettur í hug. Svona fyrst að ég var bara ákveðið í gær að ræða innanlandstarfi að þá hef ég kannski ekki mikið meir það að segja. Við getum rætt kannski aðeins meir þetta undir liðnum önnur mál í lok dagsins en næsta dagskrá er sem sagt ársreikningur og hún Brynhildur S. Björnsdóttir gjaldkennun okkar ætlar að fara yfir ársreikningin og hún mun kynna ársreikningin fara með nokkra glæður og svo eru spurningar. Og eftir það ætlar Róbert Marshall að kynna umhverfisstefnuna og við ætlum að ræða hana. Og eftir háti eru sem sagt framboðsræður, frambjóðandana okkar 5 í stjórnarformann og formann. Og svo er kosið og við munum halda áfram að ræða saman ýmismál og heilbrigðismálin eftir háti. Og eins og ég segi, þá er dagskráin svona á ýmsum stöðum í salnum. Og ef það eru einhverjar spurningar þá geti ég líka alltaf komið og rætt við okkur Unnsteinn.
En ég þakka bara fyrir og býð Brynhildi S. Björnsdóttur velkomna. Heyrðu, ég prentaði út bara 20 eintök, sjálf svo við skoðum hann bara upp ef eitthvað er sjúkur í að fá hann. Ég ekki bara taka standin og þú heldur bara á mikrofónu. Verður það ekki betra fyrir þig? Kannski aðeins aftur. Já, betur. Heyrist eitthvað í honum eða er hann bara inn í streymið? Það er aðeins pappa, en þetta er að vestum fyrir streymið. Já. Ok. Já. Það er gjörningur, fjármálagjörningur. Í sambandi. Þetta er rosalega skakkt. Já, ég veit. Já. Það er hægt að skrúa þetta. Já. Setja kannski aðeins. Það verður bara... Kann einhver að stilla svona, eitthvað auðvitað ekki? Það er ekki hægt að... Jú, það er hægt hérna undir. Nýtinleið. Skilurðu, ég er eitthvað bara að fólk sjái textan á myndina fyrst. Já. Varstu ekki með það að gera eitthvað kontrakt hérna? Það er, Ég held gæti bara verið sko myndvarpin sjálfur út af Já, því það er hann. Já, ok, þetta sést alveg. að verða svolítið svona tuskulegum ára. Já, ég les bara upp. Vilt þú hérna hafa til þess að hérna... Setja næsta á það. Já. En það er gott að tala í mikrofónin fyrir þá sem eru að horfa á netinu. Já, ok, ég skal gera það. Þá er ég sem að hafa bara standinn. Sorry vesinn. Nei, ég er með blöð hérna. Hann er hérna, já, svona þægilega. Held ég. Já, við prófum þetta. Við erum ekki vön svona mikrofónum hérna. Það segir sér lítil. Já, flott. Sjáu þið eitthvað fyrir mér, ef ég ekki bara fyrir? Það er best að ég sé eitthvað annars þar. Já. Heyrðu, er ekki bara málið ég sé hérna og einhver annar íti á? Þetta er ekki margar glærur. Já. Bara einhvern veginn. Hérna, hæ, ég heiti Brynhildur og er hérna gjaldkeri Bjartar framtíðar. Hæ. Er hann, já, sko ég held að þess, já ég held samt að þetta sé aðalega fyrir hérna streymið, ekki okkur kannski. Skal reyna að tala hátt og skýrt. Heyrðu, þú mátt fara á næstu glæru, kæra Eva. Heyrðu, já, sæl. Já, heyrðu, ég tek þetta bara. Hérna, heyrðu, við ætlum að hérna rýna bara hvernig árið hefur gengið og ég ætla að byrja á því að sýna ykkur nokkra glærur þar sem ég er svona búin að draga út á myndrænu formi helst svona bara
fyrir þá sem er ekki miklir aðdáendur ársreikninga. Og bara fara yfir í rauninni svona lykiltölur og fjárhagslegu markmiðin sem við settum okkur 2013 og bara hvernig það er að standast og svo förum við í gegnum þennan skemmtilega þurra ársreikning fyrir þá sem að vilja rýna hann og spyrja út í hann. Þá bara vonandi get ég svara því. Já. Heyrðu, þetta er kannski áður en við höldum lengra að þá erum við orðin að samstæðu. Björt Framtíð er náttúrulega komið með 9 aðildafélög. Og Björt Framtíð sem heitir í ársreikningnum Flokkskrifstofan sem við höfum yfirleitt talað BF á landsvísu. Það er í rauninni þetta apparat sem var stofnað 2013 og það er í rauninni þau fjármál sem ég hef komið nálægt. Síðan eru það 9 aðildafélög, 9 sveitafélög sem stýra sér náttúrulega alveg sjálfstæð. En samkvæmt lögum ársreikninga stjórnmálasamtaka þá þurfa stjórnmálasamtök sem fara yfir 300.000 á ári í tekjur að vera með í samstæðunni, þar að segja í reikningsskilum ársreikningsins. Þannig að það eru bara 5 aðildafélög af þessum 9 sem náðu 300.000 krónum og meira. Og það eru þessi sem eru í meirihlutasamstarfi og svo bættist Garðabær líka við. Þannig að þau eru partur af þessari samstæðu sem þau eru að horfa hérna. Þetta skiptist í 2014 og 2013 og þetta eru bara tekjurnar og við vorum náttúrulega bara með hálft ár 2013, þar að segja eftir kosningar sem við fengum framlög, ríkisframlög og þetta eru tekjurnar, rúmar 35 milljónir og þetta er þá fyrir alla samstæðuna. Og stoppið mig bara hvenær sem er, ef það er eitthvað. En ég fer samt dýpra í þetta. Gjöldin eru og þetta er bara með við fyrra, bara svona bera saman. Og það er hagnaður úr samstæðinu upp á 10 milljónir. Já. Mér finnst það mjög jákvætt, en já, spurningin er að það ekki eitthvað skrítið að sé hagnaður. Mér finnst það jákvætt sem gjaldkeri. En ég skal sýna þér bara eftir, það er í rauninni bara ákvörðun sem við tökum hvað við erum að eyða í og svona. En það er náttúrulega, þetta er miðað við fjárhagslegu markmiðin sem við settum okkur 2013 að eiga, man ekki hvað það var, en ég skal sýna ykkur eftir, hvað við áttum að eiga í kosningasjóðs 2016 og 2017. Það var hagnaður, 10 milljónir úr samstæðunni, en það var 14 milljón króna hagnaður, úr þetta er eitthvað skrítið. Halló, já, þetta er komið, hæ. Heyrðu, já, það sem ég var að segja, þó ég eftir að rýna það betur með ykkur, að þá var úr flokkskrifstofunni, þarna sem við erum með fjárhagsleg markmið, við vorum náttúrulega ekki með sameiginleg fjárhagsleg markmið fyrir aðildafélögin, en það voru þau kosningabaráttu á síðasta ári, en það er 14 milljón króna hagnaður úr flokksskrifstofunni og auðvitað eðlilega tap hjá 9 litlum aðildafélögum fjárhagslega sem voru í kosningabaráttu.
síðast ári. Þannig að það dregst úr hagnaði hérna aðeins. Já. Heyrðu, svona skiptist þetta. Það voru sem sagt, byrju ég með töluna hérna, tekjur, halló, já, að þessum heildartekjum samstæðuna sem ég sýndi ykkur áðan, 35,4 milljónir, þá var, sem sagt, voru tekjur flokkskrifstofunar, eða BF á landsvísu, eins og við kallum það, 29,2 milljónir. Aðildafélögin, sko, og nota bene bara 5 aðildafélög, af því að það eru náttúrulega önnur sem eru ekki í samstæðunni. Viljið að ég telji upp þessi félög fyrir ykkur? Nei, er það? Já. Sko, það er náttúrulega 9 aðildafélög og inn í samstæðunni eru sem sagt Reykjavík, Garðabær, Kópavogur, Hafnarfjörður og Akranes. Þau aðildafélög sem eru Snæfellsnes, ekki inn í samstæðunni, það eru og náðu ekki 300.000 króna tekjumarki, eru Akureyri, Árborg, Snæfellsbær og Ísafjarðarbær. Þannig að það er ekki með í þessu, en það eru sem sagt þarna rúmar 6 milljónir úr þessum hérna sem að þessi sveitafélög fengu í tekjur og þið sjáu bara hvernig það dreifist og við förum kannski betur í það eftir. En ég er svo sem ekki hérna kannski til þess að kynna sérstaklega ársreikninga aðildafélagana, skiljiði. Það er alveg sjálfstætt og þó þeir séu til og ég hef séð á að þá fara þeir bara inn og það er kannski eitthvað sem þið takið upp á ykkar fundi, kannski ef þið viljið kynna, eða skiljiði. Ég er ekki að fara eitthvað náið í hvað hérna Reykjavík gerði eða Garðabær eða neitt svoleiðis. Þetta er bara svona, ég er bara fjallum samstæðuna hérna. En endilega spyrja ef það er eitthvað. Engar spurningar, ok. Hérna, þetta er bara hvernig gjöldin skiptast. Mér finnst alltaf gaman að sjá kökur líka í svona, hérna. Launin eru hérna 30%, svona svipa og skrifstofukostnaður. Þetta hljómar svolítið skrítið þegar við erum með skrifstofu hérna einhver staðar. En þetta er náttúrulega allir sko. En undir skrifstofu, í ársreikningum, undir skrifstofu og stjórnunarkostnað þá eru alls konar hlutir taldir með. Og hérna, ef þið viljið fá að heyra hvað það er, þá bara spyrjið þið. En þetta er ekki pappírsnotkun sko. Já, ljósatunul. Nei, ég tók hérna, heyrðu, nú erum við í smá vandræðum hérna. Tók með bara í rauninni sundurliðununa. Af því að hérna, og það eru skýringar náttúrulega, það eru skýringar aftast í ásreikningnum með hvað hérna felst í því, en af skrifstofu og stjórnunarkostnaðinum þá er til dæmis sko fundir fyrir stjórn og félaga 670.000 fyrir árið. Og það eru hérna, það er rekstur, það er endurskoðun og reikningsskil, það var 393.000, rekstur tölvukerfis, síma og internetkostnaður og þetta er by the way öll samstæðan. Þannig að hérna, já, bara næsta. Heyrðu, já, uppáhaldið mitt, markmið og hérna, og hvernig það hefur gengið. Við sem sagt bjuggum til fjárhagsáætlun árið 2013 þegar lá ljóst fyrir svona nokkurn veginn hvað flokksskrifstofan myndi fá í tekjur frá sem sagt í opinber framlög og við áætluðum sem sagt þá félagsgjöld og annað. Og hérna, það verður engin gjaldþrota í Excel náttúrulega, en við ákváðum að gera okkur raunhæf markmið, held ég, og ég held að það sé alveg ljóst að það hafi tekist. Við vorum með 15 milljón króna yfirdrátt. Nú er ég bara að tala um flokksskrifstofuna. Það er í rauninni þetta batteri sem ég hef eitthvað með að segja í rauninni í fjármálunum. Og hérna, og við vorum með 15 milljón króna yfirdrátt, sem sagt. Eftir hérna kosningabaráttuna og bara reka starfsmann vorum þá með allafannar og bara skrifstofu. Og hérna, og það er eitthvað sem við ætlum að greiða niður á 2 árum og við gerðum það. Við greiddum niður sem sagt helmingin af því leið við fengum greitt í janúar 2014 og svo greidtum við restina niður núna í janúar 2015. Reyndar greiddum við hann ekki niður af því við fórum aldrei inn á hana aftur eftir að við fengum í rauninni fyrstu greiðsluna. Þannig að við vorum skuldlaus í janúar 2015. Þannig að hérna, það er bara check. Við ætluðum að eiga árið 2017 með fyrstu hérna, fjárhagsáætlun ætluðum við að eiga 22 milljónir í flokkskrifstofunni og það var alltaf pælingin að dreifa því til sveitafélagana líka og bara stórum hluta því að eins og við vitum og sjáum hérna að tekjurnar frá sveitafélagum fá eru náttúrulega bara brota því sem að, hérna, er veitt á þinginu eða sem sagt flokkskrifstofunni. Og við ætluðum að eiga 12 milljónir núna í ágúst 2015
og við eigum 18. Þannig að ég myndi segja bara check í þetta. Heyrðu, ok, þetta er sem sagt handbært fé, bara þeir sem er ekki vanir ársreikninga lingói, þá er það bara peningur í kassanum, bara hvað eigum við. Og þetta var markmiðið okkar, nú erum við að tala um 31.12.2014, af því að þá skerst ársreikningurinn. Og við áttum vona því að vera í mínus 949.000 þá, sem vera inn á yfirdrættinum, sem við áttum eftir. Raunin var við áttum 369.000 inn á bankabók. Þannig að það munaði þá 1319, það munar meira núna. Já. Hagnaðurinn, ég hafði í þessu Excel, ég er svolítið gaman að Excel og var búin að vera eitthvað að fikta í því og var að vonast til þess að fá þessa tölu út úr árinu hjá flokksskrifstofunni. En við fengum þessa. Muna 13.000. Já, sorry, nei, það er sko plús, það er 13.000 í plús. Já, allir á barinn. Heyrðu, næsta. Já, og þetta er rauninni það sem ég var að segja ykkur áðan. Við áttum vona því, samkvæmt þessu fallega Excel-skjali, sem er orðin að minni möndru, 30.8. að eiga 12,6 milljónir, en við eigum 18,9. Og þetta er mismunurinn. Þannig að þetta er staðan, og peningar er ekki allt, en alls ekki. En við settum okkur markmið og við stóðumst þau og við stunduðum ábyrga fjármála, hvað segir maður, stjórnun bara og við getum allavega verið ánægð með það. Og eins líka bara þegar maður sér hvað tekjur sveitarfélögin eru að fá, þetta gefur okkur náttúrulega miklu meiri styrk til þess að geta hjálpa þar. Þannig að þetta var allavega þessi kynning og svo ætla ég bara að skrolla yfir ársreikningin. En eru eitthvað spurningar núna sem að kannski skýrast líka þegar ég sýn ykkur ársreikningin? Ok, þá bara keyrum ársreikningin í gang. Disko og ljós. Heyrðu, já, þú ert náttúrulega. Er ársreikningurinn, Valgerður, hann sé ekki opinn bara? Hann er ekki PST. Já, þetta app og lið, sko. Hann er örugglega í PDF. Já. Nei. Hvað er Valgerður? Þetta er allavega í pósturinn. Á ég að kalla á hana? Hæ, hefur þú séð Valgerður? Valgerður? Það er gamansögur. Hæ, Eskan, hvað er ársreikningurinn á tölvunni? Hæ? Já. Það var ekki opið. Jú, það var nýju fjármálakynning. Nei, það var, já. Sjá þetta allir. Já, ef ekki bara keyra í gang. Byrja á reikningnum. Já, þess að bara skrolla niður í reikningin. Þannig. Heyrðu, sjá þetta allir. Nei. Hvað eigum við að gera í því?
þurfum við. Einhverju vilja sjá þetta og einhverju ekki, sko. Ég get líka sagt ykkur. Þetta liggur, já. Já. Jú. Heyrðu, þú ert í rekstrarreikningnum. Heyrðu, þetta er bara í rauninni hvernig tekjurnar skiptast. Ég ætla að fara hratt yfir þetta. Ég sensa að það er ekki mikil svona ásreikningarfílingur í þessum flokki. En þetta er er það? Raise your hands. Þetta er flokkskrifstofan, þessi BF á landsvísu og hérna er búið að bæta við samstæðunni, þessum 5 aðildafélögum sem fóru yfir 300.000. 2013 voru við vitanlega ekki með neitt svoleiðis, þannig að þetta eru tekjurnar hjá flokkskrifstofunni og þetta eru gjöldin og þetta er hagnaðurinn, 14,8 milljónir. Niðurstaðan er 14,6 eftir fjármagnsgjöld og fjármagnsgjöld eru bara vextir og svoleiðis. Síðan ef við tökum samstæðuna alla, að þá er niðurstaðan eins og ég sýndi ykkur áðan rúmar 10 milljónir. Og eins og ég segi, þetta er náttúrulega bara skipting, ég kannski ekki að fara eitthvað mjög, við vorum með 2 starfsmenn að meðaltali, í flokkskrifstofunni og þeir sjá að það eru engin laun greidd úr aðildafélögunum. Það var allt unnið bara í sjálfboðavinnu. Þannig að og það er engin húsnæðiskostnaður til dæmis hjá flokkskrifstofunni sem er kannski eitthvað sem við þurfum að ræða. En og auglýsing og kynningakostnaður, ég fekk einmitt mjög góða spurningu frá skoðunarmanni sem er ekki að neini, Diljá. Ég nefnilega sendi það eru 2 skoðunarmenn sem við kusum í fyrra og það er Eva og Diljá og það eru einmitt núna í MBA-námi. Þannig að þær sýndu þessu mikinn áhuga og Diljá spurði einmitt út í þetta, markaðskostnaðinn, hvað var að bak við það, því að við höfum kannski ekkert fundið fyrir því að við séum eitthvað á milljón í einhverjum markaðsaðgerðum. Og ég sagði henni það og það er í rauninni, það segja ef þið eru jafn spennt og hún, nú er ég ekki eins og með það, jú. Wait for it. Nei, við erum með fjölmiðlavaktina, Kreditinfo og við erum póstlista, borgum að því, Campaign Monitor. Við erum með svona veflegu fyrir greiðslusíðu og við erum með, við keyptum náttúrulega varning fyrir öll sveitafjölin. Varning, þetta heitir varningur frá Tanna. Við Heiða Kristín munum mjög vel eftir þessu dæmi. Já, allir í framkvæmdastjórninni. Það fór aðeins fram úr væntingum, það var eitthvað klúður í, það var eitthvað, ætli það ekki. Það fengu allir póka og barmerki og allt þetta. Jú, og það var líka endurbætt eitthvað síðan og svo var líka splæst í samlesnar fyrir alla, eða við töldum það vera þannig og já, það er bara basically þetta. Næsta síðan, nema bara að þið viljið spyrja. Allt er góðu. Þá ætlum við að fara bara í efnahaginn og hann er afskaplega einfaldur, við eigum ekki neitt í rauninni, nema smá pening. Við eigum kannski aðeins meiri pening núna, en skammtíma kröfur þarna, við vorum í rauninni búin að borga 1.000 krónur í fjármagnstekjuskatt af bankareikningum og svo áttum við áttum 369.000 og svo samstæðan átti samanlagt 600 sem er orðið meira núna. Þannig að við erum ennþá með, byttu nú við, hvað er eigið fyrir? Eigið fyrir er ennþá neikvætt. Já, eigið fyrir er ennþá neikvætt af því við vorum náttúrulega með, við byrjuðum auðvitað í tapi, eðlilega, þegar við störtuðum 2013, en við ættum að komast upp fyrir núlið núna, eftir 2015. Við erum í neikvæðu eigið fyrir Næsta. Já, þetta er bara sjóðstreymið, þetta er eiginlega bara fyrir áhugamenn. Í rauninni, þetta er í rauninni sýnir bara í rauninni hreyfingar, hversu mikið hefur aukist og lækkað. Ég er bara alveg að vera búin. Það er skammtíma kröfurnar hafa hækkað 1.000 krónur, skammtíma skuldirnar hafa hækkað 700.000. Á heildina 466, en mér langar að segja að þessar skammtíma skuldir sem við erum með,
sem sagt, í rauninni var allavega flokkskrifstofan, ég held eiginlega bara allir skuldlausir þannig áramótin, en það er sem sagt skammtíma skuldirnar, þær byggðust á því að, hvað var það aftur, 600 og eitthvað, byggðust á því að 31.12. þá bóka maður laun í rauninni, þá er launavinnsla og þá verður til skuld við launamannin sem fær greitt daginn eftir og ríkissjóður fær borgaða staðgreiðslu 15. næsta mánaðar og lífeyrissjóðurnir 30. Þannig að það er skuldin. En það er ekki í rauninni, þið veitir, það er ekki gjaldfallið. Já. Þannig að, já. Herðu, farðu aðeins í efnags. Herðu, já, þetta er, sorry með mig, þetta finnst mér gaman. Ógreitt vegna laun, já, þeir sjáðu bara skuldunar okkar. Þetta finnst mér skipta gríðarlegu máli hjá okkur. Að við séum með hreinan skjöld og við séum ekki ykkur bulli þarna úti. Með þetta allavega. Við getum verið nógu bulli alltaf. Já, bankareikningsláni var farin í 0, flokkskrifstofunni. Eðlilega voru nýju aðildafélögin sem voru í kosningabaráttu með yfirdrátt samanlagt upp á 4,3. 5 félög, þannig að það er ekki slæmt. Þetta var ógreitt vegna launa, 993.000 og af því voru laun, einnar mannesku og staðgreiðsluskattur og lífeyrissjóður sem bara greiddist mánuðinum eftir. Þar fyrir utan var 31.341 og það er sem sagt Credit Info sem að gefa út reikning 31.12. og eru með eindag 10. janúar. Þannig annars er þetta bara klárt. Já, þetta er eiginlega bara búið nema þið biðum eitthvað og hann hefur verið sem sagt endurskoðaður af löggiltum endurskoðanda bara samkvæmt, já sjáðu skiptinguna, tekjuskiptinguna, samkvæmt bara reglum og lögum um stjórnmálasamtök og við fengum áritun án athugasemda, án athugasemda sem er alltaf markmiðið. Ef þið viljið sjá þetta er bara svona hvernig við fengum þetta á árinu frá ríkissjóði, 22 milljónir, flokkskrifstofan. Við fengum frá Alþingi 6,3 til þess að halda úti starfsmenni sem að þeir kalla aðstoðarmann formanns og við höfum flakkað, menn það hefur verið Heiða, það hefur verið Árni Múli og núna Unnsteinn sem upplýsingafulltrúi, en við höfum bara nýtt þetta í eitthvað. Sveitafélög, nei ég er að rugla, það er þingið sem greiðir þá og þetta er styrkur upp í framkvæmdastjóran okkar. Já. Þó hann sé ekki eyrnamertur, við ráðum hvað við gerum við hann, en þetta er hugsað þannig. Og sveitafélögin þar komu tekjur upp á 3,6. Kannski hrósaðis Kópavogsbæ. Hvað er Kópavogsbær? Já, já. Það voru auglýsingatekjur upp á 520.000. Mér finnst það alveg ótrúlega. Hvað voru það að auglýsa? Já, allavega, það var það flott. Nei, þið gerðu blað. Og það var þannig, var það ekki, þetta er raunir styrkur, en var þetta ekki þannig? Já, tekjur af útgáfublaðsins, með þetta til fyrirmyndar. Já, félagsgjöldin voru 693.000 og styrkir frá einstaklingum, 1200 og eitthvað, og styrkir frá lögaðilum, já við skulum kannski kíkja það, ég veit að margir hugsa það eru fyrirtækin. Það er næsta, já. Okkur ber sem stjórnmálaflokkur að gefa upp hverja einustu krónu sem við fáum frá lögaðilum sem eru fyrirtæki eða stofnanir og mér minnir að sé ef það fer yfir, hvað var það, 300.000 einstaklingar þá þurfum við að gefa þau upp en það má náttúrulega enginn gefa meira en 400.000. Það er alveg klárt og þetta er svolítið challenge og sérstaklega fyrir okkur núna að því við erum orðin svo mörg að það má ekki vera þannig að við séum í öllum þessum aðildafélögum og við líka, til dæmis þegar kemur á kosningum, öll að taka úr sömu fyrirtækjum. Af því að það má ekki, það er bara bann. Þetta eru þau fyrirtæki sem styrtu núna og ég vil nú að segja eitthvað af þessum fyrirtækjum eru nú fyrirtæki sem eru í eigu félagsmanna. Og þið sjá þetta er kosninga árið, 2013. Þannig að það er kannski ekkit óeðlilegt að það muni miklu á. Eru eitthvað spurningar um þetta? Já? Já, félagsgjöldin? Er svo mikill munur á milli ára? Hvar er það? Er það ekki áðan? Fara tilbaka. Já. Sko,
Já. Ég held að Valgerður geti svaraði hvort það er búið að fækka félaginu, það held ég náttúrulega örugglega ekki, en má ég segja bara eitt, að því ég var hérna að safna pening með fleirum 2013 og það var bara þannig, við áttum ekki krónu og við settum út, þið munið þetta öll, bara ákall til okkar vina og fjölskyldu við vorum að tala um að redda 10.000 kalla fjölskyldu, þið vitið, 2005, eitthvað svo leis, þannig að það var kannski það allavega þá, en þú kannski segir. Það er í rauninni bara það, því að það voru kosningar, að það var hver og einn fann sig knúin til þess að borga meira heldur en núna bara á einhverju venjulega ári þegar fólk er kannski að greiða 500 kall á mánuði, en þarna var einmitt farið í svona sérstakt átak sem að við munum örugglega svo gera aftur kannski á næsta ári eða eitthvað svoleiðis eða fyrr. En nei, það er ekki fækkað í félaginu. Kannski þurfum þess bara ekkert, kannski eigum við bara pening. Viltu meira? Herðu, hérna... En sem sagt bara til að útskýra og einmitt, það kannski kann að hljóma skrítið að stjórnmálaflokkur sé í hagnaði, ég veit það ekki, en það er náttúrulega bara með vilja gert og það er til þess að lenda ekki í því aftur eins og við gerðum þegar að við fórum að stað 2013, þá hefði ekki verið neinn kosningabarátta, eða sem sagt kosninga nema að því að formaður okkar gat veðsett húsið sitt eða eitthvað, hann alltaf var rettaði yfirdráttarheimild. Þannig að og það var náttúrulega mikið kappsmál fyrir okkur öll og sérstaklega mig að losa hann undan því. Og það verður ekki til þá. Eða ég meina það er náttúrulega bara rugl. Við gerum það ekki aftur, sko. Gummi. Já. En ég meina kosningabarátta hún kostar. Ég meina bara það halda úti einum starfsmanni, það kostar. Þannig en Valgerður þú. Ha? Eru einhverjar spurningar, ætlaði þú ekki eitthvað að segja, eða, nei, það var búið. Eru einhverjar spurningar varðandi eitthvað? Jú, mér finnst það nefnilega, því að ég hjó svolítið eftir því þegar þú varst að tala áðan, bara framtíðina, og mér finnst, sumum finnst þetta kannski ekki mikilvægt, en mér finnst þetta samt sem áður sýna það að við getum gert plön og við getum staðistu. Og minnstu við að klappa fyrir því. Og kannski aðeins, kannski pinni til að bæta við, þá er þetta er einmitt ekki mjög eðlilegt af því að ég hef hitt starfsmenn annarra flokka og þá var sagt við mig, að því ég segi, af hverju skuldið þið 100 milljónir? Og sagði hann, okkar fortíð er ykkar framtíð. Hann orðaði þetta svona og ég sagði, nei, þetta verður ekki svona hjá okkur. Þannig að takk fyrir þín störf, Brynhildur, tók aðeins hérna. Já. Þá berum við upp þessa ársreikninga til samþykktar og köllum sömuleiðis, kannski fyrst eftir athugasemdum, eru einhverjar athugasemdir við ársreikningin? Elsa, þú ætlar að samþykkja þetta? Já, ok, þá förum við yfir í þann lið. Ef það er engar athugasemdir, eru ársreikningarnir samþykktir? Og ég held að við ættum að taka annað klapp fyrir hana Brynhildi sem hefur staðið í þessu starfi núna í nokkur ár. Og ég held að við ættum endilega hugsa hvað, var ekki 6 milljónir hérna umfram áætlun? Nei, bara næst þegar kemur skoðanakönnun eða eitthvað slíkt, þá bara kannski hugsaum við bara ársreikningin og milljónirnar sem við eigum. Þá er komið að liðnum lagabreytingar og við erum svona tiltölulega á áætlun ef hann G. Valdimar er snöggur, smá pressa. Þannig að það er ein tillaga lagabreytingar og Valdimar ætlar að kynna þá tillögu. Gjörðu vel. Takk. Já, þetta er óskaplega lítil og einföld tillaga. Það er sem sagt lagt til að flytja eina setningu úr grein 4.2 í lögunum sem fjallar formann yfir í grein 4.3 sem fjallar stjórnarformann og setningin síðasta setningin í grein 4.2 myndi flytjast yfir í 4.3 að verða síðasta setningin þar og hún hljóðar svo, hann stýrir framkvæmdastjórn. Þessi 3 orð flytjast þarna á milli
Og ástæðan fyrir því að ég legg þetta til að eftir að hafa setið í framkvæmdastjórn þá nú reynslan sú að framkvæmdastjórn fyrst og fremst að fjalla innri málefni flokksins, praktíska hluti sem á verksviði stjórnarformanns og þess vegna tel ég bara eðlilegt að það sé stjórnarformaður sem að boðar fundi framkvæmdastjórnar með dagskrá og stýrifundum og legg þess vegna til þessa breytingu. Takk fyrir. Já, þetta tillaga sem sömuleiðis hefur verið á Facebook síðunni og að ég held send út á tölvupósti óbjörtframtíð.is, þannig að vonandi hafið þið getað kynnt ykkur hana sömuleiðis, en eins og Valdimar kom inn á hún ekki flókin. Já, einhverjar spurningar eða já, varðandi þessa tillögu? Engar spurningar? Það verður kosið þessa tillögu á eftir þegar við erum sömuleiðis með fleiri kosningar núna eftir hádegismatinn. Þá komið að því að ræða umhverfismálin og það bjóða Róbert Marshall velkominn hérna á sviðið og kynna vinnu Sollu-nefndarinnar í umhverfismálum. Já, takk fyrir það. Ég ætla kannski að fá þetta upp á skjáinn áður en að ég byrja. Kannski nota tækifærið í smá tilkynningu áður en að ég fer í umhverfisstefnuna og biðja ykkur að gefa nýjum þingflokksformanni Bjartrar framtíðar gott klapp. Hún tók við í gær, það Brynhildur Pétursdóttir. Og kynna jafnframt nýjan varaformann þingflokksins sem Páll Valur Björnsson. Óskum þeim að sjálfsögðu velfarnaðar í starfi og þykjumst fullvissum að þau munu standa sig vel enda hafa þau best vissara hlaðna visku og reynslu sér við hlið í störfum sínum. En hérna sem sagt umhverfisstefna Bjartrar framtíðar. Þetta nú ekki mjög stórt letur og ég veit ekki hvað þið sjáið af þessu. En þetta í svona punktaformi til framsetningar. Við erum með bakskjöl sem við höfum verið að vinna með líka, sem eru fyllri að einhverju leyti. Þetta kynningin og við myndum mjög gjarnan vilja geta afgreitt þetta á þessum fundi sem svona okkar leiðarvísir í umhverfismálum. Þetta hefur verið afrakstur vinnu okkar í Sollu núna í vetur. Við funduðum mjög stíft fyrir áramót og svo eitthvað í aðdraganda fundar í Hrútafirði. Þar voru þessi drög sem við vorum komið með kynnt líka og svo höfum við svona kastað þessu á milli okkar og þetta var lagt inn í Solluhópinn sem svona endanlegt plagg í síðustu viku og síðasta útgáfan af þessu var lögð fram bara í gærkvöldi af henni Þórunni sem auðvitað svolítið ofvirk en fannst þetta svona vanta svolítið fíniseringu rétt fyrir fundin en efnislega þetta alveg eins og þetta var sett inn í vikunni í stóra hópinn. Þannig að ég ætla bara að fara yfir þetta eins og þetta kemur hérna af skepnunni. Þetta auðvitað drög og við viljum gjarnan fá komment og spurningar þegar ég búinn að fara yfir þetta. En þetta sem sagt umhverfisstefna Bjartrar framtíðar. Nýtum náttúruauðlindir á sjálfbæran hátt og göngum ekki á gæði þeirra. Umfram allt þurfum við að hafa í huga að vernda loftið, vatnið og vistkerfi jarðar. Loft. Andrúmsloft grunnur alls lífs og mikilvægt að vernda loftgæði með öllum tiltækjum ráðum. Við vitum að ekki hægt að stýra mengun frá eldgosum en við getum tekið til í okkar ranni.
ómengað loft skiptir öllu máli. Vatn. Án vatns væri ólíft á jörð, nægt framboð af ómenguðu vatni eru grundvallar mannréttindi, grunnvatn, yfirborðsvatn, fallvötn, stöðuvötn, ísöld vötn og sjór, það er að mörgu að taka. Hreint vatn er ómetanlegt. Vistkerfin, moldin, gróður og annað lífríki er okkur nauðsyn, fæðugjafar og hreinsarar vatns og lofts. Vistkerfi hafsins eru ekki síður mikilvæg, matarkista og stærsta kolefnisgeymsla jarðarinnar. Fjölbreytt og virk vistkerfi eru undirstaða velferðar. Ég veit að þið sjáu þetta örglega ekki þarna, en ég vona að þetta dugi að ég sé að fara yfir þetta svona með þessum hætti. Og svo er búið að dreifa útprent af þessu. Men við berum ábyrgð á sjálfbæri nýtingu náttúruauðlinda og á okkar neysluvenjum. Hagnýtum. Hvort sem það snertir heiminn eða okkar eigin heim, við getum breytt því sem við viljum. Björt framtíð er græn framtíð. Auðlindir jarðarinnar eru ekki ótæmandi og við getum ekki haldið áfram að haga okkur eins og við höfum gert. Vistkerfi jarðar eru víða í ójafnvægi eða röskuð, lífbreytileiki hefur rýrnað, loftgæði minnkað, vatn er víða af skornum skammti, moldin eyðist hratt og hafið súrnar æ meir. Loftslagsbreytingar eru líka staðreynd sem við verðum að bregðast við á ábyrgan hátt. Þetta er svona lýsing á stöðu og yfirlýsing sem að liggja til grundvallar þess sem að við viljum síðan gera. Björt framtíð setur sér því eftirfarandi markmið til grænnar framtíðar. Og hér er ég komin að punktunum sem taldir eru upp í skjalinu. Umhverfis- og náttúruvernd verður grunnstef í allri stefnumótun stjórnvalda, hvort sem það er á sviði auðlindanýtingar, menntunar, lýðheilsu eða velferðar. Vernd hafsins og fiskistofna okkar verður lykilatriði fyrir samfélagið sem við byggjum. Landnýting í dreifbýli og þéttbýli miðast út frá að viðhalda heilbrigðum vistkerfum. Ákvarðanataka nýtingu náttúruauðlinda byggir alltaf á fræðilegri þekkingu ástand auðlindana og forsendu náttúruverndar. Ísland verður sjálfur sér nægt á sviði orkuframleiðslu og notar aðeins græna orku. Ísland hefji aldrei olíuvinnslu. Raforka Íslands sé framleidd á fjölbreyttan og umhverfisvænan hátt. Raforkusala sæstreng verði könnuð til hlítar sem raunhæfur valkostur. Skilningur og þekking Íslendinga á mikilvægi heilbrigðra vistkerfa verður aukin í gegnum aukna vatnsvernd og jarðvegsvernd sem stuðlar að bættum loftgæðum. Við öll sýnum aukna ábyrgð í umhverfismálum og drögum úr auðlindasóun. Sterk umhverfisvitund og vistlæsi verður almenn þekking innan íslensks samfélags. Efla náttúruvernd og byggja upp sterkt innviðakerfi þjóðgarða og friðlýstra svæða. Í rauninni má bæta við hérna að við viljum samtengja þá þjóðgarða sem að nú þegar eru til staðar eða öllu heldur, sameina þá og einfalda stjórnsýsluna. Við erum nú þegar með Þingvalla þjóðgarð, við erum með Snæfellsjökuls þjóðgarð og við erum með Vatnajökuls þjóðgarð og við sjáum fyrir okkur að vera með tillögu sem að fæli í sér rekstur þessara þjóðgarða, auk mögulega friðlanda eins og Fjallabakki og Þórsmerkur og fleiri svæða, Lónsörafa til dæmis, væri þætt inn í einum stórum íslensku þjóðgarði og svæðin í kringum jöklana Hofsjökul og Langjökul og Mýrdalsjökul væru sett inn í það líka. Þannig að við værum með mjög stóran þjóðgarð. Mjög. Þannig að það er svona meðal þess sem við höfum rætt og eru í bakskjölun hjá okkur. En þannig erum við að tala sterkt innviðakerfi þjóðgarða og friðlýstra svæða og síðan höfum við rætt líka stofnanakerfi sem endurspeglar þessa uppbyggingu. Að menn fari og skoði rekstur umhverfisstofnunar, náttúrufræðistofnunar, skógræktarinn og landgræðslunnar og velti fyrir sig hvort það sé hægt að gera þetta með skynsamlegri hætti. Styrkja uppbyggingu sjálfbærar matvælaframleiðslu innan þjóðgarða. Þetta er svona í raun og veru til undirstrikunar á því að þjóðgarðar eru ekki eitthvað sem við ætlum að læsa í einhverju frosti til eilíðar. Heldur erum við að sjá fyrir okkur þjóðgarða sem að gætu meðal annars með einhvers konar framleiðslu á gróðri eða afurðum sem verða til innan vébanda þjóðgarðana farið í vöruþróun og branding sem byggir á merki og tilurð þjóðgarðana sjálfra. Efla innlenda matvælaframleiðslu með því að styrkja sjálfbæran landbúnað. Þetta er grein sem kemur úr landbúnaðarhópnum en þetta undirstrikar það að við erum að sjá umhverfismálin sem svona heildarhugsun, það sem fer yfir á öll svið. Endurheimta
hlífa illaförnu landi við búfjárbeit og byggja upp heildstætt beitaskipulag á landvísu, endurheimta röskuð vistkerfi í gegnum til að mynda vistheimt og skógræslu. Og svo kemur þarna kafli sem eru mjög svona áþreifanleg bein markmið. Við ætlum að finna leiðir til að fullnýta afurðirnar sem falla til við vinnslu matvæla á sjó og landi, draga fram að það sem við í daglegu tali köllum úrgang í raun dýrmæt auðlind, bæta flokkun á heimilisúrgangi og koma á samræmdu flokkunarkerfi á landsvísu, efla lýðheilsu og hvetja fólk til orkusparandi ferðamáta og vistvænna innkaupa, beita sjálfbærum nálgunum til að bæta og nýta betur umhverfi borga og bæja, auka umhverfismennt í skólum, auka fræðslu á allan mögulegan hátt, hvetja einstaklinga og fyrirtæki til að nota og framleiða græna orku, vera með fyrirbyggjandi aðgerði gegn umhverfisspjöllum, nota á skatta og álögur til að stýra auðlindanýtingu. Það sem við höfum verið raunin að hugsa þarna er bara það sem við viljum minna af, það notum við skatta til þess að draga úr. Og nýta hugvit til að byggja upp sjálfbært samfélag. Svona er þetta og ég myndi gjarnan vilja bara fá spurningar og ábendingar ef einhver vill koma með eitthvað slíkt. Meðal þess sem við höfum rætt inn á okkar síðu og kviknaði svolítil umræða eftir að við kynntum þessa hugsun til sögunar núna í vikunni var svona einhver útfærsla af auðlinda ákvæði sem að næði yfir meira heldur en bara sjávarútveg, þar sem að við verum að gera ráð fyrir því að nýting auðlinda, hvort sem að það er land, ferðamannastaður að náttúrufyrirbæri sem að er í eigu almennings, að væri byggt á einhvers konar samningi, einhvers konar leyfisveitingu eða einhverju slíku sem að væri greitt af. Mín hugmynd í þessum efnum sem að ég hef svona viðrað í aðeins minni hópi, ekki ennþá komið með hana inn í Sóluhópinn, er að þetta væri heimild til handa til dæmis sveitafélögum til þess að setja upp leyfisveita aðgangað til tilteknum náttúrufyrirbrigðum eða ferðamannastöðum sem að væru í átrúðslu. Þannig að orðið er frjálst. Já. Hæ, ég heiti Borghildur Sturludóttir og er arkitekt, er í skipulags- og byggingaráði í Hafnarfirði og svo heyrist ekki meir. Ég vil bara fá að þakka fyrir ágætt innlegg og gott plagg. Hins vegar finnst mér og mér fannst frábært að heyra Guðmund Steingrímsson tala áðan aðalskipulag Reykjavíkur í sinni ræðu. Þar er vonandi bók sem þið ætlið að kaupa öll handa fermingabörnunum ykkar og í útskriftargjafirnar og í skírnargjafirnar líka. Það er bók sem fjallar jafnvægi í samfélaginu okkar. Hún fjallar ekki skipulagsmál í okkar hörðustu mynd. Hún fjallar bara mannleg jafnvægi og hvernig við ætlum að nálgast það. Og í því vil ég að við tölum umhverfið okkar út frá jafnvægi. Þannig að ég myndi vilja að við værum að tala umhverfi eins og við erum að tala skipulagsmál í dag. Í skipulagsmálum í dag þá erum við að greina, við erum að kortleggja og við erum að búa til áætlanir og markmið. Þannig að ég myndi vilja að þegar við erum að tala loft og vatn og vistkerfi þá er það gert í skipulagi. Þannig að ég myndi vilja gjarnan fá að eiga snúning á þessu áður en við samþykjum þetta hér og nú. Þannig að ég held að við þurfum að fara að nota orðið skipulagsgerð á miklu jákvæðari og uppbyggilegri hátt heldur en við erum að gera í dag. Þetta er ekki verktakinn að biðja nýtingarhlutfall og auka gróðan sinn. Þetta er bara hvernig við viljum byggja upp samfélag okkar. Og það er í gegnum það sem við tæklum skólamálin, vegakerfið, auðlindirnar okkar og allt saman. Og ég held að sé okkar að fara að nota þetta orð á jákvæðan hátt. Og það er þaðan sem við búum til fjárhagsáætlanir okkar, það er þaðan sem við búum til leikskóla út í það farið. Þannig að ég myndi vilja að við tökum þetta orð aðeins til okkar og setjum það aðeins betur inn. Þannig að við tölum ekki loft eða vatn nema að tala í raun og veru það hvernig við erum búin að kortleggja og skipuleggja það. Þannig að það er svolítið sem ég langar að beina að. Já, flott. Þórunn?
Ég held að sko við erum auðvitað að leggja þetta fram hérna til kynningar og umræðu og við erum ekkert að fara í einhverja atkvæðagreiðslu eða eitthvað slíkt stefnu okkar. Við ætlum að vísa þessu þá bara áfram inn í stjórnina sem að getur þá unnið þetta áfram í samhengi og samtali við sólunefndina. Þannig að þetta eru bara mjög vel þegnir punktar. Já, takk kærlega. Það var einmitt það sem ég langaði að bæta við. Af því við hefum nú verið í sólunefndinni saman að vinna í þessu núna í ár eða hvað. Og það sem að mér finnst allavega, ég náttúrulega kem úr umhverfis- og náttúruverndargeiranum, eins og ég geti kannski ímyndað ykkur, og vinn við það að skipuleggja alla daga, af því það er ekki bara að skipuleggja út frá náttúrunni, heldur út frá manninu sem nýtir náttúruna, það er hárrétt. Það sem mér finnst oft vanta enga síður, að það er einhverju tekur sko röðina. Af hverju erum við að fást við umhverfismál? Af hverju skipta þau máli? Það er út af því að það eru vistgerfin sem við þurfum að vernda. Það er jú það sem að við lifum á og allra aðra dýrategundir og allt annað lífríki. Þannig að mér finnst það rosalega mikilvægt, nú er ég bara að segja ykkur náttúrulega mína hlið, að draga fram að hreint loft er ekki sjálfsagt, að hreint vatn er ekki sjálfsagt og að vistkerfi það er ekki sjálfsagt. Og þannig að við tökum þetta sem grunneiningar en til þess að það sé sjálfsagt þá þarf það að vera gert nýting á sjálfbæran hátt. Þannig að mér langar samt að endilega skipulagsmálin komi meira inn í en að halda þessum fókus að þetta er það sem skiptir máli. En já, ekki meira það svo sem. Takk. Takk, Brynhildur. Já, takk. Mér finnst það bara mjög flott og skemmtileg framsetning. Ég bara sveltaði fyrir mér af því að við í Bjartri framtíð við verðum með þingmál núna sem við leggjum frá bara vonandi í næstu viku sem snýr að því að stjórnvöld móti stefnu þegar kemur að kemiskum efnum í neysluvöru. Og öll í Norðurlöndin eru búin að þessu, nú síðast Norðmenn og Neytendasamtökin norsku fögnuðu því mjög því þeir töldu sig vera eftirbáta hinna Norðurlandana og við erum bara, ég held að þetta hafi bara aldrei verið rætt á Alþingi og þannig erum við bara að tala en aragrú af kemiskum efnum sem eru í bara snyrtivörunum og varalitnum og bara hvaða nú er sem við notum og þetta er umhverfismál og þetta er líka lýðheilsumál. Þannig að við ættum að henda inn einhverjum punktum, þetta er bara svona, þið vitið, við erum ekkert að samþykkja þetta hér og nú en ég menna þeir eru væntanlega sammála þessu að þetta er stórt mál og við verðum með þetta þingmál allur þingflokkurinn. Og svo fannst mér líka að maður mætti kannski hafa einhvern punkt sem væri að fræða neytendur umhverfisáhrif af neysluvörum. Það er verið að framleiða draslið í Kína og þar er engin umhverfislöggjöf og fer beint út í næsta vatn og þar eru verkafólkið útsett fyrir efnunum sem verið er að nota sem eru síðan í vörunum þegar við fáum þær. Þannig að þetta er, þú veist, ef við ætlum að taka ábyrgð þá vorum við að vera upprætt og geta gert kröfur. Þannig að, en mér finnst þetta bara rosalega flott starf hjá sólunefndinni. Þakka ykkur kærlega fyrir og mér finnst þetta rosalega mikilvægt og flott og við erum náttúrulega að þróa okkur í vinnubrögðunum og það blasir náttúrulega við í þessu að heilbrigðishópurinn og umhverfishópurinn þurfa að taka svona einn samráðsfund og ég myndi nú alltaf að leggja til eftir hátíð þegar við nefnum aðeins þetta með heilbrigðisstefnuna að allir þeir kraftar og allar þær góðu hugmyndir sem eru hér að við stillum saman strengi því að umhverfismál er náttúrulega lýðheilsumál og mikilvægast áhrifaþættir heilbrigðis eru gjarnan í umhverfinu og skipulaginu þannig að við þurfum að stilla þetta saman og taka kannski punkta hvert frá öðru þannig að mig langar að leggja til núna og líka á eftir að við eigum bara svona eftirmiddag eða eitthvað góðan dag þar sem við náum í allar frábæri hugmyndirnar og samstillum þetta, gerum þetta sterkara. Magna. Já, ég heiti Magna og er búin að vera með sólunefndinni og búin að vera, þú veist, bara frábært starf unnið þar og takk fyrir það Þórunn og Róbert kannski sérstaklega. Mér langar bara að taka eins undir það sem Borghildur var að tala af því að ég held að þetta sé svolítið framtíðarmálið, þú veist, hvernig við byggjum þéttbýli, hvernig við byggjum borgir og ég held að þetta tengi okkur líka, þú veist, einstaklingin við þessa stefnur og við þessa hugsun. Þú veist, hvernig er umhverfi okkar, nær umhverfi okkar og öll sveitafélög eru náttúrulega á fullu að hugsa þessi mál og vinna í þessum málum. En er svolítið tækifæri að tengja þetta inn á þingi líka og eins og við höfum svo oft rætt að þingi og sveitarstjórnir þurfa að vinna meira saman og ég held að þetta sé svolítið málefnið einmitt. Hvernig ætlar ríkið að marka sér stefnu og vinna með sveitarfélögunum í þessu? Að því að skipulagsmálin og
við skipulegjum umhverfi okkar í gegnum sveitafélögin svolítið og ríkið þarna kemur, eða þess að þingi kemur inn í að styðja það. Þannig að ég tek undir það og skipulagsmálin eru náttúrulega, þetta er tæki til að framfylgja öllum þessum stefnum okkar. Þannig að þau kannski mættu endilega koma sterkari þannig inn. Já, sæl. Ég Einar Birkir úr Hafnarfirðinum. Takk fyrir þessa frábæru vinnu. Ég vil nú að segja, mér finnst plaggið bara flott eins og það og ég held að svona plögg eigi að vera lifandi og ég held að ég fyrir mitt leyti geti bara samþykkt það eins og það en við getum haldið áfram að vinna með það. Því að mér finnst að við erum ekki að einhvern veginn að meitla eitthvað í stein og vera svo komast að einhverju seinna svona plagg kannski ekki alveg up to date, heldur eigið að vera lifandi. Ég mjög ánægð með að sjá landbúnaðarmálin þarna inni. Ég held að það eigi að adressa atvinnuvegina þarna. Ég held að við eigum að kannski að hugsa líka ferðamálin. Hvernig eru umhverfismál og ferðamál, hvernig fara þau saman, hvernig viljum við stýra því. Þar komum við að skipulagsmálunum inn í sveitafélögunum. Inn í Hafnarfirði erum að taka núna á Krýsuvík sem hellingsumhverfismál og þar takast á virkjanir, ferðamál og umhverfi einsum toga. Nú og svo auðvitað sjávarútvegurinn því að það þetta hellingsnáttúra á botni sjávarins og við þurfum að skoða það og við þurfum að skoða líka hvernig við erum að fara með firðina okkar í fiskeldi, hvernig kemur það til með að hafa áhrif á náttúruna í þröngum fjörðum og svo framvegis, við þekkjum þá Noregi að þetta eru vandamál, en ég segi, mér finnst plaggið bara flott eins og það hjá ykkur. Fyrir mitt leyti gæti samþykkt það í dag. Takk fyrir. Já, komið sæl, Sigrún Sól heiti ég, starfa meðal annars sem leiðsögumaður, margra annarra hatta, en ég las þetta yfir á netinu og kom með þarna smá spurningar aðalega sem varða ferðamálin og hvernig það tengist þessu, þar sem þið eru að tala þjóðgarana, hvernig að fá auknar tekjur inn og það náttúrulega, við þekkjum nú öll hvernig fórum með náttúrupassan og allt það. En mér finnst, ég sakna, þetta frábært plagg margt alveg bara frábært í þessu og þarft, en ég sakna, þetta svo rosalega stórt mál í sambandi við ferðamálin og hvernig við fáum tekjur af ferðamönnum og hvernig við stýrum og skipuleggjum hvernig þær tekjur nýtast inn í að vernda landið og þetta er risamál núna og allt í rugli og þetta verður miklu meira risamál á næsta ári og ennþá meira rugl. Og ég sakna þetta, mér finnst bara rosalega mikilvægt að við komum með opaslega stýr og þetta fá miklu stærra pláss í þessari umhverfisstefnu Bjartrar framtíðar eins og Gummi kom inn á í ræðinu sinni. Þú veist, hvernig ætlum við að koma með ákveðna tillögur og það þarf að vera í þessu plaggi. Þess vegna finnst mér alls ekki hægt að þetta fari út svona þegar þennan þátt vantar. Því að þetta eru falleg og markmið en það vantar alveg bara mjög áþreifanlega þarna að taka á þessu brýna máli þar sem að er bara náttúran okkar er bara í hættu af því hvað við erum að rúa inn hérna miklu massatúrisma og án okkar skipulagningar og þess að vera að rukka ferðamanni það sem hann ætti að vera að greiða og akkur er þetta ekki lagað og akkur er þetta ekki kippt í leiðin. Og þessi leið sem var minnst á netinu, ég sé ekki í þessu plaggi frá Bjartri framtíð að nýta sér hugsanlega nýsjálensku aðferðina, það er bara mjög umdeilanlegt hvernig það er gert þar og henta kannski ekki Ísland og þetta er bara eitthvað sem þarf að tala rosalega það hafa komið tillögur til dæmis komugjöld og farþega sem hefur einhvern veginn ekki einhvern veginn hlotið hljómgrunn kannski af því að Ísland er á móti því eða hvað, en þú veist það er svo rosalega mikilvæg mál þarna og verðandi þessar stærstu atvinnugrein okkar sem tengjast í bara þetta er mesta mengunar, einn stærsta mengunar hættan líka ef við erum ekki að vanda þarna til verka. Þannig að, já, takk. Já, takk, komið sæl. Björn heiti ég, Blöndal. Tek undir með þeim sem að hafa talað hér að þetta er gott plagg, þetta er auðvitað plagg í smíðum og á að vera lifandi. Ég ætlaði bara að taka undir það sem hafa talað hérna varandi það að gleyma ekki þéttbýlinu og mér finnst mjög gott að sjá að það sé sem sagt þéttbýli sé nefnt í umhverfisstefnunni
en að við kannski höfum ágætis færi til þess að marka skýra stefnu umhverfismál í þéttbýli og tengja umhverfismál þéttbýli með mjög ákveðnum og sterkum hætti því að þar auðvitað að sumu leyti mest verk að vinna. Þar erum við í raun og veru vanþróuðust í umhverfismálunum og ég held að við þurfum einmitt í gegnum skipulagið að tengja þetta með mjög föstum hætti og það mjög lítil tenging milli sveitarstjórn og þings þegar að kemur að umræðum skipulag og umhverfi og við getum tekið ákveðna forystu þar. En annars vil ég nú bara þakka ykkur fyrir þessa fínu vinnu. Sæl, ég heiti Eva og starfi í Reykjavík. Þarna kannski bara rétt, kannski tek ekki beint boltan sem Björn staldraði við, en kannski inn að þéttbýlum eða okkur sem starfa í sveitarfélögum, að þá vissulega eru áskorunarnar ólíkar. Akureyri til dæmis algjörlega til fyrirmyndar og við getum lært mikið af þeim. Og mér langar bara dálítið, og takk kærlega fyrir góða vinnu og ég finn bara ég alveg svona titra af spenningi einhvern veginn að koma þessu meira í verk og orð og þá bara óskaði ég eftir því að þessum ársfundi loknum að við dálítið svona kannski reynum að tala saman sveitarfélögin og jafnvel þótt að Akureyri leiðandi í mörgu sé komið með eitthvað, þá kannski við leiðandi í einhver öðru, en ég myndi samt vilja síðan finna eitthvað eitt, þótt að var ekki nema eitt sem svona rauðu þráðurinn sem að þannig að allir myndu finna fyrir, já þarna er Björt framtíð að tala, hvort sem að tali, við tölum bara sterkara fyrir því að við viljum ekki hafa plastpoka í okkar samfélagi eða hvað það er, en það sé eitthvað svona að því það er svo mikið á góðum, margt sem við þurfum að vaða í, að við höldum okkar sérkennum en séum líka með eitthvað, þannig að sé svona já þetta, þau eru öll að tala saman fyrir nákvæmlega þessu máli, bara skiljið þetta, þannig að það er svona á næsta ársfundi þá séum við búin með allavega eitt markmið sem við gengum öll í og lögðum öll tillögu. Við í Reykjavík erum með náttúruskólann í skólamálum sem hefur gert gríðarlega mikið gagn. Það er þó bara ein manneskja sem sinnir öllum skólunum. Þannig að þú veist, það er samt svo margt sem við getum gert flott í þessum málum. Já. Já, kæru félagar, Pétur heiti ég og varabæjarfulltrúi í Hafnarfirði. Mér langar að þakka þeim sem hafa unnið að þessu plaggi fyrir alveg frábært starf og það er nú ein af svona stóru ástæðunum fyrir því að ég er í Bjartri framtíð umhverfismálin og mér finnst þetta að hafa verið mjög vel gert og það er ekkert hérna sem að ég get ekki fellt mig við og ég segi eins og Einar að ég geti bara samþykkt þetta hér og nú. En þess þegar maður horfir á plaggi þá erum við að setja okkur markmið og síðan segjum við ætlum að og svo hlakka ég rosalega til að skrifa í raun 3. eða 4. kaflan eða taka þátt í því hvernig ætlum við að gera það. Og það er það sem er mest spennandi og kannski það sem er líka kannski erfiðast. Við þurfum að koma okkur saman nákvæmlega hvernig við ætlum að gera hlutina og ég hlakka bara til þess verkefnis í þessum frábæra hópi. Takk fyrir. Komið sæl, ég heiti Margrét og ég er á Akureyri. Ok, það heyri allavega í mér. Ég verð bara að taka undir þetta sem að Eva er að nefna. Mér finnst þetta alveg brilljant hugmynd með í rauninni að öll sveitarfélögin finni sér eitthvað 1 til 2 atriði sem að við í rauninni komum á framfæri allstaðar því það skapar einhvern veginn svona heild. Og til dæmis eins og með plastpokana og núna nýjast bara í síðustu viku og þá vorum við á Akureyri að taka mikið upp með matarsóun. Og það er líka eitthvað sem að þingið hefur gert, eitthvað sem að Brynhildur hefur talað mikið og skrifað greinar og annað. Þannig að ég held að það væri líka eitt svona atriði sem að við getum tekið á í öllum sveitarfélögum. Að leggja fram einhvern veginn svona aðgerðaráætlun hvernig við viljum koma í veg fyrir matarsóun. Þannig að mér finnst þetta bara brilljant hugmynd hjá Evu sem við ætlum tvímælalaust að framkvæma. En annars takk fyrir vel unnið starf. Já, takk, orðið er laust. Það er enginn. Ég ætla bara að minna ykkur á það að það er inn á grúppunni hjá okkur og í stóru grúppunni er ítarefni. Og það er hægt að koma auðvitað líka í framhaldinu að vinnu sólarnefndarinnar út af því að við erum ekki af bakidottin og ætlum að halda áfram að dýpka og bæta við.
Meðal þess sem að við eigum eftir að útfæra það sem að hér hefur verið nefnt nýsjálenska leiðin, sem ekkert endilega aðferðin sem að við erum að vísa í, heldur í rauninni bara þessi grunnhugsun, sem í raun og veru bara hugsun einhvers konar auðlindagjald, að menn séu að borga tilbaka fyrir það sem arðlega. Ég ætla bara að nefna eitt dæmi. Í Hafnarfirði hellir sem heitir Leiðarendi. Og það 4 fyrirtæki sem eru að nýta þennan, að selja aðgang að þessum helli. Í raun og veru hann ekki eign þeirra, en þau selja ferðir í hann, en það ber engin ábyrgð á honum. Hellarannsóknarmenn settu keðjur og einhverja svona leiðarvísa inn í hann fyrir einhverjum árum síðan. Það það sem notað. Þessi fyrirtæki, sína auðvitað einhverja ábyrgð, koma saman svona einu svona ári held ég og þrífa og taka til og það mjög gott. Og ég hef séð fyrir mér og velt fyrir mér hvort að við ættum að vera með kerfi sem að gerði sveitarfélögunum kleift að taka ábyrgð á svona hlutum. Þannig að við myndum bara einfaldlega gera breytingu á sveitarstjórnarlögum sem að fæli í sér að sveitarfélögum væri heimilt að leyfiskylda fénýtingu á náttúrufyrirbæri eða ferðamannastað og innheimta af því gjald, enda renni féð til uppbyggingar, viðhalds og vendunar ferðamannastaðs eða náttúrufyrirbærisins. Þannig að það ekkert sjálfgefið að sveitarfélög myndi gera þetta, en það geti alveg komið upp svo staða að það bara einhver staður sem að liggur undir skemmdum út af ásókn og þá það ábyrgð heimamanna að gera þetta og það lagaumhverfi sem að gera þeim kleift að innheimta og byggja upp og venda og viðhalda. Þannig að ég held að þessi breyting ein og sér, ef við legðum hana til, sem nú ekki flókin, bara 2 setningar í frumvarpstexta, myndi leysa af hólmi eins og hálfsárs vinnu innar og viðskiptaráðuneytis Ragnheiðar Elínar í að útfæra náttúrupassan. Þetta bara gjaldheimild og þetta væri þá í raun og veru myndi sveitarfélagið þurfa að meta það hvort að þetta yrði til þess að draga úr ásókn, hvort að þetta myndi verða fyrirtækinu til trafala. Get nefnt annað dæmi undir Vatnajökli á Suðausturlandi eitt fyrirtæki búið að gera samning við Höfn í Hornafirði uppbyggingu á næsta lóni vestan við Jökulsárlón sem að þeir munu borga ákveðið gjald af til sveitarfélagsins. Sveitarfélagið ætlar að leggja í vegagerð og uppbyggingu. Þannig að þetta auðvitað bara samkomulagsatriði og við erum bara einfaldlega værum með þessu að setja ábyrgðina til fólksins þar sem að það næst þessum stöðum. Ég held að þetta geti verið mjög góð útfærsla. Já, Eldar? Já, ekki kannski sem fundarstjóri endilega. Ég þakka nefndinu þetta fyrir sína vinnu og þetta plagg og ég sömuleiðis taka undir það að við samþykjum þessa stefnu og við getum vísað í þá að það hefur verið umræður og vilji til að bæta í komin á frekarinn á ferðaþjónustuna, þéttbýlið og skipulagsmál. Það hefur verið umræður það á fundinum en að þessi stefna hafi verið samþykkt út af því að mér heyrist á okkur að það séu langflestir sammála þetta plagg og þetta séu allt viðbætur og ég heldur séu líka sammála að þetta séu lifandi plagg og þetta kannski svona PR-maðurinn í mér sem að tala en mér finnst við líka eiga að segja eitthvað í þessum málum og á þessum vettvangi á þessum ársfundi. Þannig að mér þætti það svona synd ef við förum hérna út og við segjum ekki neitt þótt við höfum sagt rosalega mikið og allt þetta góða starf hefur verið unnið að kannski getum við sagt ef við erum sammála það og við erum sammála að þetta sé góð stefna að við samþykjum hana og við getum sömuleiðis vísað í þessar umræður þessi þörfu mál sem við vonandi getum þá allan að rættum að bæta við stefnuna ef það verður ekki bætt við og við tökum þetta bara lengra á næsta stjórnarfundi og við reynum bara að gera það þá sem fyrst, ég veit ekki hvernig hann á dagskrá en þetta svona mín tillaga að við samþykjum stefnuna núna nema það séu einhverjar alvarlegir annmarkar eða fólk hafi athugasemdir við það og með kannski þeirri viðbót að umræður hafi verið 4 ár þessi mál og við ætlum að taka þetta lengra á næstunni.
Já, ég held að ég held að þetta sé sannarlega góð byrjun og ég vil gjarnan fá að það koma, við bara heldum okkur þá alveg í það að þetta sé lifandi plagg og við getum komið inn. Af því í hausnum á mér þá þetta bara svona skali, hvar erum við að fara niður svo í dítilinn? Og varandi mér langar bara að ég fá að segja það og svo annað varandi því ég hef tekið þátt í að gera deiliskipulagi fyrir Látrabjarg og það nú aldeilis tugir aðila að hagnast á því að allir fara út á bjarg. Og okkar hugmyndafræði þar, hvernig ætlum við að láta kosta út á Látrabjarg? En höldum því alveg til haga að 1 kílómetri af malbiki kostar 50 milljónir þarna út eftir. Ég var alltaf að vona að við gætum bara til framtíðar nákvæmlega sem við gerum í miðbæ Reykjavíkur og vonandi fleiri. Það kostar að leggja bíl og þú bara borgar, þú getur gert það bara, ég meina við bara greiðum það hér. Þannig við séum ekki að flækja alltaf í einhverjum alls konar skattlagningu eða versus gjaldtöku. Það er bara vegakerfið, infrastruktúr kostar allstaðar. Með því gætum við þá verið að það verið þá bara ákvörðun hverja sveitarfélag hversu mikið það er að kosta. En það væri hægt að bara borga fyrir bílastæði eins og allstaðar annar staðar. Og það væri, hvort sem vil kalla það aðgangseyrin að Látrabjargi eða Hellunum eða Vatnajökulsþjóðgarði, og bara þú borgar fyrir bílastæðið þitt. Rútur væri þá bara í ekstra háum skala, einkabílinn og allir aðrir í einhverju. Þannig að það er ein hugmynd. Takk. Já, takk fyrir þetta. Margt af þessu mjög spennandi. Gaman að horfa til framtíðar með samvinnu milli sveitarfélaga. Mér langar að benda bara Stóru-Reykjavíkursvæðinu á það að Akureyri er frítt í strætó. Við getum tekið það upp. Það myndi vera mjög umhverfisvænt held ég. Kostar svolítið. Ég veit, ég heyrði þetta ekki. En mér langar bara að spyrja, við tökum svolítið skýra stefni í olíuleitamálum. Ætlum við afturkalla leyfin og hugsanlega greiða ykkur skaðabætur eða hvernig sjáu þið það ferli fyrir ykkur? Þetta er það sem við stinga mest í stúf þegar þetta kemur í fjölmiðlana og hvernig hafið þið hugsað ykkur það til hugsanlega eftir 3 ára ef þið komist í, eða við, komist í valdastöðu? Ætlum við afturkalla þá og hvernig hafið þið hugsað að bregðast við því? Já, ég ætlaði bara að takk fyrir plaggið og flott byrjun. En ég bara velti fyrir mér með þetta að láta þetta til sveitarfélagina hvort við erum þá ekki komin út í einhverja yfirbyggingar og gjaldtöku og skúra og hlið og samkeppni og bitnar þetta ekki á náttúrunni. Það var bara vangaveltur. Já, ég heiti Gestur, bý í Reykjavík. Mér langar að þakka sjálfum mér og ykkur hinum í Sólarnefndi fyrir þetta plagg. Nei, dásendin við uppbygginguna hjá okkur í Bjartri framtíð að við erum með ársfund á hverju ári. Og ársfundu getur gert hvað sem honum sýnist á hverju einasta ári. Þannig að þetta plagg er náttúrulega undir á næsta ársfundi. Ég finnst að stjórninni ekkert að vera vinna neitt áfram með þetta. Við getum ályktað út frá því. En þetta plagg er mjög góð byrjun og mér finnst við verða að samþykkja það. Og ef fólk er með einhverja breytingar, þá bara eigum við að koma með þær fram núna og afgreiða þær. En við eigum ekki að segja, nei, ekki gera þetta út af því að ég hef kannski einhverja breytingar. Við verðum að bara, finnst mér, að klára þetta og klappa fyrir okkur. Já, ég vil taka undir þetta hjá Gesti vegna þess að mér finnst þetta eru sjónarmið sem hafa komið fram en ég tek líka undir það sem Eldar segir. Við erum í rauninni bara að fá viðbætur við það sem við erum að leggja fram, svona kannski auðvitað fyrirvara á einhverjum ákveðnum atriðum sem við eigum eftir að útfæra og við ætlum að halda áfram með þá. Ég vil líka segja að mér finnst að vera mjög í anda okkar pólitíkur að kynna stefnu sem er opin vinna. Hér eru við stödd, þetta er það sem við erum komið með, þetta er ekki endanlegt. Og við erum aldrei á þeim stað að við lítum svo að við séum búin að klára stefnumálinn okkar og hún standi bara meitluð í einhverja steintöflur. Það er ekki þannig. Varðandi olíuna, þá erum við í raun og veru að tala um það að við myndum leggja fram tillögu á þinginu, þingsályktun sem fæli þetta í sér. Að við myndum hefja undirbúninga því að vera þjóðfélag sem notar ekki jarðefnaeldsneyti.
það felur í sér að við þurfum auðvitað að kanna í framhaldinu af því að stjórnvöld marka sér þá stefnu hver lagaleg staða gagnvart þeim heimildum sem að veittar hafi verið og svo framvegis og auðvitað gera það með vönduðum hætti. En það liggur auðvitað fyrir að þegar við erum búin að taka þessa ákvörðun sem samfélag þá ekki það að ræða að við séum að fara í olíuvinnslu sem heimila olíuvinnslu á okkar svæði. Það bara svoleiðis. Varðandi það sem að Ilmur segir stjórnsýsluna og yfirbygginguna og annað slíkt. Við erum auðvitað að tala það sem munurinn á náttúrupassanum og þessari nýsjálensku leið að nýsjálenska leiðin beinist alfarið að fyrirtækjum sem að fénýta einhver náttúrufyrirbæri. Þannig að þú ert með ferðir á einhvern ákveðin stað og þú greiðir þá sveitarfélagi per haus af þeim sem að þú selur. Þannig að það fer inn í auðvitað þá sem að kaupa þessa þjónustu. Það fer inn í miðaverðið hjá þeim sem að kaupa þjónustuna. En einstaklingur sem að ferðast á eigin vegum, hann gerir það bara eins og hann hefur gert hingað til. Þannig að við erum að byggja á bara, þú getur farið út og veitt þér í soðið og náð þér í ísu ef svo ber við að éta. En sko ef þú ætlar að fara að fiska og selja afla, þá þarftu veiðileyfi. Þetta er nákvæmlega sambærilegt. Óttar Nestor. Já, Óttar þingmaður. Mér langar að þakka fyrir þessa frábæru vinnu og líka þessar góðu umræður og ég hallast aldrei að því að vera sammála því að hér séum við með nógu komplett plagg til þess að vera eitthvað sem við allavega getum samþykkt ef við viljum, en mér finnst að vera mikilvægur punktur í okkar pólitík akkurat að það engin endanlegur punktur þegar búið að setja punktin aftur fyrir eitt eða neitt. Það allt breytingum háð og það mjög í anda okkar pólitíkur akkurat að vera meðvituð það. Þannig að til hvers erum við að setja okkur stefnur og skrifa niður á blað? Það góð spurning. Við gerðum þetta upphaflega, settum við okkur ákveðin markmið, ákveðin næstu við stikkorð og fyrir þingkosningar og fyrir sveitarstjórnarkosningarnar útfærðari stefnur. En þessar stefnur eru auðvitað, við erum að sýna almenningi á hvað við erum að hugsa, hvaða áherslu við erum að leggja, en við erum líka að setja ákveðna fyrirsögn fyrir okkur sem eru kjörin fulltrúar í nafni Bjartar framtíðar, hvernig við eigum að vinna. Og það nú kannski þessi vaxtaverkir sem við höfum verið að finna fyrir, þeir eru nú kannski ekki sísta því að við erum að klára núna fyrsta árið af því að vera flokkur sem bæði á landsvísu en líka í sveitarfélögum. Það ekki nema ár síðan í raun og veru að við gerðumst sveitarfélagaflokkur og okkar hópar og kjörnir fulltrúar í sveitarfélögunum hafa auðvitað verið á fullu að koma sér inn í þá vinnu, mynda sér stefnu í Hafnarfirði, í Reykjavík og svo framvegis og það sem eitt af þessum stóru verkefnum okkar einmitt dálítið kannski að samtengja bæði á milli sveitarfélagana en líka sveitarfélögin einhvern veginn við stóra hópin niður í sveitarfélögin og tilbaka. Þannig að ég held að það sé mikilvægt fyrir okkur að því að við erum að finna upp hjólið, við erum að gera þetta í fyrsta skipti í raun og veru að vinna málefnastarf og við erum með marga leiðir að því, við erum með misöfluga hópa, Solunefndin búin að starfa rosalega vel og mikið. Ég hef setið í öðrum hópum sem hafa starfað miklu stoppulla og eru ekki komið með plögg sem eru tilbúin hérna. Þannig að mér finnst það bara að vera í okkar anda. Heilbrigðisstefnan eða uppkasti drögin eru sett upp á allt annan hátt, þau eru bara öðruvísi útfærsla og það líka í okkar anda einhvern veginn, við erum ekki með eitthvað eitt format. Þannig að ég hallast að því að vera dálítið sammála þeim sem hafa sagt hérna að það sé dálítið mikilvægt að við séum tilbúin til þess að leggja vörðu á leið frekar en að sé endanleg varða. Þannig að mér finnst svo tillaga góð að mér finnst þetta plagg vera tilbúið og mér heyrist á umræðunum að við getum samþykkt það, en við vitum vel að við eigum eftir að útfæra og bæta við það. Hver með mikrofónið hinn? Já, Sigrún Þór. Já, mér langar bara í sambandi við þetta
þú varst að tala Róbert, að með þessa nýsjálfsku aðferð og þessi hugmynd að ferðaþjónustufyrirtæki borgi þá gjald sem að skipuleggja ferðir af því þau eru að selja aðgang á auðlindunum. En staðreyndin svo að það mjög stór hluti ferðamanna og verður miklu stærri hluti ferðamanna kemur á eigin vegum og menga í rauninni miklu meira, og með því að setja gjald á ferðaþjónustufyrirtæki þá hefur það ákveðin fælingamátt líka að fólk nýti sér þeirra þjónustu og kjósi frekar að ferðast á eigin vegum þar sem það þarf ekki að borga þetta gjald, þar sem að kemur á auka skattar á oft mjög lítið fyrirtæki sem eru hvað sem er að ströggla. Og akkur á ferðamaðurinn sem kemur á eigin vegum leigir sér bíl og tekur miklu meira pláss og menga miklu meira að borga ekki gjald að því að fara að skoða þennan helli, heldur en ferðamaðurinn sem kemur í rútu í skipulagðri ferð þar sem er miklu minni sóun og miklu umhverfisvænni ferðamáti. Þannig að þetta verði svo ranglátt með þessari útfærslu. Þess vegna er eitt gjald á alla langvænlegasta leiðin að mínu mati, og mér finnst svolítið, og líka þessi, ef þetta er leiðin sem Björt Framtíð ætlar að leggja til, þá er í rauninni verið að vinna gegn stóru markmiðunum hvernig við ætlum að minnka mengun og sóun. Því að það er þarna ákveðið paradox í þessu, það er það sem að ég set stóran varnagla við. Já, ég heiti Kristín, kem frá Akranesi, þar er frítt í sund fyrir börn og unglinga. Það er líka strætó sem er frítt í, og því það var umræða á Akureyri daginn, hvort að Akureyri væri bærið að borg. Þá stendur á strætó upp á Skaga, Akranes City Bus, bara svo það sé á hreinu. Varðandi ferðamennina, ég hreinlega bara skil ekki í því að af hverju ríkisstjórnin sem var við völd í hruninu, af hverju hún setti ekki bara á komugjöld þá, ég bara skil það ekki, $50 á haus, það hefði nú getað gert ansi margt. Ég hef heyrt ýmis rök gegn komugjaldi, en samt engin sem að segja að þetta sé alls ekki hægt. Og ég hef alltaf verið skottnastur í komugjöldum, þannig að ég held að við sem flokkur ættum að kanna það betur. Ég hef átt sæti í Sollu nefnd og ég bara vek athygli á því að í þessum nefndum, Sollu nefnd líka, geta allir tekið þátt. Látið það berast til þeirra sem eru ekki á fundinum. Ef þið viljum taka þátt í einhverju nefnd, þá er það bara einn póstur á þann sem sér að taka inn í fésbókarhópinn. Við eigum að vera sem flest þáttakendur, allavega áheyrendur í grúpunni, þó við séum ekki alltaf að kommenta, þá allavega að fylgjast með umræðinni, og svo loksins þegar hún kannski snertir eitthvað sem maður hefur sérstakann áhuga á, þá getur maður komið input. Og ég segi, samþykjum þessa stefnu, þetta er lifandi plagg. Látum þetta út til fjölmiðla, það er gott PR, það er þarna smá fréttamatur sérstaklega í olíunni, held ég. Og látum það fylgja, þetta er umhverfisnefnd BF sem er kennd við Sollutoll. Takk fyrir. Já, Agnar heiti ég. Þetta er mjög gott plagg og ég er samþykkur því að bara samþykja það. En mér langar að koma tvær breytingatillögur. Næsti punkturinn, nota skatta og álögur. Má ekki nota, það svolítið neikvætt orð, álögur, má ekki nota gjöld, skatt og gjöld. Og svo tillaga nr. 1, tillaga nr. 2, önnur lína undir loft, má ekki sleppa þeirri setningu. Við vitum að ekki er hægt að stýra mengun frá eldgosum. Er ekki óþarfi? Það má gera það. Þú kom með 2 punkta hérna sem ég vil að koma með hérna bara núna í umræðina. Alltaf að hvísla mér einhverju hérna. Það voru bara praktískar upplýsingar. Það var þetta í olíuleit að það er hægt að vinna olíu án þess að vinna úr henni eldsneyti. Og við erum að tala að nota ekki jarðefna eldsneyti. Það þarf ekki að útiloka það að við vinnum eitthvað úr olíu sem að finnst.
Og í öðru lagi þá finnst mér þessi umræða skatta, sko skattlagning er ekki umhverfismál. Mér finnst það eiginlega eiga heima í annari umræðu og við eigum að einbeita okkur að umhverfinu núna. Okay, þetta eru mjög góði punktar sem hafa komið hérna fram og við sko vinnum bara áfram með þá, en ég held að við gætum afgreitt plaggið engu að síður. Það eru breytingatillögur komnar frá Agnari sem ég held að séu ekki til skaða og ég held að, og í rauninni bara til bóta. Þannig að sko við getum alveg unnið áfram með þetta með þessum hætti. Heiða? Hæ, ég heiti Heiða Kristín. Mér langaði bara að breyta þarna orðinu menn í fólk. Það er breytingatillaga þá, númer 2. Ok, mjög gott. Það er einn í punktinum sem heitir efla lýðheilsu og hvetja fólk til orkusparandi ferðamáta og vistvænna innkaupa. Ég myndi taka efla lýðheilsu og setja frekar einhvern veginn aftast þarna. Það er alveg gott að þetta tengir saman, en við hljótum fyrst og fremst að vera að hugsa umhverfi hérna, að hvetja fólk til orkusparandi ferðamáta og vistvænna innkaupa, brot og gróðurhúsar áhrifum á öllu því. Og svo er það bara fylgifiskur að eflir lýðheilsu ef fólk hjólar eða eitthvað. En það getur alveg eins verið bara á rafmagnsbíl, það eflir ekkert lýðheilsu. Þetta er alveg 2 markmið þó þau getur líka verið 1, en mér finnst þetta veikja punktin að byrja á sig að efla lýðheilsu. En þeir eru kannski ekki sammála. Já, ég held að hugsunin sé svolítið í þessum svona urban stíl sem við höfum tilengað okkur. Að við erum að samþætta skipulagsmál, lýðheilsumál og umhverfismál. Það fer allt saman. En það er auðvitað álitamál hvernig megi raða þessu upp. Ég tek síðan undir það sem að Valdi segir, það er auðvitað hægt að vinna á olíu á þess að verða að búa til eldsneyti úr henni og við erum auðvitað að tala eldsneytisvinnslu og eldsneytisnýtingu. Við erum líka auðvitað að tala ábyrga leit og vinnslu olíu, til dæmis getur, þá kannski þurftum við aðeins að skýra það betur og gera það gera það skýrara. Ég held að þetta séu bara punktar sem að við tökum til okkar og vinnum með áfram sem að hafa komið þetta fram. Það er engin svona afgerandi breytingatillögur á þessari pólitík og mér finnst við öll vera í raun og veru bara á mjög svipuðum slóðum í þessu. Þegar við erum að tala eldsneytis umskipti, við erum bara að tala við Guðmund manninn að Brynhildur P. í gær þetta, hvort þetta sé raunhæft verkefni að skipta yfir í vistvæna orkugjafa, það eru flestir sammála það. Það er alveg hægt. Að minnsta kosti á svona næstu árum hvað varðar bílaflótan, hvað varðar landið. Þetta eru við með skipaflóta sem að reiði sig á olíu að stórum hluta. Það er stærra verkefni og þyrfti að vera tímasett til lengri tíma. En við erum auðvitað bara að tala í svona grófum markmiðum og ég held að það fælist nokkur tíðindi í því að við myndum afgreiða þetta frá okkur í áfanga eins og þetta lítur út núna. Að öðru leyti þá held ég að ég bara þakki fyrir og þetta er búið að vera frábærar umræður þetta plagg og þakka nefndinni alveg sérstaklega fyrir mjög gott samstarf. Það hefur verið einstaklega gaman að vinna með þessum hópi vegna þess að það hefur verið svo mikill eldmóður í hópnum og passion fyrir því sem við erum að gera og það auðvitað hefur skilað sér í því að við höfum bara átt mjög öflugt starf og við erum komið með plagg sem bara lítur mjög vel út og við getum öll verið gríðarlega stolt af. Takk fyrir. Já, ég ætla að leggja til sem fundarstjóri að við samþykkjum þessa stefnu. Ég reyndar, svo komum orðalagsbreytingar alveg í bláendan sem ég persónulega fannst reyndar mjög góðar. Ég veit ekki hvernig fundurinn tekur í þær, en hvort að við samþykkjum þessa stefnu með þessum orðalagsbreytingum. Nei, ekki með fyrirvarabreytingu. Gummi tók þetta nú bara ágætlega saman þessar 4 breytingar tillögur sem komið fram. Ertu til að fara lauslega við þær? Það var að menn breytist í fólk og það sé bara mjög mikilvægt og að við stjórnum ekki eldfjöllum sem að,
Ég veit það ekki, en við ætlum allan ekki að segja neitt um það, þá tillaga það, að taka þá setningu út, að tala gjöld en ekki álögur og svo var það síðast að tala vinnslu jarðefna eldsneytis þá en ekki vinnslu olíu. Hef ég aldrei vinnslu jarðefna eldsneytis? Já, hef ég aldrei vinnslu olíu til eldsneytisnótkunar? Það orðalag, hef ég aldrei vinnslu olíu til eldsneytisnótkunar? Ok, það er þessar fjórar beinhörðu orðalagsbreytingar. Jú. Já. Við getum, held ég, rætt þessar orðalagsbreytingar örgulega jafnlengi og vorum að ræða viðbætur við þessum mögulega viðbætur við stefnuna. Jarðefnis eldsneytis. Sko það er ein athugasemd úr sal sem Þorsteinn á, og hann kom ekkert inn á sumraði á hann, þannig ég ætla að leyfa það, en svo þurfum við einmitt að fara að ljúka þessu lið. Já, komið sæl, það er ein smá viðbrögð við þessum punkti sem hann nefndir með eldfjöllin, sem við ræddum við Þórunn að setja þá í staðinn fyrir þá setningu við getum dregið úr þeirri loftmengun sem er af mannavöldum. Er það ekki rauninni punktur sem er verið að ná en þá tökum við eldfjöllin út. Það er glæsilegt. Þannig að ég ætla að leggja þessa stefnu fyrir fundinn með þessum orðalagsbreytingum. Allar breytingartillögur eru bara settar saman í eina og ekki um þessa. Fundurinn er bara þeir sem taka þátt í umræðinu. Þið langar náttúrulega að kjósa á netinu, en það verður nóg fyrir þig og alla aðra kjósum á netinu eftir, ég lofa. Er þessi stefna með umræddum breytingartillögum samþykkt? Er einhver mótatkvæði? Einhver sem standa hjá? Þá telst hún samþykkt og ég legg til að við klöppum fyrir henni. Brynhildur hefur einhverja viðbót sem hún vill færa fundinum. Hún fær 1 mínútu, síðan ætlar hann gestur að koma lauslega inn á kosningafyrirkomulagið rétt fyrir hádegismat. Þannig að sitið bara 3-4 mínútur viðbót og síðan skella okkur í hádegismat. Þannig að Brynhildur og síðan það kosningafyrirkomulagið hjá gesti. Já, heyrðu, ég átti svo gott samtal eftir ásækningin við eitt félaga sem er í sveitafélagi, litlu sveitafélagi, og hann talaði það stingur alltaf svolítið í stúf kannski fyrir þá sem er í sveitafélagunum að sjá fullt af kassi inni og meðan að fólk í sveitafélagunum hefur kannski verið að borga skuldir sveitafélaguna sjálft. Og ég skil að það gerir það og það á náttúrulega ekki verið þannig. Og hann spurði hvort að við hefðum almennt verið að greiða niður skuldir sveitafélagana. Og ég sagði við höfum ekki gert það svona proaktíft, en hins vegar höfum við gert það ef við höfum vita af því að það eru ykkur vandamál og þá höfum við brugðist við því. Af því að það er algjörlega ljóst að við erum öll í þessu liði saman og við viljum ekki að það sé eitthvað eitt félag einhvers staðar sem er að berjast og nota sína eigin peninga það. Þannig að mér langar bara að gefa kost á því að ef það er svoleiðis að það bara taliði við okkur, þið getur bara að tala beint við mig í rauninni, allavega meðan ég er gjaldkeri, og svo annað að ég eiginlega legg til bara núna að við tæklum þetta þannig að sveitafélögin, ég hef talað þetta áður í framkvæmdastjórn en ég held að þetta hafi ekki komist til skila, að öll sveitafélögin velji sér einn aðila, sem sagt gjaldkera eða eitthvað svoleiðis, og við myndum grúppu saman og tölum okkur svolítið saman það bara þess vegna á Facebook, þið veitir. Af því að þessi peningur við ætlum ekki að liggja honum eins og okkur ormagulli þangað til 1. febrúar 2017. Það er ekki markmið. Þannig að bara leggja þessa tillögu til, við gerum það bara, það er bara Facebook-grúpa, ég skal gera það.
og bara leitiði til okkar ef það eru ykkur vandamál. Við viljum ekki að sé þannig. Ok, takk. Jæja. Það eru kosningarna. Þið eigið öll að hafa fengið tölvupóst núna frá þessi sendandin nethal.net. Í honum linkur inn á kosningasíðu þar sem að hægt að kjósa. Það að segja að það birtast þær kosningar sem í gangi hverju sinni. Ég ákvað að, bara til þess að hún var ekki tóm, að setja strax í gang kosningu lagabreytingatillöguna. Þannig að þið getið skoðað hana. Það hvort umræður að hafa farið fram. Og svo þegar að kæmi að kosningum embætti, að þá virkjum við þá kosningu og þá þurfum við það að íta á refresh og þá opnast kosningin. Og þið veljið, ítið á staðfesta og senda, ég man ekki hvað orð var að nota, ítið á takkan. Og þá virkjast það og þá hverfur kosningin. Þið getið sem bara kosið einu sinni, sama hversu oft þið hafið mætt á fundi. Ef það eitthvað vandamál, þá hafið samband við Valgerði. Það verða 2 tölvur, þannig að ef netið í símanum ykkar virkar ekki, að þá hægt að logga sinn á póstinn sinn og opna síðuna sína og greiða atkvæði. Það pínu hægt, við erum bara að láta ykkur vita, en ég samt að horfa ofta að gera þetta kemur. Við erum bara aðeins að vera þolinmóð. Atkvæði þitt hefur verið skráð. Atkvæði, já. Það bara, ef þið eru með 3G-net, þá helst að nota það. Það víst betra úti, það var einhvern blaðamaður sem var úti með Já, en eins og þið sjáu, ef þið eru komin inn á síðuna, þá er hann alveg rosalega döll og það var til þess að hún væri nógu létt. Og það væri ekki mikið, en það full kóðun á þessu dóti. Þannig við erum með bankamanni að forrita þetta. Þetta á að vera jafnur út á netbankin ykkar. En ef þetta verður alveg þvílíkt með svo það kemst enginn inn á netið sitt, þá sjálfsög opnum við fyrir netið. En það verða eins og segja, 2 tölvur hér geta allir farið inn á e-mail sitt þetta tekur enga stund. Já, og svo þegar þar kemur, við opnum svo fyrir stjórnarformannskosninguna bara þegar framboðsræður eru búnar og það verður opið til svona cirka korter í 4. Og þá lokum við þetta svona eins og Eurovision. En nema bara, maður getur bara kosið einu sinni. Ekki Gestur, það gert ráð fyrir 15 mínútum í hverja kosningu? Þetta verður miklu betur, við höfum allan tíman. Því að við getum haldið áfram fundastörum þó þessi kosning í gangi. Já, ok. Og það talið bara náttúrulega sjálfvirkt. Já, það er sjálfvirku teljari í kerfinu. Já. Flott. Kosningin er frá 2:30, korter í 4. Kosningin er frá 2:30 til korter í 4. Það var á virk. Já. Lagabreytingakosningin er opin nú þegar og verður til korter í. Já, það er ágætt þá bara að pröfa að sjá áfram á því að byrja á lagabreytingar til unni sem er búið að senda út. Það er verið að lobbya hérna fyrir jái. Við hérna í Nei-kampinu ætlum að vera annars staðar í húsinu núna í hádegismatnum. Nú er komið að hádegismat. En á slaginu 2, þá byrjar dagskrá aftur á kosningaræðum frambjóðenda. Þannig að missið ekki á því hérna klukkan 2. Ekki fara langt en fáðu ykkur súpu og
Kæru gestir, við förum að hefja dagskrá hérna eftir örfáar sekúndur, þannig að endilega fáðu ykkur sæti. Jalla, jalla, eins og maður segir í Svíþjóð. Hætta í kökunum. Já, það er að lagi að fá sér kaffi, setjast, enga kökur. Ja, þá held ég við séum tilbúin í næsta dagskrárlið og það er ekkert öðruvísi en það að við erum að fara í kosningaræður frambjóðenda. Og við byrjum á kosningaræðum þeirra sem buðu sig fram til formanns. Og það vill svo til að það barst eitt framboð og það er Óttar Proppé, alþingismaður, sem býður sig fram til formanns Bjartar framtíðar. Og hann mun eiga hér fyrstu kosningaræðuna. Síðan erum við með 4 framboð til stjórnarformanns og ég mun kynna hvern frambjóðanda fyrir sig hér á eftir. Hver ræðumaður hefur jafn langan tíma, sem eru 6 mínútur, við ætlum að reyna að halda okkur við það. Og síðan í kjölfarið á ræðu frambjóðanda til formanns og ræðum hinna 4 sem að bjóða sig fram til stjórnarformanns, þá verður kosning. Og þá verðum við með tölvu hér í þessu horni, þangað sem ég bendi. Þeir sem eru að hlusta á þetta á netinu, þeir kannski finna útganginn og það verður önnur tölva hér, en við hvetjum ykkur til að kjósa í gegnum snjallsímana. En Óttar Proppé, gjörðu svo vel. Takk fyrir það og kæru vinir, gaman að sjá ykkur hérna. Eins og ég hef verið að segja á fundunum okkar núna undanfarið og það er einhvern veginn dálítið eins og maður sé að koma heim þegar maður kemur í þennan hóp og ég upplifði það mjög sterkt. Það eru þessir hittingar, þessar heimkomur sem að hafa svona styrt mig í þessu rugli að bjóða mig fram til formanns. Það er aldrei skrítið að standa hérna og halda framboðsræðu við þessar aðstæður, þar sem ég er aðalega að keppa þá við auða og ógilda. Og hérna, síðan stal Gummi stórum hluta af ræðunum minni í morgun, þannig að ég ætla nú bara svona aðeins að tala frá hjartanum það hvar ég stend. Og ég hef nú sagt á opinberu vettvangi og við ykkur núna undanfarið að ég held eins og við öll hef verið í ákveðinni sjálfskoðun. Mér finnst einhvern veginn að við séum á punkti að við vorum að fæðast, við hlupum beint í kosningar, beint úr þeim kosningum, voða gaman í næstu kosningar og síðan einhvern veginn tók við, engar kosningar, hver ætlar að bjóða í partí og við erum einhvern veginn svona komin á þann stað í raun og veru að við erum ekki að endurfæðast, heldur erum við svona að halda áfram að finna okkur upp. Og ég hef verið mjög spenntur fyrir þeirri hugsun og þeirri gerjun sem að ég hef skynjað í öllum sem ég hef talað við og skynjað á þráðunum okkar og svo framvegis. Og það er þetta sem ég hef líka verið marguleiti að finna inn í sjálfum mér, því að ég hef frá upphafi þurft að vera í sjálfskoðunum, það af hverju er ég í pólitík og það er þetta furðulegu staður að vera á og svo framvegis. Er hægt að gera gagn á þessum stað og ég er að bjóða mig fram þannig að ég trúi því að það sé hægt að gera gagn og ég trúi því einhvern veginn að
ég eigi einhverja möguleika því að gera gagn, en geri það auðvitað ekki sjálfur. Ég ekki að bjóða mig fram af því að ég sé maðurinn með öll svörin einhvern veginn í vasanum, allar lausnirnar, heldur þvert á móti að ég upplifi að með ykkur og við saman sem flokkur, sem breiður flokkur, getum unnið saman í þessu ongoing verkefni. Ég lít á pólitísk verkefni ekki sem leið til þess að ná völdum til þess að knýja sannleikan fram, heldur pólitík meira eins og sem að bara rennur endalaust og maður svona reynar að hjálpa henni til einhvers staðar. Ég trúi því og upplifi það þannig að við séum að lifa mjög sérstaka tíma. Við séum í raun og veru að lifa byltingakennda tíma í mannkynssögunni og líka á Íslandi og í íslenskri pólitík. Og það ekki bara því að það var hrun, þess að í hruninu kannski leystist eða kom fram svona tvær hugmyndafræðir. Guðmi kom nú aðeins inn á þetta í morgun. Hugmyndafræðin það hvort að við ætlum bara að halda áfram svona eins og við kunnum það, bæta við okkur svona einhverju smá nýrri þekkingu eins og internetinu eða eitthvað svoleiðis, en í raun og veru að gera hlutin eins og við kunnum að gera þá, eða að vera opinn fyrir því að gera þá öðruvísi, reyna nýja leiðir. Og ég upplifi í dag mikla baráttu í raun og veru í íslenskri pólitík, þeirra sem að annars vegar vilja spóla þetta niður og gera hlutina eins og áður, og hinna sem að fylltust hugsjón og hugmyndum nýja leiðir eftir hrunið og eru núna að berjast fyrir því að þær séu ekki, þeim sé ekki hent út í haf. Og ég hef alltaf upplifað og upplifið mjög sterkt að Björt framtíð sé afl réttu megin í þessari baráttu. Að við séum í mennskunni, að við séum í því að breyta aðferðafræði til þess að koma hlutum áfram til nýsköpunar á öllum sviðum. Ég hef sagt að ég upplifi Bjarta framtíð sem afl pólitíska siðbót og langtímahugsun, eins og Gummi kom svo vel inn á í morgun, og almannahagsmuni umfram sérhagsmuni. Og mér alltaf fundist þegar ég að fara með þessa möntru að ég þurfa að bæta því við að það séu tvær áherslur sem við setjum á hlutina. Það annars vegar græna áherslan og hins vegar mannréttinda áherslan. Og ég held að við búum í heimi þar sem að við erum meira og meira að eiga við ekki tæknileg vandamál, heldur vandamál eða áskoranir, annars vegar út frá jörðinni sem við búum á. Og það bara hreinlega svo lélegur business að eyðileggja jörðina meðan það býður ekki önnur tóm við hliðina. Og hins vegar út frá mannréttindunum, út frá fólkinu og einstaklingunum sem að búa á þessari jörð. Og þessi hugsun að við séum allavega í prinsipinu jöfn og það eigi allir að hafa tækifæri til þess að skína, að hún skiptir svo miklu máli. Sérstaklega á tímum mikilla breytinga, þar sem að auðvelt, við þekkjum í mannkynssöguna, það alltaf auðvelt fyrir þann sterka einhvern veginn að bryðja hinn bara undir sig og hætta að hlusta á hann. Þannig að ég hlakka bara til að vera áfram afl. Við höfum stundum sagt að okkur finnst þægilega að hlusta heldur en að tala, en það líka mikilvægt ef maður hlustar að fólk fyrir utan fá að vita hvað að gerast inn í þessum haus, þannig að við þurfum að tala kannski líka og vera duglegri við það. Við þurfum að samþætta þennan stóra flokk, þingflokkin, sem að var öll eindin við sveitarstjórnirnar, og þá tími minn búinn. Ég bara hlakka ógeðslega til og ég í símaskráni og við þurfum að gera meira af svona fundum, hvort sem eru formlegir eða ekki. Takk. Takk fyrir þetta, Óðar.
Þá förum við yfir í framboð til stjórnarformanns Bjartrar framtíðar og það eru 4 framboð sem bárust hér til þessa embættis. Það eru Preben Pétursson, Matthías Freyr Matthíasson, Guðlaug Kristjánsdóttir og Brynhildur S. Björnsdóttir. 4 frambjóðendur, því miður aðeins einn þessara einstaklinga sem getur gegnt þessu embætti. Þannig að það verða kosningar hér og eftir og þá er komið að fyrsta frambjóðenda til að halda sína kosningaræðu, Preben Pétursson. Já, takk fyrir það. Ég heiti Preben Jón Pétursson og kem frá Akureyri. Það var nú þannig þegar ég fæddist, þá gaf Guð mér 2 valkosti. Annarkvort myndi ég vera frábær elskhugi og góður maður eða hafa stálminni. Ég man ekkert hvað ég ætla að segja. En ég veit það að ég er ekki jafngóður ræðumaður og Guðmundur. Ég veit það að ég er ekki orðinn eins grænn og Róbert. Ég er ekki eins mikil heimspekingur og Óttar. Ég verð sjálfsagt aldrei jafn skipulagður og Brynhildur. Ég er ekki lengur eins eldheitur og Björt. En ég hef meiri stjórnarreynslu en þau öll til samans. Ég hef haft það bil 1000 manns í vinnu í gegnum tíðina og gengið ágætlega. Tekið að mér alls konar verkefni, erlendis og hérna heima, verkefnastjórnun, unnið í landbúnaði, sjávarútvegi og er í dag sjálfstæður atvinnureikandi. Svolítið stressandi. En þegar Guðmundur og Heiða Kristín komu og sagði mig það að þau voru með hugmynd að skipi. Þau vildi byggja skip. Fallegt, flott skip. Það var fullt af fólki sem vildi vera með. Ég dáðist á hugmyndaræðina þessu skipi og eftir einhver tíma þá var ákveðið að skipið myndi heita Björt framtíð. Við vorum komið með fullt af flottri áhöfn, stjórn yfir útgerðinni og skipið var fleytt út í sjó. Fólki leist vel á, dáðust allir að skipinu. En það gleymdist eitt. Það gleymdist að ráða vélstjóra. Til þess að skipið næði einhverju frama. Ég er fínn vélstjóri og ég get alveg treyst mig til þess að keyra vélina. Ég treysti mig til þess að efla stjórnina, virkja stjórnina og ég vil að stjórnin sé miklu virkari, hún fundi meira, álykti meira og komi meira að starfinu. Það hefur mér ekki fundist vera hjá okkur undanfarið, verið svolítið týnd, okkur hefur liðið svolítið svona misjafnlega og þegar okkur líður misjafnlega þá frétta það svona 50 manns. Þegar okkur líður vel, þá frétta það 2-3. Þannig að við þurfum að vanda okkur og má helst ekki líða illa. Ég býð mig fram vegna þess að ég veit hvað ég get, veit hvað ég kann. Ég kann ekki allt. En það sem ég kann, það ger ég vel. Og ég kann það ekki, þá er ég fljótur að læra. Mér hlakka til að vinna með okkur og takk fyrir mig. Þá ætla ég að bjóða Matthíasi Frey Matthíasinni að taka við mikrofónunum. Kæru félagar og vinir, fyrir ykkur sem viti ekki frekar að deila mér, þá heiti ég Matthías. Ég er 35 ára gamall, kemur úr Hafnarfirði
og ég starfa hjá Barnavernd Reykjavíkur sem uppeldis- og meðferðarfulltrúi. Ég er í sambúð og ég á 3 börn. Ég sat í gær og samti þessa ræðu sem ég er með fyrir frá mig og var komin vel á veg með það sem mér fannst vera mesta snilld í heimi. Og yrði nú alveg pottþétt til þess að ég yrði kosin í embætti stjórnarformanns. Það er skemmst frá því að segja að ég eitti allir út. Því að hún var uppfull af einhverju sjálfshóli og það hvernig ég hefði á einhverju tímapunkti í mínu lífi snúið lífið mínu við, tekið sjálfum mig í gegn og bla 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 og ég væri hér í dag út af því. Og þess vegna að þeirri reynslu væri ég fullkomlega frábær í þetta starf, eða í þetta embætti. En reyndin er sú að ég væri ekki óska eftir því að fá umboð ykkar til að gegna embætti stjórnarformanns nema út af því að ég treysti mér í það. Og þess vegna ætla ég ekkert að vera að þreyta einn eða neitt með einhverju langri tölum það hversu frábær ég er, þótt ég vissulega sé það. En það sem ég vil segja er þetta. Ég hef ekki verið beint þáttakandi í atburðum síðustu vikna. Ég hef ekki setið í framkvæmdastjórn eða verið í beinni forystu flokksins og er því algjörlega nýtt og ómenga blóð þar á ferðinni. Og það er eitt af því sem ég tel að það sé nauðsynlegt að verði gert. Að ungt, nýtt fólk verði fengið inn í forystu flokksins. Þar sem að ég heyrði líka þær raddir að þar sem að Óttar verði formaður til hamingju með það, að þá væri það í raun og veru fatalt og engin séns á því að það erði karlmaður kosin sem stjórnarformaður. Ég skil þau sjónarmið en ég er þeim fyllilega ósammála. Það að ég sé karlmaður á ekki útiloka mig eða preben eða einhvern annan frá embætti stjórnarformanns út af því að formaðurinn er karlkyns. Ég þekki það hvernig það er að leiða ólíkt fólk saman til að ná einhverju niðurstöðu og skapa samheldni. Ég hef í gegnum tíðina bæði í félagsstörfum og á vinnustöðum sóst eftir því og verið beðin að taka að mig frumkvæði í slíkri vinnu. Og ég hef náð niðurstöðu og samheldni og gleði hvar það sem ég hef komið og tekið það að mér. Starf stjórnarformannsins fyrir mér snýst þetta. Að vera aðilinn sem gengur á milli fólks í flokknum og tengir það saman, skipuleggur og heldur utan innrastarfið og málefnavinnuna og fær sveitarstjórnarfólki okkar til að taka höndum saman og stækka baklandið. Ég er tengingin að sveitarstjórnarstiginu og vill vera þessi landlína sem þörf er á. Ég líti ekki á stjórnarformann sem talsmann flokksins út af við eða eiga að vera í því hlutverki, þótt vissulega að grípa tækifærin þegar þau koma. En aðal áherslan á innrastarfið, að koma krafti í málefnavinnuna og ýta út frá okkur. Við höfum eftir sveitarstjórnarkosningarnar ekki náð vopnum okkar og orðið einhvern veginn hrætt við að vera við sjálf. Við erum orðin of upptekin af því að vera flokkurinn sem ætlar að breyta pólitíkinni eða breyta orðræðinni og ekki kasta okkur á alla bolta eða svara tröllunum eða hvað sem við getum talað og það er eitt af því sem er að drepa okkur í skoðanakönnunum að mínum mati. Stefnan okkar er góð og hún þarf að heyrast. Miklu meira. Miklu hærra. Af því að við erum því miður og upptekin af því að vera að tala það, hvað aðrir er að tala það, hvað við séum löt og einsmálsflokkur og svo framvegis. Við getum nefnilega og eigum að svara fyrir okkur á kurteisan og málefnalegan og yfirvegaðan hátt. Okkur vantar það element að þegar málin er í umræðinni að taka frumkvæði, við erum flokkur sem kennir okkur við þjónandi forystu. Erum við að fylgja þeirri hugmyndafræði? Ég er ekki viss. Þessu vil ég breyta og það er það sem ég mun gera hljóti umboð ykkar til þess. Ég hef tíma í mínu lífi til þess að sinna starfinu af heilum hug og vil svo sannarlega leggja mitt á mörkum til þess. Ég lít á starf stjórnarformanns sem fullt starf og mun því sinna því sem slíku og hreinsa til í dagskránni ef það verður. Ég tel mikilvægt að við sýnum það eins og ég taldi upp áðan að við erum flokkur sem er opinn öllum og veitir ungu fólku tækifæri og ég tel afskaplega mikilvægt að ungt fólk
innan okkar raða fái tækifæri til að sýna það sem í því býr. Ég treysti mig svo sannarlega í það verkefni, þótt með deilum það hversu ungur ég sé. Takk. Þá komið að öðrum hafnfirringi, Guðlaug Kristjánsdóttir. Takk. Mikið fallegt að horfa yfir hann. Sterka hóp. Það eina stöðuga í veröldinni eru breytingar. Allt breytingum háð, það hefur alltaf verið þannig. Og við höfum fundið skýrt fyrir því okkar röðum hérna undanfarið. En ég hugsa að svona á heimsvísu og innan okkar lands að þá verðum við áþreifanlega vör við breytingar allstaðar og þörf fyrir breytingar allstaðar þetta leyti. Náttúran að stöðva hluti, ýta hlutum áfram. Það eru byrjaði þjóðflutningar í heiminum. Þetta eru svona hlutirnir sem að maður las í skóla að á 100 ára fresti væru jarðskjálftar og eldgos og því líkt. Og síðan eru þessi stóru þjóðflutningar ennþá fjarlægari. En þetta er nú bara það sem við erum með í fanginu. Og þetta tvennt að mínum að drifkrafturinn á bak við það og megin ástæða fyrir því að við verðum að halda áfram að tala björt framtíð. Og það eru þessi tveir, við erum náttúrulega sammála mjög margt. Það eru grænu gildin. Það er að vinna með náttúrunni í hennar hamförum og ekki gegn henni. Að auka ekki á það sem það er að gerast. Og svo er það mannúðin og mannréttindin í því að fólk er fólk og er að takast á þessar aðstæður og við erum öll jöfn og eigum öll að leggja okkar að mörkum. Og mikið rosalega var ég stolt af 0% okkar í okkar fylgjendum sem vildu enga flóttamenn til Íslands. Ég vil ekki að klappa fyrir því. Ég hef haft beina aðkomu að þjóðmálum með einum öðrum hætti síðustu 7 árin. Ég lenti í þeirri skringilegu stöðu að leiða launþegasamtök í nokkur ár og datt inn á vettvang stjórnmála, stjórnsýslu algjörlega óforvarendis og á þeim tíma korter fyrir hrun og misti bara alveg sakleysið. Það var gott að vera bara ekki að pæla í þessum hlutum en að horfa á fyrst eina ríkisstjórn svo umskipti og aðra og þetta er bara ekki, það getur ekki verið svona. Og þess vegna er ég hér og ég finn samhljóm með ykkur öllum í því að það er enginn hérna að því okkur finnst ástandi svo frábært að við ætlum að viðhalda því. Við erum í misjón og það er það sem að ég met vera stærsta verkefni okkar núna framöndan, það er að gera það sem við erum að gera hérna inni núna, það er að snúa okkur saman og horfast í augu, vera saman og koma okkar erindi á framfæri. Ég hef ríka reynslu af því að leiða saman ólíka hópa. Það voru, hvað ætlum við höfum konið upp í 27 aðildafélög þegar ég hætti sem formaður BHM. Sameiginlegt markmið til staðar, ólíkar nálganir, ólíkar leiðir, ólíkir hópar, ólíkur bakgrunnur. En það er þetta að finna samnefnarann, finna rauða þráðinn, halda auganu á takmarkinu, passa það að við séum saman í liði og muna það að það eru allar raddir réttháar og saman eins og segir í okkar textum, saman getum við allt og ef við getum það ekki með allan að mannið sem er hérna þá veit ég ekki hver getur það. Mér er mjög umhugað í þjóðfélaginu okkar í dag. Framtíðin, hún er núna, unga fólkið. Hvað er í gangi í húsnæðismálum, hvað er í gangi í dagvistunarmálum, hvað er í gangi í því sköpun þekkingu, nýtingu þekkingar, hvað erum við að gera hérna í þessu þjóðfélagi, hvert ætlum við? Við tölum fyrir því að byggja á gögnum og staðrendum. Þær eru allstað fyrirliggjandi, það er samt eitthvað tregða, það er verið að snúa tilbaka til fortíða, það er verið að labba í hina áttina. Og við verðum að herða okkur í því að segja að það er ekki það sem er núna að gerast. Við komumst aldrei tilbaka. Við sem að störfum, ég heyri það svolítið í kringum við sem störfum innan sveitastjórnana, að við finnum fyrir því sem að minnum við Óttar nefndi þarna áðan að okkur vantar svo þessa tengingu milli allra hópana.
og ég tek hjartalega undir það að tengingin, grasrótin sjálf, stjórnin, allar milli ólíkra sveitarstjórna og inn í þingið, þetta er það sem er okkar verkefni núna bara strax á morgun. Og ég sé það sem mikið lykilatriði að tækifæri sem við höfum í þessum tveimur, sem ég líti á sem mjög mikla jafningi, þess að 2 formenn, að þeir standi hlið við hlið og hafi beina tengingu hvorinn á sitt sviðið. Og mér finnst það bara gríðarlega mikilvægt að við höfum, nýtum þá breidd sem við höfum og höfum beint aðgengi að henni. Ég er mjög, þeir sem hafa unnið með mig vita að ég er mjög ítinn. Ég er í senn gríðarlega óþolumóð og rosalega þolumóð. Ég er ekkert mikið fyrir að gefast upp og er hér núna að gefa kost á mínum kröftum inn í yfirsýn, inn í þjóðmálina þeirrum kynnum sem ég hef haft, mínu tengslanetti og kröftum og þekkingu að vegna þess að ég veit að ég get þetta og mér dauðlangar að spreyta mig og ég kem aldrei að verki til að gera eins betur eða næstu jafnvel og næsti maður, ég kem alltaf til að gera betur. Það er bara minn akkillesarhæll. En mínir kraftar eru til reiðu og ég býð mig fram. Síðust á mælendaskrá og síðasta kosningaræða dagsins er Brynhildur S. Björnsdóttir. Takk fyrir. Ég ætla bara að segja eins og oftar, byrja á því, og ég hef svo sem oft sagt það áður, það er alltaf alveg ótrúlega gott að koma í einn hóp. En það eru erfiða vikur á baki. Ég held að við höfum öll upplifað það, kannski með sikkurum hættinum, en það voru alls konar tilfinningar í gangi og það er náttúrulega bæði höfum við átt kannski erfitt út á við og líka við höfum verið í vaxtarverkjum og svona tilfinningaólgu inni líka og það er bara eðlilegt. Mér finnst við reyndar að hafa glímt alveg ótrúlega vel við það eftir svona í baksýnisspeglinum. Ég er mjög stolt af því að vera tilheyra hóp sem getur talað saman. En það er ekkert leyndarmál, ég er að bjóða mig fram í annað skiptið og það bar mjög brátt að. Ég vaknaði á miðvikudagsmorguninn og ég fann það að ég þyrfti að bjóða fram mína krafta í þetta verkefni einu sinni enn. Og annarkvort er maður bara ekki tengslum og ekki að lesa aðstæður eða þá maður bara kannski trúir því svo sterkt að maður getur gert eitthvað gagn. Og ég vil meina það sé máli. Ég ætla ekki að kynna mig kannski eitthvað neitt sérstaklega, en ég ætla aðeins að fara í hvernig ég lít á hvaða hlutverk stjórnarformannsins er í mínum augum, svona eftir bara mína reynslu í þessum flokk. Mér finnst það mjög frábrugðið formanninum og mér finnst formaðurinn og ég er einmitt að horfa á mannin sem að mér finnst hafa allt til brunns að bera, að vera okkar ekki bara pólitíski leiðtogi heldur andlegur líka. Ég held við þurfum svolítið á því að halda akkurat núna. Stjórnarformaðurinn í mínum huga þarf að vera dálítil maskína og svona mulningsvél í að vinna vinnuna, skipulagið, áætlanirnar, markmiðin og fylgja því eftir. Strategískur dúer. Það er eiginlega það sem við þurfum. Við þurfum að vera með stjórnarformann sem að hugsa nokkra leiki fram í tíman. Hann þarf að gera plan og hann þarf að sjá til þess að því sé fylgt eftir. Og við erum með 2 frábæra starfsmenn nú þegar sem að hafa alla burði í að starfa mjög vel og gera það, en ég held að stjórnarformaðurinn þurfa að halda svolítið utan það og bara vera til stuðnings. Hann þarf að geta tengt saman fólk. Hann þarf að sjá til þess að allar hugmyndir nýtist og það sé einhver heildarsýn og allir sé að stefna í sömu átt. Hann þarf líka að sjá til þess að skilaboðin nái út. Þó svo við séum með upplýsingafulltrúa, þá þurfum við stjórnarformann sem kann að gera markaðsáætlanir, kynningaplön og sjá til þess að þeim sé fylgt eftir.
Hann þarf að vera brú og millistykki. Hann þarf að eiga auðvelt með að sætta ólík sjónarmið, koma sér inn í ólík sjónarmið. Það er ekki endilega að vera góður í öllu en hann þarf að geta gert þetta. Og eins og Guðlaug kom inn á, þarf að vera ítinn. Ég held að við eigum það alveg sameiginlegt. Verkefnin sem að liggja fyrir, ég ætla ekki að fara kannski í smáatriði, ég kannski saði ykkur svolítið frá því þau ykkur sem sáu tilkynningunum mína. Og þetta er bara eitthvað sem þarf að gera strax og þú fyrr hefði verið. Það þarf að einfalda skilaboðin til kjósenda. Það er alveg á hreinu að við erum ekki að ná í gegn og það er engum öðrum að kenna heldur en okkur. Þannig að við þurfum að gera það, við þurfum að aðgreina okkur betur frá öðrum og við erum náttúrulega, ég tala kannski mjög fyrirtækja með það því ég kem náttúrulega úr þeirri átt, en við erum á samkeppnismarkaði og við ætlum að gera, og eina leiðin fyrir okkur að gera gagn er að okkar valkostur sé betri heldur en hinn. Þannig að við getum ekkert gert mikið gagn öðruvísi en að fólk skilji okkur og treysti okkur. Við þurfum að fara að pöngast aðeins meira, held ég. Og ég held að við séum komið pöngara líka, þó við höfum pöngast fullt sko. En ég held að þetta sé kannski partur af okkar identity svona problemið, það er að við vitum ekki hversu langt við megum ganga á þess að ganga á gildin okkar og það er svona yin-yang sem við þurfum að læra og ég held að við ættum að fara að skerpa okkur í því. Það þarf að vera við þurfum að opna samskiptin, bæði á milli okkar og út á við. Kjörnir fulltrúar hafa aðgang að baklandi, gríðarlega flottu baklandi og það þarf að vera brú á milli og það er alveg fáránlega mikill mannauður hérna, hugmyndir, sérþekking og þetta þarf einhver að geta haldið utanum og tengt beint inn í okkar kjörnum fulltrúa bæði á sveitarstjórnarstigi þar sem við erum með framkvæmdavald í meirihluta. Þannig að þetta þarf að gerast. Hvernig er ég tímalega? Ég er ekkert... Já, frábært. Heyrðu, við þurfum að vera aðgerðamiðari, við þurfum að hætta að segja hvernig, heldur hvað við ætlum að gera. Lykilatriði. Við þurfum að opna bjarta framtíð. Fólk þarf að vita að núti að við erum alls konar, bara ef þið horfið hérna yfir, þetta er ekki klíka, sko. En fólk veit það ekki, held ég. Við þurfum að læra af reynslunni. Þessi erfið tími sem er að baki, það sem að við áttum erfitt saman og við gengum í gegnum það gerðist ekkert út af engu. Það gerðist að því við vorum ekki að tala saman. Og við vorum ekki að segja það sem okkur fannst áður en það varð að graftakili. Og við þurfum bara reglulega held ég að hittast og eiga samviskufundi án gríns. Já, ég býð mig fram næsta árið í þetta og ég held að við gætum átt rosalega flott moment akkurat núna, ég trúi því. Og mér langar til þess, ég veit að ég mun starfa alltaf með Bjartri framtíð á meðan að mér finnst Bjart framtíð hafa erindi og ég hef gert það, hvort sem ég er stjórnarformaður eða ekki. En ég veit að kraftar mína nýtist best í það. Þar væri plattform fyrir mig til þess að gera mest gagn í 1 ár. Og það er náttúrulega fífldirska hjá okkur fjórum hérna að bjóða okkur fram akkurat núna þegar allt er í klessu. En mitt ego það tengist ekki því. Þannig að ég get alveg, ef ég bara fæ að gera mitt besta í 1 ár, þá get ég verið sátt. Og ég veit að mitt besta er ágætt. Takk. Glæsilegt. Mikið erum við lánsöm með þessa einstaklinga og þessa frambjóðendur og ég persónulega vona að þau 3 sem ekki verða kjörnir stjórnarformenn hérna í dag fyrir Björt framtíð að þau verði í forystusveit fyrir okkur á því síði sem þau eru, bæði hérna innan flokks sem utan og ég veit það, ég þekki alla þessa 4 einstaklinga, Matta, Preben, Brynhildi, Guðlaugu og ég er virkilega stoltur af því að vera í Bjartri framtíð með þessi 4 framboð hérna, þótt þessi erfitt allan fyrir mig að velja. Ég vil líka minna á það að hann Óttar er að kljást við auð og ógild atkvæði, þannig að reynið að gera þetta rétt og kjósa rétt
í formannskjörinu. Kosning er, fyrir ekki það, Já, nú skal ég, einmitt, ágæti spurning, það er kosið formann. Það er ekki á netkosningunum, ok, mér var tjáð að svo væri. Já. Núna, akkurat eftir síðasta ræðumanni, átti ný netkosning að vera virk á sama tengli, sama tölvupósti. Og hún er víst orðin virk núna og þá var mér tjáð að þú ættir að geta kosið stjórnarformann og formann. Er það ránt? Já. Það er náttúrulega mjög gleðilegt ef Óttar þarf ekki að kljást við ógild atkvæðin, hvað þá við. Ég ætla samt að fá þetta staðfest hjá formanni kjörstjórnar, hvort að þetta sé rétt. En nú á að vera allan opið fyrir kosningu til stjórnarformanns og það verður opið næsta klukkutíman. Það er hægt að kjósa hérna í tölvu við neyðarútganginn og tölvu hérna sömuleiðis. Svo er að sjálfsögðu að nota snjallsímann, það er mjög gott Wi-Fi hérna fyrir utan húsið einhverja hluta vegna og svo er þetta að vera hérna inni auðvitað og talið við mig eða Valgerði eða Unnstein eða gest ef þið í einhverjum vandræðum en þið eigið að hafa 1 klukkutíma til að kjósa. Ég ætla að fá þetta staðfest með formarskjörið svo það sé ekkert vesen. Erum við bara að kjósa stjórnarformann? Bara stjórnarformann, því að sko ef það væri ekki framboðsfrestur og allir væri í kjöri, þá yrðum við að kjósa. En vegna þess að það er framboðsfrestur til klukkan 11 í morgun og 1 í kjöri, þá er sjálfkjörið. Punktur. Það óskum við okkur og Óttari til hamingjum. Já, það er eins gott að við erum með öfluga kjörstjórn til að halda utan þessi mál fyrir okkur. Við ætlum að taka 5 mínútna pásu þar sem þið getið aðeins svona velt vöngum yfir stöðunni og sömuleiðis kosið. Það hafið klukkustund, kosning er virk til korter í 4, svo í 1 klukkustund. En hér eftir 5 mínútur hefst dagskrá aftur og þá eru það heilbrigðismálin.
Virkar þessi mikrofón? Bróðum að skipta mikrofón. Kæru gestir, við förum að hefja dagskrá hérna aftur eftir mínútu, þannig að endilega hætti að gúfi í ykkur köku og setjist þið. Ertu bara búin að ná í einn nemend hingað inn? Þú ert nú ekkert að agitera greinilega fyrir okkur. Jæja, Bjössi, sitjast. Þá ætlum við að halda áfram með dagskrána og næst er það heilbrigðismálin, heilbrigðishópur Bjartar framtíðar. Og hérna Sigrún Gunnarsdóttir sem veitir honum forystu ætlar að kynna nýja heilbrigðisstefnu eða dröga henni. En áður en að því kemur þá ætla ég bara að hvetja ykkur öll til að kjósa og fyrirkomulegð er þannig að nú er þess 3 korter eftir að kosningunni að þegar niðurstöður liggja fyrir, ef engin einn frambjóðandi hefur hlotið hreinan meirihluta eða yfir 50% atkvæða, þá verður kosið aftur þá 2 efstu. Þannig að núna er verið að kjósa sjálfsögðu milli allra 4 frambjóðenda, svo þegar niðurstöður liggja fyrir, ef engin einn er með yfir 50%, þá verða aðra kosningar þá. Og það er hægt að kjósa núna 3 korter í viðbót, þannig að ef þið eruð óákveðin, þá er hægt að velta það aðeins vöngum. En nú er það heilbrigðismálin. Gjörðu svo vel, Sigrún. Já, komið sæl. Við erum sem sagt nokkur sem hefum skipað heilbrigðishópinn, en Björt Ólafsdóttir hefur náttúrulega verið fulltrúi, verið í velferðarnefndinni á þinginu, þannig að hún hefur nú satt að segja veitt þessum hópi forstöðu, en nú er náttúrulega í barnsburðarleyfi og við höfum svona kannski verið saman að leiða þessa vinnu og í mínum huga byrjaði þessi vinna fyrir kosningarnar, fyrir alþingiskosningarnar. Við byrjuðum þá að tala saman og mörg sem sitjum hér tölum saman og settum niður á blað ýmislegt sem að við litum á sem stefnu Bjartar framtíðar í heilbrigðismálum og síðan tókum upp þráðinn í þessu formlega ferli, þessari málefnavinnu sem hófst í fyrravetur og við kynntum drögin að Reykir í Hrútafirði, já, og síðan heldum við áfram í vetur og sumar og haust. Og afraksturinn er í stuttumáli á þessum blöðum sem hafa verið látin ganga. Þau eru líka á hópnum okkar í betri útgáfu því þarna slæddist inn all nokkra villur og þótti gaman fyrir kennslukonuna að senda frá sér plagg með mörgum prentvillum. Vita margir af mínu nemendum að það er nú ekki alveg það sem ég kalla eftir. Þær eru sumar djarfar og svakalegar þessar prentvillur. Og það er ennþá skemmtilegra fyrir kannski með eldri konum í þessum stjórnmálaflokki að akkurat að vera með svoleiðis prentvillur. Þið skemmtu ykkur bara við þetta. Og freudiskar jafnvel, en rétta útgáfan er á netinu. Og ég kannski bara bið ykkur að skilja þetta bara eftir hérna, svo það fer ekki að slysast með þetta í saumaklúbba eða fermingarveislur og eitthvað svona. Og það gæti kannski truflað svona, því að það liggur náttúrulega ljóst fyrir að við erum náttúrulega hér flokkur og hefum hlustað á það í okkar góðu ræðum hér í morgun, okkar fulltrúa, að við erum náttúrulega í samræðupólitík og samráðspólitík
og samvinnupólitík og samskiptum, þetta við erum sérfræðingur í þessu öllu. Þannig að öll stefnumótun Bjartrar framtíðar í heilbrigðismálum er gerð í samræði við notendur. Það liggur náttúrulega alveg ljóst fyrir. Og þetta svona útgangspunkturinn í heilbrigðisstefnunni. Já. Það svolítið gaman að við Unnsteinn erum í þessu saman. Ok. Í umræðinu undanfarin misseri og mánuði þá höfum við hugsað sem svo, við þurfum að koma okkur saman ykkur málefni sem við getum leitt áfram til framkvæmda. Leitt áfram til ykkur að mála, þingmála, sveitarstjórnarmála, ykkur að aðgerða og heilbrigðisþjónustan og heilbrigðisráðuneytið og öll þessi málaflokkar, þetta nú svona álitið vera sjálfsmorðstilraun í pólitík að taka að sér þessa málaflokka. Svona sumir segja það. Þannig að heilbrigðismál svona yfirþyrmandi, ótrúlega mikil og flókin, en við ákváðum að smætta þetta niður í nokkrar áherslur og þær voru eftir samráð okkar við þá sem best þekkja og þar sem við lesum út úr tölum hvar þörfin mest. Og þörfin mest samkvæmt tölum og við viljum byggja okkar málflutning á staðreyndum. Það börn og ungt fólk og aldraðir. Þar þörfin mest. Þannig við einbeittum okkur að þessu tvennu, þó allt hitt sé mikilvægt. Þannig við setjum þarna fram ákveðnar áherslur og eins og einhver sagði hér í morgun, þá erum við með mjög langt plagg og viðamikið, en hér í þessu sem þið fáið er aðalatriði. Tilgangur með því að vera með langt plagg og viðamikið á bakvið var að hafa efni sem væri bakgrunnur og rökstuðningur fyrir þingmálin, fyrir sveitarstjórnarmálin, fyrir það ef við ætlum að tjá okkur í fjölmiðla hvað eina. Þannig við erum líka með það á bakvið. Þannig að börn og ungmenni eru þarna og eldri borgarar. Síðan erum við með sérstakann kafla sem að snýr að því að það þarf líka að bæta aðgengi fólks að þjónustu sem nú þegar fyrir. Og það svo skrítið með okkur á Íslandi að við erum með alls konar góða þjónustu, fólk bara veit ekki af henni. Og það makalust. Og svo það líka þannig að innan heilbrigðisþjónustunnar starfar ótrúlega flott fólk, fagfólk, en það líka veikleiki þar að þessir einstaklingar og þessir hópar vinna ekki saman sem skildi. Þannig að rauði þráðurinn gegnum alla þessa stefnu aukið samráð og samvinna og samhæfing. Og þetta svo skemmtilegt. Þetta ótrúlega skemmtilegt. Og þannig að það eiginlega lykillinn að betri heilbrigðisþjónustu á Íslandi þetta. Að því við erum með kónga og drottningar í kerfinu. Innan eininga og milli eininga. Þannig að ef að kerfin myndi bara tala betur saman, þá væri margt miklu betra og minna vesen eins og við höfum nú rætt hér á þessum vettvangi. Þannig að þegar maður þræðir sig í gegnum tillögur okkar sem eru á köflum ítarlegar, þá það eiginlega, fjallar eiginlega allar þetta. Og rauði þráðurinn líka aukin lýðheilsu og forvarnir. Og ef við hugsum unga fólkið og börn og bara frumbernsku, bernsku og ungmenni, þá það þetta líka. Skóli og heilsugæsla og dagvistun þurfa að tala betur saman, vinna betur saman. Við þurfum þegar maður kemst á skólaaldur alveg saman på teiningnum og þegar maður komin kannski af venjulegum svona hefðbundum skólaaldri, þá komast margir í ákveðin áhættu hóp fyrir það að vera hvorki í vinnu né skóla. Og það þarf sérstaklega að grípa það og vera þeim ungmennum til hals og trausts og þar höfum við til dæmis notið góðrar þekkinga Tryggva Haraldssonar sem í okkar röðum sem vinnur á þessum málaflokki. Þannig að svona höfum við þrætt þetta í gegnum aldurskeiðin og varðandi gamla fólki þá stefna okkar svo og tillögur sem við höfum rætt og fengið bestu ráðum meðal annars eftir fund í Hafnarfirði með sérfræðingi í öldrunarþjónustu að það ekki lausnarorðið í betri heilbrigðisþjónustu fyrir aldraða felst ekki í steypu.
Það snýst ekki það að byggja fleiri heimili og fleiri herbergi þar sem að maður getur verið í umsjón annara, heldur það, gerum eitthvað til þess að hjálpa mér þegar hann gömul að vera heima, sjálfstæð með góða þjónustu. Og við fórum ofan í sauman á þessu varðandi peningana og fengum upplýsingar frá heilbrigðisráðuneytinu og sveitarstjórnum og víðar, og í svona grófum dráttum það þannig ef þið ætla að leggja mig inn á Eyr og ég get ekki hugsað mig sjálf, þá kostar það ákveðnu upphæð, en ef þið segið, ok, þú mátt vera heima, við ætlum að senda til þín félagslega þjónustu, heimahjúgrun og alls konar þjónustu og við ætlum að borga það, þá sú upphæð helmingi lægri heldur en sú ef þið myndu leggja mig inn á Eyr. Og svona þetta almennt séð, þannig að við segjum, leggjum allan þungan á það að hjálpa fólki vera heima með nauðsynlega þjónustu. Við sannarlega þurfum að tryggja hinn úrræðin, en við þurfum líka að sjá til þess að ef ég lendi nú inn á Landspítala og eitthvað miður mín, þá þarf ég endurhæfingu og hjálp til að fara aftur heim. Allt þetta höfum við verið að tala og skrifa Þetta gamla fólkið. Og svo það sem sagt að svipuðu leyti tökum við þetta niður í bætt aðgengi og þá það til dæmis það bætt aðgengi að upplýsingum. Upplýsingum það hvernig get ég lifað heilbrigðu lífi, bætt aðgengi að upplýsingum það hver get ég leita mér að heilbrigðisþjónustu. Og það skrifum við og síðan höfum við líka sérstakann kafla skaðaminnkun fyrir jaðarsetta einstaklinga og þar hefur við notið þekkingar frá tveimur frúm, það frú Ragnheiður og frú Laufey, ekki Lauga, kannski Lauga seinna. Laufey og Ragnheiður, það þessi skaðaminnkun og úrræði á vegum Rauða krossins og við höfum fengið þekkingu þar. Að lokum í þessu kafla, þessu hefti, þarna þessu blöðum, þá ein heil kartöfla sem rekstur heilbrigðisþjónustu. Það það eina sem við erum nervus með. Og við erum búin að vanda okkur alveg þvílegt og fara hring eftir hring að hugsa þetta og setja þetta niður. Og Björt hefur fyrir sitt leyti verandi velferðarnefndinni sett á stað vinnu þar innan nefndarinnar sem fulltrúi þeirra nefndar að koma í kring vinnu í kringu það að setja betri lagaramma utanum rekstur heilbrigðisþjónustu þannig að þessi tryggt að það eftirlit bæði með gæðum þjónustunar og ekki síst með rekstri og fjármálum. Heilbrigðisþjónustu sem rekin af öðrum en ríkinu og líka ríkinu. Og við viljum fyrir enga muni stuðla því að hér sé svínarí og gróðabrask í heilbrigðisþjónustu en við erum líka frjálslyndur flokkur. Og hvernig myndu frjálslyndir flokkar tjá sig það að rekstur heilbrigðisþjónustu sé á höndum hverra? Það bara ríkið sem frjálslyndir flokkar tala rekstur heilbrigðisþjónustuna bara á höndum ríkisins? Nú það þannig að þegar við skoðum fjárlögin fyrir þetta ár og allt fé sem fer til heilbrigðisþjónustu, það allt reiknað saman og flokka niður til einkaaðila og ríkisaðila, þá 30% af allri upphæðinni fer nú þegar til einkaaðila. Vill Björt framtíð hafa það hlutfall lægra? Vill hún hafa það hærra? Höfum við ykkur hugmyndir það? Vitum við hvort það betra að verra, eru gæðin meiri eða hagkvæmnin? Það við höfum það ekkert í hendu okkar með þetta. Við kannski þurfum að sökka okkur onni þær rannsóknir. En að minnstakosti myndi ég ekki vilja tala fyrir því að Björt framtíð myndi vilja lágmarka aðkomu einkaaðila að heilbrigðisþjónustu. Ég myndi ekki finna mig í því. En ég mun heldur ekki styðja það að heilbrigðisþjónusta sé rekin í hagnaðarskyni og það skrifum við, skiljiði. Og svo þarf að vera eftirlit. Þannig að þetta svona í stuttu máli hvað þessi heilbrigðisstefna, þessi texti gengur út á. Síðustu dagana hafa dúndrast inn tillögur frá ykkur og það svo hvetjandi og hressandi. Því við höfum verið svolítið svona eina báti. Það hefur verið svona kvennamál hérna innan Bjartar framtíðar. Þetta náttúrulega ekki karlmannsverk. Okkur vantar sjónarmið karla inn í þetta. Og okkur vantar sjónarmið bara mjög margra. Og okkur vantar samtalið þetta. Þannig ég kalla eftir því. Og kannski bara mjög fljótlega getum við haldið eitthvað svona fund sem væri með þjóðfundarformið eitthvað, ég veit ekki. Og eins og ég sagði í morgun,
umhverfismál og heilbrigðismál eru náttúrulega systur og verða að tala saman. Því að áhrifaþættir heilbrigðis liggja náttúrulega í umhverfinu. Hvaða tækifæri hef ég sem ung stúlka að velja heilbrigða lífshætti? Það fer eftir þeim aðstæðum sem ég elst upp við. Það fer eftir umhverfinu sem ég er að leika mér í, skólanum sem ég gengi í og tækifærunum til þess að lifa heilbrigðu lífi sem er gjörsamlega háð því hvernig skipulagið í hverfinu mínu. Algjörlega háð því, algjörlega. Og ég hef unnið við þetta á árum áður, fyrir 30 árum var ég að vinna í heilbrigðisráðuneytinu að heilsueflingu í bæjum og sveitarfélögum og heilsubæjur og svo framvegis og þetta blasir bara svo við. Við þurfum að vinna með þetta og við þurfum að sýna því okkar stefnu að við höfum sans fyrir þessu og þetta verður að miklu sterkar allt sem við gerum ef við stillum þetta saman. Þannig ég kalla eftir meira samtali þessu stefnu. Það má alveg samþykkja hana fyrir mér hérna núna í dag, en ég ger mig fullkomlega grein fyrir því við höfum eftir að tala mjög mikið þetta. Mjög mikið. Til þess til dæmis að geta sett fram aðgerðir þar sem að tillögurnar koma frá sveitarstjórnunum. Skiljið, þar er þetta framkvæmt. Þannig að við þurfum að búa til svoleiðis lista sem að þið í sveitarstjórnunum segið. Hvað er þetta að gera? Og hvað viljum við gera og ætlum við að gera? En í bili er þetta svona. Og svona með öllum svona alls konar fyrirvörum er þetta tilbúið. Já. Fyrirgefðu. Með ástandið sem í heilbrigðisþjónustunni hjá okkur í dag, veltið þið fyrir ykkur einhvern veginn hvernig væri hægt að gera betra starfsumhverfi fyrir starfsfólkið? Já, fyrirgefðu, ég glemdi því. Það er undir kaflanum þarna eitt, já. Það er einhvern veginn held ég mesti hitapunkturinn hjá okkur í dag. Já, við skrifum það. Það til dæmis skrifum það að það þarf að vera eitthvað sem heitir mannaflaspá. Hún er ekki til. Mannaflaspá heilbrigðisþjónustu. Það verður búið að vinna að mannaflaspá núna og það er ekki alveg á hreinu hvar hún er stödd. Það er eitt. Og síðan starfsumhverfi heilbrigðisþjónustunnar er náttúrulega lykilega til að hátta svo til að sumir eru sérfræðingar í því. Og það er náttúrulega grundvallaratriði. Og við skrifum það. Og verða frelsi einstaklingana þar. Sumir myndu kannski kjósa fremur að búa á Íslandi sem heilbrigðisstarfsmenn ef að viðkomandi fengi tækifæri til að blómstra á sjálfstæðan hátt. Það er það sem við skrifum. Og svo framvegis, já. Gjör svo vel. Sæl, ég heiti Guðlaug. Ég hef nú verið svona inn og út meira og minna leiðina í gegnum vinnuna í þessu. En mér langaði aðeins bara sérstaklega varðandi til dæmis eins og öldrunarmálin. Þar er eitt af þessum dæmum þar sem að ríki og sveitarfélög mögulega henda milli sín kartöflum og þar til dæmis það er eitt lykilatriði til dæmis bara í heilbrigðisþjónustunni, hún er komin þangað bara þegar læknar voru í verkfalli, þá vorum við að verja slysadeildina, þetta vorum að verja bráðaþjónustuna, það er allt búið sem heitir vinna í forvörnum og hitt og þetta, þannig að það er rosalega mikið verk að vinna þarna. En eins og til dæmis varðandi aldraða að þá liggur sú þjónusta á milli ríkis og sveitafélaga og það getur verið þannig að þetta sem Sigrún var að lýsa að það er ódýrari kostur að vinna allt í heimahúsi heldur en á stofnunum og þarna getur verið svolítið misræmi milli hvatans ef sveitafélögin vilja þá koma með meira inn og fara og sem er þjóðhagslega hagkvæmt að það sem settir inn þar kemur með sparnað á hinu stjórnsýslusíðinu. Skiljið mig. Þannig að þarna er mjög mikilvægt og væri rosalega gott fyrir þingflokkin að bara kafa ofan í og ég allavega hef svona umsjón með þessum öldrunarmálum í ráðinu sem ég er í Hafnarfirði að í mínum huga þá verður maður fyrst gamall og svo verður maður veikur. Þannig ég finnst og það eru dæmi samrekstur heilsugæslu og félagsþjónustu. Eitt módel er í Reykjavík, annað módel í Kópavogi. Það er ekki það sama, það verður að fara í sikkur áttina. Minnst það líka mjög mikilvægt samtal að taka að viljum við samþætta þetta meira og þá hvernig. Og það er eitt Sigrún með fullri virðingu þegar þú segir vantir sjónarmið karla, kerfið er mjög karllægt í dag. Já. Það er mjög stjórnað þannig en
það eitt af því sem við erum líka að leggja áherslu á að fleiri stéttir komi að stefnumótun og ákvörðunum og til dæmis eins og inn í heilsugæslum og allt þetta. Já, í samráði við, sko. Það er Tedda og svo Ilmur og svo Matti. Komiði sæl, ég er Tedda Theodóra. Ég fagna þessum tveimur stefnum mjög, að það annars vegar umhverfismál og hins vegar þessi heilbrigðisstefna. Eins og þú segir, systurstefnur og það sem er kannski ánægilegt að segja frá líka í þessu vegna þess að sko skipulag og lýðheilsa kemur inn í þetta hvoru tveggja og í Kópavogi og í Hafnarfirði er verið að setja lýðheilsustefnu sem að kemur inn á raunverulega allt. Það eru sömu aðilar skils með sem er að setja þessar tvær stefnur þannig að það eru mikil tækifæri til þess að breyta þessum tveimur sveitarfélögum einstu kosti í þá átt nákvæmlega eins og við erum að tala um hér umhverfismálin og heilbrigðismálin. Og þetta kemur inn á hvort sem það eru matur, leikskólum, skólum fyrir eldri borgara, þetta kemur að öllu skipulagi, umhverfi, bekkir, ruslafötur, þetta kemur allstaðar inn á, sundlaugin, þetta er allt samfélagi okkar og við ætlum að gefa okkur líkt og Hafnarfjörður góðan tíma í þetta, vinna þetta með starfsfólki, sveitarfélagsins, vinna þetta með íbúum, fyrirtækjum, og öllum sem að raunverulega heilsugæslum og öllum sem koma að þessu þannig að þetta er bara mjög áhugavert finnst mér. Við ljósum það sem hvað við erum að gera sem við erum í meirihluta í þessum stóru sveitarfélögum að þetta kemur svo nákvæmlega inn á það sem við erum að birta hér. Mikil styrkur í því klárlega. Ilmur. Ég heiti Ilmur og er sem sagt formaður velferðarráðs í Reykjavík og takk fyrir þetta plagg. Ég sakna svolítið orðsins geðheilbrigði í þessu og geðheilsustöðvar inn á heilsugæslustöðvum og já, finnst að það í rauninni að vera svolítið ríkjandi þáttur í öllum forvörnum. Svo tek ég heils hugar undir með Guðlaugu að það þarf að skýra þennan þátt ríkis og sveitarfélaga hver á hvað og það strandar í rauninni alltaf þarna að sko það er allur vilji til þess að vera með þjónustuna heim og sólarhringsþjónustu líka fyrir fatlaða fólk en hvar erum við komin inn á sko svið ríkisins og hver á að borga fyrir það og þetta er bara á þessu strandar allt sko af því það er alveg vilji til þess að gera þetta. Sko, ég er sammála þessu og þess vegna þurfum við helst að hittast sem fyrst til þess að móta okkur einhverja línur það hvernig við ætlum að leysa þessa klemmu með ríki og sveitarfélag. Við þurfum að hafa eitthvað, segja eitthvað það, eitthvað tillögu sko. Þetta með geðið, það er nú þarna, Unnsteinn bara tók það. Eins og þið vitið þá er sko 13 blaðsíðna skjal sem við vildum ekki leggja fyrir fundin hérna í dag. Það var svolítið yfirgripsmikið og marga blaðsíður til að prenta út í stórum hópi. Þannig í síðustu dag hef ég verið að reyna í öllum hamagangnum að gera eitthvað yfirlit og það hefur bara kannski yfirsést að pikka það út en það er í 13 blaðsíðna skjalinu og er mikið fjallað geðheilbrigði, sálfræðiþjónustu og svo framvegis, þannig að bara til að útskýra það að þetta er ekki alveg fullkomið plagg og það er miklu meira sem liggur á bakvið. Já, bara til þess að ítrykki þetta einmitt að ef við ætlum að tala um forvarnir þá verðum við að tala um þetta alveg í fyrstu setningu og ég ætla að segja eitthvað annað. Endurhæfingu. Já, með skaðaminnkunar hugtakið, það kemur svolítið oft fyrir og ég veit að það er, þú veist, þetta er svona vinsælt hugtak og já, þetta er bara svona, þú veist, ég er algjörlega sammálaði að við höfum að fylgja því eftir í einhverju grundvallaratriðum en við erum líka lítið samfélag og já, við þurfum líka fjölbreyttar leiðir og persónulegri nálgun á alla þessa hluti. Ég
ég sammálaðir Ilmur sko, það má kannski bara retta þessu að ná í geðið sko þarna aftur. Hvar Matti? Já, fyrir ekki, já. Hæ, heiti Matti. Ilmur tók alveg bara það sem að ég geðdæmið. Það var raun og veru bara það sem að mér langaði að minnast á og þá kannski í tengslum við bugl og þjónustan sem fer fram þar inni og allt í tengslum við að greiningar á börnum og allt svoleiðis. Við þurfum að, ég talaði um það áður, að mér finnst að við þurfum sem flokkur að vera svolítið að leggja mikla áherslu á þessa þætti, á þessi svokölluðu týndu börnin. Hvernig ætlum við að þjónusta þau, hvað ætlum við að gera fyrir þau, hvernig ætlum við að gera það. Og það er já. Já, nei, ég var bara svo hamingjusöm að Ilmur skildi nefna þetta með geðheilbrigði að því að ég veit líka heila stétt sem heitir sálfræðingar sem að þú veist býð eftir því að koma inn í kerfið, þannig ég ætla bara að fá að styðja þennan punkt. Og svo fæ ég svolítið hjarta hvað að því að nú náttúrulega heilbrigðiskerfið orðið talsvert einkavætt og þetta er ótrúlega viðkvæmt. Ég fæ alveg stingi hjarta sko, mér finnst þetta mjög erfitt að við séum að tala mikið sjálfstæði í já, ég er bara að segja hvað mér finnst það mjög erfitt og ég er líka að spája að þú varst að nefna það og orðar það, þetta sjálfstæðarrekstur á sviði heilsugæslu má kannski ekki vera í hagnaðarskyni, mér er svolítið góð setning, má setja það inn jafnvel. Að því að, já, til þess að svona, og svo er annars líka sem að ég var að velta fyrir mér, það er þetta með kostnaðin, nú fellur hann talsvert á einstaklinga í dag, þú ert að borga mjög mikið og það kemur hvergi fram, já, ok. Mér finnst allan að, þú veist, hvað er okkar stefna í því? Allan að finnst mér ekki góðan svona í dag. Má ég kannski skjóta aðeins til skýringar hérna? Bara aðeins með kostnaðinn, sko, bara við má með leiði fundarstjóra sem er Eva. Nei, já, ok, þá, við tökum þetta. Sko, varðandi kostnað sem er náttúrulega svakalegur núna fyrir ákveðna einstaklinga og hópa, þá var hér í gangi fyrra og hitti fyrra nefnd á vegum Péturs Blöndal og ég var fulltrúi Bjartar framtíðar í þeirri nefnd og við sátum 22 fundi og við skrifuðum skýrslu og tillögur til ráðherra og skiluðum núna bara í mars held ég, rétt áður en Pétur féll frá. Nú finnst mér það vera svolítið tækifæri fyrir okkur að taka upp þessar góðu tillögur sem það var samstaða milli allra flokka. Og ég hef bara sagt það að fulltrúi Bjartar framtíðar og fulltrúi Pírata vann þar ansi mikla vinnu í svona, svona viðspyrnu og þær tillögur, það verið mjög gaman að kynna þær og pæli þeim og gá hvort að við sem hópur séum bara ekki svolítið ána með þær tillögur. Bara nefni þetta. Það var til þess að lágmarka kostnað, þannig ef ég fengi krabbameini þurfti ekki að borga 800.000 bara, þú veist, í næsta mánuði. Já, fyrir ekki. Hörður. Jóhanna, Freyja, Elsa, Einar, Bíljó. Ó, fyrir ekki Reynir. Já, Hörður heiti ég og kemur Hafnarfirði og sitt í félag mínu þar hafa valið mig til þess að sitja í heilbrigðisnefnd Hafnarfjarðar, Kópavogs og Garðabæjar og heilbrigðisnefndin er að taka mjög mikilvægar ákvarðanir sem veita starfsleyfi til 12 ára alls konar fyrirtækjum með alls konar starfsemi og þetta er oft ákvarðanir sem hafa mikil áhrif. Þetta er heilbrigðisnefndin en við erum aldrei að fjalla heilbrigðismál, við erum að fjalla umhverfismál og erum að fjalla skipulagsmál í heilbrigðisnefndinni og það er bara svona, ég vildi kannski vekja athygli á því að þessi mál eins og umhverfismálin eru skipulagsmál og þá eru heilbrigðismálin eru þetta skipulagsmál líka og umhverfismál. Þannig að fulltrúar okkar sem eru að taka ákvarðanir inn á þingi og í sveitarstjórnum þurfa auðvitað að hafa því í huga hvaða áhrif hafa þessar ákvarðanir sem er verið að taka á heilbrigði borgarana. Ég er auk þess
hef ég áhuga á þessu vegna þess að sérstakann áhuga á hluta af þessum tillögum hérna sem mér finnst að hafa batnað sínu sáu þær, að segja að það voru margar svona uppástungur beinar aðgerðir inn í skjælunni sem var sett inn á Facebook en nú er þetta orðið svona meira að stefnu en það er þessi hugmyndafræði skaðaminkunar. Ég sem sagt, ég er fyrirverandi heilbrigðis starfsmaður, ég er með réttindi sem áfengis- og vímuefnaráðgjafi og vann á fyrirhluta þessarar aldar í 7-8 ár við ráðgjöf rannsóknir hjá SÁA og hafði reyndar áður en að því kom stundað sjálfstæðar rannsóknir á áfengisneyslu og vímuefnum sem var oft mjög erfitt að fjármagna. Ég upplifði mig samt ekkert rosalega jaðarsettan þó að fjölskyldumeðlimir vildi ekki vera mikið með greiðslukortið. En þessi hugmyndafræði sko að því að það var bent á að þetta lítið, við erum í litlu samfélagi og það stungið upp á því þessum tillögum að sé miðlæg stofnun skaðaminkunar sett á laggirnar og það veri hreyfanlegt teymi búið til að við erum með mjög góða miðlæga stofnun og ég legg til að sko þegar við förum í að vinna aðgerðir á grundvelli þessara stefnu að þá verði sko auknumæli leita til fagfólks á þessu sviði. Takk. Já, Jón heiti ég ætla bara hérna að því að var að tala svolítið hérna sjálfstæðan rekstur aukinn hann og nú hefur við þurft að nota heilbrigðiskerfið fullt mikið en það virðist nú vera sko þó að sé innan sama húsnæðist að það virðist ekki vera að tala saman þannig ég hef eiginlega áhyggjur af því sko komið í svona sjálfstæðan stitt og hvar sko já, bara upp á það að það séu sambönd á milli það er eiginlega það sem ég hefur áhyggjur af í þessu. Þegar við erum að tala sjálfstæðan rekstur þá erum til dæmis að tala sjúkraþjálfara og hann getur bara verið hérna í Ásbrú. Hann náttúrulega hefur samskipti við sko sjúkratryggingar og heilsugæsluna, það á ekkert að koma í veg fyrir sko samskiptin hver sem eigandi þjónustunar skilur ef að greiðandinn ríkið. Veistu hvað ég meina? Þannig að það ætti ekki að skipta máli hver eigandi stofunar, en jafnvel þó að eigandi stofunar sé ríkið og næstu stofu þá talar ekki heldur saman. Já, ég veit það, ég skil þig. Þess vegna tölum við mjög mikið þennan þátt í gegn sko og það á kannski að tiltaka það á náttúrulega bæði við þá sem reka sjálfstætt og ríki. Hver annar, Eva, næst? Já, mér langar kannski að byrja bara að þakka fyrir þetta heilbrigðis, þetta plan sem búið að leggja fram. Þetta er mjög mikilvægt og ég hlakka til að sjá meira af þessu og ég held að sé líka bara ákveðin byrjun á því sem við höldum svo áfram með. Mér langar ekkert að fara eitthvað mikið, ég setti athugasemdir inn í skjali sem allir geta skoðað en ég ætla ekkert að fara eitthvað að endurtaka það. Það sem mér langar kannski bara að leggja áherslu á kannski tvennt. Það er annars vegar, við erum búin að tala núna að heilbrigðisstefnan og umhverfisstefnan hangi saman og með þetta gildi allt. Það skiptir mér rosalega miklu máli í því sem ég geri, hvort það er hér eða annars staðar að reyna að sjá heildina. Og ég held að það skiptir líka máli þegar við erum bara með okkar málflutning og þegar við erum að rökstyðja það sem við ætlum að gera og útskýra af hverju við erum að gera það, að reyna að hengja allt saman, að fólk sjáu samhengið. Því að heilbrigðismál var það umhverfismál og heilbrigðismál var það skólamál og skólinn var það umhverfið og svo er þetta allt í raun mannréttindamál. Þetta er, það er mjög hættulegt og mér finnst bara við sem samfélag mjög mikið dett í svona single issue pitti. Það er alltaf að tala svona hluti í einangra og mér að við erum svolítið þetta, ef við erum byrjað að tala þetta, að hvort að við getum ekki reynt hérna að breyta þessu. Mér finnst það hluti af því að breyta pólitík, að tala þetta sem heild. Þetta er þetta einstaka þættir þeir hanga allir saman og án eins þeirra er allt í voli. Það er bara svolítið þannig. Svo langar mér líka að bregðast þessari umræðu með að allir sé að vilja gerðir í sveitarfélögum en að ríkið vilja ekki og svona varandi til dæmis þjónustu og aldra fólk og fatlað fólk að það er bara sama að við getum breytt því, held ég.
við erum bæði með fulltrúa á þingi og með fulltrúa í mörgum sveitarfélögum stórum, þá gerum við þetta bara. Við verðum bara að hjálpa fólki að setjast niður borðið og taka ákvörðunina og tala saman. Við getum það alveg. Mér finnst mjög mikilvægt að við hættum bara að tala að þetta sé vandamál og förum bara að bregðast við því. Þegar ég er búin að hlusta á þetta í 10 ár, núna með fatlað fólk og ég er bara komið ofnæmisviðbrögð. Þegar ég heyri þetta og þetta er bara ábyrgðarleysi, allra sem að þessu koma. Þannig að í staðinn fyrir einhvern veginn að vera svona hrætt við þetta, þurfum við bara svolítið að bara bókstaflega fara til fólks og leiða það að borðinu og hjálpa þess að setjast niður og tala saman. Getum við ekki gert það? Jú. Ok, flott. Já, komið sæl, ég heiti Elsa og ég starfa í Reykjavík. Ég verð bara viðurkenna það, ég er ekki búin að lesa plaggið í heild sinni, þannig að ég treysti ykkur sem að koma að þessari vinnu og án efa mjög flott vinna. En það var bara með eina spurningu út frá því sem að Ilmur var að benda á, að mér finnst það að vera að stefna okkar að sálfræði þjónusta sem niðurgreidd þjónusta. Bara, er það eini í þessu? Já. Það er náttúrulega svo mikið sjúkum einstaklingum hérna inni, þannig að við ættum öll að skilja það. Nei, já, ok, bara takk. Já, smá hérna. Já, Einar Birkir hérna aftur. Bara takk fyrir þetta skjal sem ég las í gærkvöldi og áskala ánægði með og bara einhvern veginn flott vinna. Ég hjó eftir tvennu í skjalina því að það ég áttaði mikið á því að það væri útdrátturinn á þessu en það var þetta geðheilsan en töluðum svona heilstæða þjónustu, tannlækningar og sá ég ekki nefnda þar en væntanlega er í bakskjölunum einhvers staðar. Aðeins til þess að bregðast við þessu með einkareksturinn og auðvitað er hann stór. Ég held að við eigum ekkert endilega að hugsa það hvort einhver sé að græða á þessar þjónustu. Við erum að fara með peninga almennings sem að fólk treystir okkur fyrir. Ef við getum fengið aðila til þess að veita okkur sömu eða betri þjónustu fyrir minni pening þá eigum við auðvitað bara að gera það. Auðvitað þarf viðkomandi að uppfylla öll skilyrði eins og við gerum, öll að kröfur, en það að einhver sé að hafa eitthvað út úr því, ég held að við getum ekki endilega sett þá mælistiku á það og ég held að fáir sem að ráðast út í svona, því hún er áhættusöm og að fara út í svona þjónustu, að þeir væru til í að reka þá einhvers konar núllbasis. Ég sé það ekki sem praktísk, en það er kannski ég er svona hægri sinnaður í þessum hópi, ég veit það ekki. Það er vandi að finna rétta hugtækið þarna því auðvitað þarf fólk að hafa tekjur og kaupa nýja tölvu og mála gluggana og veist að hækka kannski launin og eitthvað svona. Og hvenær er hagnaður og hvenær er ekki hagnaður. Það sem við viljum bara, að minnstu kosti í okkar samtali hefur komið mjög skýrt fram. Við viljum með öllum ráðum komið veg fyrir það að fólk geti greitt sér svimandi háar upphæðið sem arð út frá rekstri sem er greiddur af ríkinu. Það er eiginlega svona the worst case scenario. Tek algjörlega undir það, en ég held að einkareksturinn hafi jafnvel togað upp laun á almennum markaði. Ég held að það muni kannski leiða til þess að opinberir aðilar þurfa að þeir átta sig að þeir eru í samkeppni fólk. Var það ég? Já. Góðan daginn, takk fyrir góðan fund. Já, ég heiti Diljá. Mér langar að sjá í heilbrigðisstefnu, það er eins og fleiri hafa komið inn á, þetta er svona blanda af mannréttindamáli og heilbrigðismáli. En núna á þessu ári, á 100 ára afmæli kosningaréttar kvenna, hefur hver byltingin á eftir annarri uppræta ofbeldi eða það tabu sem ofbeldi er. Nú hefur hvert fórnarlambið eða þolandinn á eftir öðrum stigið fram, sagt sína sögu, margir hverjir kynferðisofbeldis þolendur sem hafa stigið fram í ljósið og viðurkennt hvað þeir hafa orðið fyrir og vilja skila skömminni. Ég er að vísa inn aðalega í beauty tips, svokallega byltinguna og svo er það sem sagt bara líka umræðan, þjóðfélagsumræðan sem skapast í kringum druslugönguna
og svo var það náttúrulega Fríða Nippul sem að Björt okkar sannarlega tók þátt í og að hróskili fyrir það. En það sem sagt, mér finnst svona svolítið stinga í hjartað að það er ekki verið að bregðast við þessu. Það er verið að segja að það sé gott að þetta sé rætt og skömminni sé skila, en hvað ætlar kerfið að gera? Hvað ætlar heilbrigðiskerfið að gera? Getum við ekki sem afl með hjartað á réttum stað komið með einhvers konar tillögur eða haft áhrif á það hvað er hægt að gera fyrir þessa þolendur? Það er ekki nóg að skrifa færslu inn á grúppu, þó að séu 30.000 manns inn á þessari grúppu, aðalega konur. Það verður líka að vera einhver úrræði. Hvar eiga þessar manneskjur sem geta varla lifað eðlilegu lífi vegna þess að það hefur virkilega skaðlega áhrif að búa við ofbeldi. Þetta er ekki bara þessar mínútur sem ofbeldi eiga sér stað, heldur á þessi stað stanslaust, þá getur unnið úr þessu og hvað þá vil ég líka sjá Bjarta framtíð beita sig fyrir því að forvarnir að þessu fyrir þessi mál séu framalega og lagt áherslu á. Talandi líka varðandi þar sem þú kæri kompás komst inn á áðan, það er skaðsemi áfengis og annarra vímuefna, þá nú getur þú kannski leiðrétt mig, Ilmur, en Rótin sem eru samtök kvenna sem eiga við áfengisvandamál að stríða hefur sýnt fram á tölur að þær konur sem leita til þeirra samtaka og bara í SAA, það eru 80% sem hafa orðið fyrir einhvers konar ofbeldi á ævinni og þess vegna eiga þær í vandamálum með vímuefni til að deyfa sársaukann, býst ég við. Þetta er eitthvað sem þetta hefur afleiðingar, þetta er hryllileg keðjuverkun. Það var einn þingmaður sem held ég stökk inn á síðustu stundu sem talaði á eldhúsdagsumræðum. Það var Andrés Ingi hjá VFGS, það var eini sem tók þetta upp á eftir öllum þessum byltingum sem hefðu átt í staðum vorið og það er frábært og ég var ógeðslega stolt af honum og mér langar að sjá að við séum líka að taka við þessum boltum, ekki bara að hrósa þessum greiði fórnarlömbum fyrir að hafa stigið fram og þórað að segja sína sögu, heldur hvað ætlar kerfið að gera, hvert eiga þessir þolendur að leita, hvert eiga líka þeir sem hafa beitt ofbeldi að leita, sem vilja taka ábyrgð og í rauninni fá bara úrlausnir úr sínum vandamálum, vegna þess að þetta er vandamál að vera ofbeldismaður, það er enginn sem getur búið ykkur að velja það. Þetta er eitthvað sem við getum tekið inn í okkar heilbrigðisstefnu og ég myndi ekki bara gjarnan vilja koma að þeirri vinnu og bara býð fram mína krafta. Þetta er mér mikið hjartans mál, þetta er hræðilegt mein á þjóðfélaginu. Hér er ekki friðsælt þjóðfélag fyrir að við búum við ofbeldislaust þjóðfélag. Ég hef 0% þolinmæði fyrir ofbeldi. Skrá og mér skilsi hann á okkar kæru Valgerði að við þurfum að fara að hætta en frábærum dag. Já, góðan dag, Reynir heiti ég og bý í Reykjavík. Mér finnst það voða flott stefna. Ég verða viðurkenna, ég er ekki búin að lesa langa skjalið en það slæm nú samt að mér finnst þarna í kaflanum yngri árin og ég býst nú við að þetta falli undir alla þjónustu aðila sem taldir eru upp eða sem nefndir eru í línu 2. En að skólinn og skólakerfi sé hvergi nefnt berum orðum þarna í þessari stuttu útgáfu, finnst mér skjóta dálítið skökku við. Þar er námsráðgjöf, skólahjúkrun og mjög mörg atriði sem eiga náttúrulega koma beint að heilbrigðismálum barna og ungmenna og sem framhaldsskólakennari þá verð ég náttúrulega að segja að mér finnst mjög sorglegt að síðustu árin í raun og veru hefur skólahjúkrun verið minnkuð til muna og hún er jafnvel horfin út úr þeim framhaldsskólum þar sem hún var fyrir nokkrum árum. Til dæmis í mínum framhaldsskóla, Menntaskólanum í Kópavogi, er ekki skólahjúkrunarfræðingur lengur af því að það þurfti að spara. Og nú náttúrulega eru börn til 18 ára samkvæmt lögum og þá náttúrulega hlýtur að eiga að vera skólahjúkrun alveg frá leikskóla og upp í 18 ára
og auðvitað náttúrulega þyrfti að vera skólahjúkrun á háskólastígi líka og í öllu skólakerfinu og námsráðgjöf og þessi þjónusta. Við vitum hvað hefur gerst við tannheilsu barna eftir að skólatannlækningar voru lagðar niður. Hún hefur snar hrakað og þannig að það eru líka hlutir sem ástæða til þess að taka upp. Það gamla var stundum betra heldur en það nýja. Og þannig að ég held að skipti máli að í kaflanum börn sé fjallað staðinn þar sem þau eyða mestum tíma ævinar frá 30 ára til 20 eða til 18 ára. Það er skólinn. Takk fyrir. Ég ætla aðeins að fara að fá gripinni, en það eru 7 mínútur eftir af kosningunni. Þannig að þeir sem eru að fylgjast með á netinu, kíkið inn á e-mail ykkar. Það eru svona 6,5 mínútur eftir. Já, það verður að fara ákveður. Já, betur hvað ætlaði að segja? Já, örstutt bara þetta í 13 blaðsíðna skjælunum með skólana. Og Mér finnst það samt að eigi að vera sem einn af aðalpunktunum. Já, það er bara, það var unnið held ég var svona með samviskupið, sá að Unnsteinn var aðeins í gærkvöldi mjög seint, sko. Svo ég svona læddist fram hjá því. En ég ætlaði aðeins bara varðandi sjálfstæðan rekstur eða fjölbreytt rekstrarform eða hvað við viljum kalla þetta, að þetta er alveg sko algjör svona Rubik's Cube af ólíkum hagsmunum og kostum og göllum að raða saman. Eitt er það að Ísland er lítið land og til dæmis þegar maður er fagmaður í einhverju mjög sérhæfðu þá kannski fær maður 1 case á ári og við erum viðkvæm þar og við erum viðkvæm í því að við eigum fáa vinnustaði fyrir heilbrigðisstarfsfólk og þetta er bara sem ég þekki út úr eigin reynsluheimi að það er ákveðin hætta ef við eyðum fjölbreytni þarna því þá missum við fólkið eitthvað þangað sem fjölbreytnin er og líka gagnvart því að við þurfum pendlið að því að við þurfum reynsluna af stærri samfélögum. Hættumerki í því að taka þjónustu út fyrir kerfi er að gera þetta sem heitir að fleyta rjóma. Taka það sem er auðvelt, aðgengilegt, skilja eftir allt sem er þungt og kostnaðarsamt og kallar á gjörgæsluhjúkrun og allt þetta. Þannig að það má passa það við og ég meina þekki bara af starfi hjá Landspítalanum að sko var þarna á þessum árum þegar var verið að straumlínulaga allt og sko dagurinn manns verður svo miklu þyngri þegar allt sem er léttvægt er farið og þú veist þannig að bara starfsumhverfi eins og Karolína var að nefna hérna áðan að þetta getur orðið bara alveg ofboðslega þungbært í svona breytingum þannig að þetta er og það var þetta sem ég var að segja áðan varðandi karllæknina kannski í kerfinu ef maður segja sem svo að það að hafa valdið og það er einfallega og það er kannski eina af sem heitur kartöflum og það er mjög oft að læknar getur svolítið bara valið hvað þeir ætla að gera og hvar þeir ætla að gera það. Hvar á landinu, hvernig og annað og það er ekki, það næst ekki einhvern veginn utan það að þetta sé stefnumótun á baku þetta. En þannig að það tókast milli sko fjölbreyttra vinnustaða, spennandi vinnustaða, góðra vinnustaða yfir í að við förum ekki yfir í eitthvað vilda vestur og drepum annarkvot pólinn en svo er þetta róf sko, það er hálf opinber rekstur og þar inn eru ólíkar rekstramótil undir og svo framvegis, þetta er ógeðslega flókið. Við fengum smá tíma af því að Já, þeir sem eru að tala eitt annað skipti bara mjög snögt. Já, ég ætlaði bara sambandi við sem yfirþjálfa og annað. Nú ég sem fyrirvænandi nemi yfirþjálfur að þessi þyrfti að koma inn í kerfið svipað eins og með sjúkraþjálfara að það þyrfti að gera samninga við að þeir getu henni sjálfstætt. Það bæði svo mikil vöntun á þessu og að þeir eru bara inn á sjúkraþjálfum og það er bara allt of lítið. Þeir eru að koma inn í skóla, það þarf að koma þess á fleiri staði. Og eins og segja, gera svona samninga. Heyrðu, það eru, sko, á listanum eru Freyja og Karolína. Mér langaði svo bara rétt að vera þarna á þessu listanum, mér langaði bara að segja örstutt að við erum að tala um fjölbreytta rekstrarmöguleika og mér finnst það gefa oft mjög vísvitandi skilaboð. Allavega í sumar, við munum örgulega þegar ég var stödd í sumarfríi þegar það var verið að ræða Gumma sem ég held að voru fyrirsögnin hljómaði, það var einhver sem var ekki að lesa þess að stóð, en það var allavega einhvern veginn dálítið verið að gefa út í þetta frjálslynda og fjölbreytta möguleika og mér finnst að ef við ætlum að ná til fólks og tala um heilbrigðisstéttina þá við þurfum að útskýra betur hvað við erum að meina með
sko, þú veist, ég á bara svona vini sem bara trú ekki að við ætlum að standa fyrir, þú veist, þannig að fara að hlaupa fram fyrir, þú veist, raðir og svo framvegis. Því eyrum sumra finnst mér þegar þeir tengja heilbrigðismál við okkur að við sem að tala fyrir því. Bara, það finnst mér mikilvægt að við, fyrst og fremst að ég held, erum við mannúð og svo kemur frjálslynni hvað sem það er. Góða. Ok, já. Mér langar bara að þakka þér Dilja fyrir að taka þetta með ofbeldið. Þetta var eiginlega athugasemd sem ég gerði við heilbrigðisstefnuna að ég myndi vilja sjá að til dæmis í forvörnunum að þá væri bara partur af forvörnum að skapa aðstæður þar sem við erum öll örugg og búum við friðhelgi frá ofbeldi. Það þýðir að við þurfum að þekka hvað ofbeldi er og það þýðir að við þurfum að vita hvert við getum leitað og ég held að það sé bara mjög mikilvægt að við tökum það umræðu og vinnum þetta og mér langar líka að segja að það sem er líka er það að ofbeldi er skilgreint í rauninni mjög svona þröngt og ofbeldi er ekki bara kynferðislegt og það er ekki bara líkamlegt, heldur að það er líka andlegt, félagslegt og kerfislegt og menningabundið og þegar við erum með kannski jaðarsettar konur til dæmis að það eru líkunar á ofbeldi margfaldar, 8 af hverjum 10 föllum konum verða fyrir ofbeldi á lífsleiðinni og þannig að ég bara er sjálf búin að vera mjög mikið að starfa í rannsóknum varðandi þetta og segi bara eins og til að ég myndi gjarna vilja leggja mitt að mörkum í að við mótum einhverja sterkastefnu hvað þetta varðar. Takk. Ég ætlaði bara að koma eina stutta tillögu fyrir hópin eða okkur almennt. Hvort það væri grundvöllur fyrir því að breyta pínu lingóinu og fá að taka út þetta heilsugæsla og setja fyrir einhverjum heilsumiðstöð. Það sem að, ég veit ekki hvort að þið horfa heilsugæslu eins og ég, en það sé einhver svona hjúkrunarkonu læknir, en það gæti verið meira það að setja upp heilsumiðstöðar þar sem þú getur bara farið að leitað almennt aðstöðar með þína heilbrigðisþjónustu. Skilu, takk fyrir. Ég ætla nú bara svona til að stytta þetta, þakka ykkur kærlega fyrir þessar ábendingar, en vísa líka það sem ég sagði upp að við völdum 2 málaflokka, af því þeir eru svo óendalega margir og ofbeldi er sannarlega mikilvæg málaflokkar, alveg opaslega, og líka skiljiði lyfjamálin og staða krabbameinssjúkra og Parkinsonveikra, það eru bara ofsalega að mörg að taka, en þannig við völdum 2, en ég hlakka til að vera að koma á fundi með ykkur, þar sem við höldum áfram að tala um þetta, og setjum frá okkur texta í takt við þetta samtal í dag. Takk ykkur fyrir. Samkvæmt dagskráni þá eigum við ennþá 5 mínútur í næsta dagskrálið til að svona kannski ég kannski vill aðeins kalla eftir er að athuga hvort við höfum eitthvað í höndunum núna. Er þetta með sama hætti eitthvað plagg sem er lifandi og við getum unnið með áfram? Er þetta plagg sem við getum samþykkt hér og nú og látið rödd okkar heyrast í þessum málaflokki með þessari með því að kynna þessa stefnu núna? Og ég er svolítið að líta til þín, Sigrún, og hópsins, eða viljiði frekar bíða með þetta og ég kannski svona mitt innleggi í þetta bara örstuð er að það eru fleiri málefnahópar sem eru að vinna og nú er þessi málahópur búin að vinna á þessu sviði og svona mín persónulega ástæði er svolítið á því að reyna að ýta undir þessa hópa og þá starfsemi og kannski frekar ef ég hef brennandi áhuga að breyta eða koma viðbætur þessar stefnu þá hoppa ég inn í hópin ykkar. Þannig að mér er svolítið mikilvægt að við svona ýtum undir þetta starf og reynum að láta rödd okkar heyrast í gegnum þessa hópa. En þið náttúrulega sem tóku þátt í umræðinu viti betur en ég hvort þetta er eitthvað sem við getum samþykkt eða lagt fyrir fundin hér og nú. Og eins og þið náttúrulega finnið þá er þetta svona pínulítið, þið vitið, svona í bígerð, en það heldur ekki gott að hika alltaf og segja verðum að gera aðeins betra og betra og aldrei nógu gott og svo frestum við bara frestum og svo verður aldrei nógu gott. Við heyrum alveg hvað þið segið og sérlegur starfsmaður er búin að skuttla inn bæði geðheilbrigðinu og alls konar sem að datt óvart út í gær, smá hreinsanir inn í gangi. Og svona, þannig að sko í æðruleysum hans og auðmýkt þá segir maður er þetta ekki bara nógu gott. Verður náttúrulega betra og betra.
bara í fyrramáli skilur bara næsta umgangur á þessu og bara það er alltaf eitthvað. Þannig að kannski eigum við bara að vera skynsum og segja að þetta bara gott í dag. Já. Í ljósi þess og þessar umræður sem við núna eiga sér stað hérna síðustu klukkustundina, þá langar mér að leggja þessa áætlun fyrir fundin og til atkvæðagreiðslu. Eru þið tilbúin? Þá bara höfum við einfalda handaupprétningu. Já. Geðheilbrigði komið inn. Það er komin önnur hönd, þetta stóð tæft og þá er það negin. Það eru 3 nei og er einhver sem ætlar að vera á gulatakkanum. Það er einn á gulatakkanum, mér líst vel á þetta atkvæðagreiðslu, þetta er betri en áðan. Þá er þessi áætlun samþykkt en aftur þá er málefnahópurinn heldur áfram að starfa og þetta er lifandi plagg og höldum áfram að vinna með það. Jú, ég vil helst hafa báða mikrofónum. Þá er komið að stjórnarkjöri og nú við ætlum að kjósa í stjórn og ef ég er með þetta á hreinu, sem ég er ekki alveg viss, þá erum við að kjósa 40 manns nú inn í stjórnina sem er samtals 80 manns. Það er enginn sem hreyfir andmælum við því. Ég sagði að ég var alveg með þetta á hreinu. Og það var kallað eftir framboðum í stjórn og í samræmi við bæði á Facebook og og í gegnum heimasíðuna ekki satt. Þannig að við erum með hópafólki sem ætlar að bjóða sig fram í stjórn. En eru einhver framboð hérna í salnum? Einhverjir sem hafa ekki gefið kost á sér í stjórn í gegnum e-mail eða gegnum Facebook eða í gegnum síntöl við Valgerði? Nei, það er enginn sem býður sig fram. Þannig að við hendi ykkur allir inn, það getur vel verið. Við ætlum að komast að því með því að birta núna þennan lista af fólki sem hefur búið sig fram í stjórn. 40 manns sem bætast við 80 manna stjórn, við þá 40 sem þegar sitja, þannig að samtals vera 80 manns áfram í stjórn Bjartar framtíðar. Og það hefði verið heppilegt að við hefðum getað látið þetta allt rúmast á einu skjali, þannig að þetta sjáist. Ætti ég að lesa upp hvert eitt og einasta nafn, er það ekki aðeins svo langt gengið? Sjáu þið nöfnin og þekki kannski eitthvað af okkar fólki þarna. Það eru margir sem eru að bjóða fram krafta sína áfram í stjórninni og í ljósi þess að það eru engin önnur framboð hérna til stjórnar, þá held ég að ég leggi þennan lista bara fram óbreyttan. Þetta eru 40 manns. Þetta er fullskipað, þess vegna kallaði ég eftir tillögum hérna áður en við birtum þennan lista til að hvort það væri einhver sem byði sig fram. Og nú legg ég þennan lista hér fyrir fundin. Og það eru handauppréttingar og það eru klöpp. Er einhver á móti? Einhver alla. Ef það er einhver maðkur í misunni, þú veist, einhver ólukku pjesi þarna, þá talaðu bara við mig eða Valgerði og við svona, það er gott að við vitum allan að því. En þá er komið að því að tilkynna úrslit kosningarna til stjórnarformanns Bjartar framtíðar.
Og það verður mjög gott að fá, já, sem flesta hérna í sætin, hætta í kökunum. Já, það verður vist kaffi og eftir þessu hérna mómenti. Já. Byggjum spennuna og við ætlum að fyrst að tilkynna úrslit kjörs til lagabreitinga. Og já, þú bara... Má ég ekki fá? Ég er búin að stilla upp hérna standinum. Það gestur sem sérlegur formaður kjörnefndar, hann ætlar að gera grein fyrir úrslit atkvæða greiðslunnar. Herru, já, sem sagt þetta fór fram í gegnum hið svokallaða internet og gekk þokkalega. Við lentum í vandræðum með hotmail bara svo ég gerir fulla grein fyrir því sem við gerðum. Þannig að ég þurfti að senda úr mínu tölvupósti lyklana á nokkra aðila. En það virtist skila sér. Lagabreitingin, hún hana greiddu 118 atkvæði. Við erum hér cirka 60. Nei sögðu 6 og 112 sögðu já, þannig að hún skoðast samþykkt. Svo var það eitthvað annað. Til stjórnarformanns, þar voru 122 sem greiddu atkvæði. Þar af skilaði 1 auðu og það er ekki auður sem að fekk sem sagt atkvæði, það var 1 sem skilaði auðu. Matthías Freyr Matthíasson fekk 3, Preben Pétursson fekk 8, Guðlaug Kristjánsdóttir 35 og Brynhildur S. Björnsdóttir með 61% atkvæða, 75 atkvæði og nú rétt kjörinn stjórnarformaður. Ég legg til að við tökum bylgju líka. Byrjum hér. Takk. Vá, mér líður eins og fegurðardrottningur, maður er pínu að fara að gráta. Já, ég hef bara haldið tapræðu, þannig ég kann þetta ekki alveg. En ég er rosalega auðmjúk og þakklát og ég tek þessu trausti sem þið að sýna mér alveg ótrúlega alvarlega, bara svo ég viti það. Mér langar til að þakka alveg ótrúlega fyrir þennan snarpa tíma síðan ég kom inn. Mér fannst alveg ótrúlega flottir frambjóðendur og ræðurnar á hann sýndu svo mikið hvað er mikið hjarta og bara mikið hérna inni. Og bara takk og ég er bara að fara að vinna með ykkur og já, ég ætla að reyna það. En nota bene, ég er líka í símaskráni og ég vil að þið segi mér leið og þið eru óánægð. Ég reyndar, það er ein manneskja sem veit þetta í höfuðinni. Hún heitir Sunna. Hvað er hún? Hún fór á barinn. Sunna er alltaf á barnum, en það er allavega ein manneskja sem ég treysti 150%. Já, ég er eiginlega bara orðlaus. Við höfum bara verk að vinna. Og ég hlakkar rosalega til að vinna það með Óttari og ykkur öllum. Mér langar svolítið að knúsa þér hérna. Já, takk og bara sjáumst í vinnunni. Fá okkur hérna kjörinn formann og stjórnarformann Bjartrar framtíðar og við gefum þeim gott klapp hérna saman. Og Brynhildi, ný valdan þingflokksformann, fá hana upp líka. Já, þau verið hérna 3.
Og gefum gott klapp. Erum við með eitthvað til að sjóta hjá okkur? Glæsilegt. Ok. Já, einmitt. Vá. Ykkur fleiri sem vilja koma inn og taka myndir hérna af þessu glæsilegu forystusveit? Einu forystusveitina sem eru 2 Brynhildar í heiminum. Á ég að taka kontról á þessu. Þetta hefur komið út í vitleysu. Já, þá er komið að uppáhaldsliðnum mínum hérna í dag. Það er önnur mál og meðan ætlum við að bara hafa kaffi og við ætlum ekki að taka neina pásu, þannig að ef við viljum standa upp og fá okkur kaffi þá er það leyfilegt. Ekki að fara í kökurnar, biðja ykkur um það. Þið getur bara meldt ykkur við mig eða látum mig vita ef þið viljið hafið einhver mál hérna í önnur mál og það er einn allan búin að kveða sér hljóðs. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Óska nýju kjörnum stjórnarformanni og formanni hjartanlega til hamingju. Þetta er mjög spennandi og glæsileg forysta og eins líka óska nýjum þingflokksformanni til hamingju. En mér langar að leggja til bara hérna undir liðnum önnur mál að ég hef búin að boða það að ég myndi leggja það til í ljósi umræðina sem hefur átt sér stað innan flokksins að við myndum skipa svona lagabreitingar nefnd og mér langar bara að leggja það fyrir fundin til samþykktar eða synjunar að við stofnum slíka nefnd. Hún verði 3 til 5 manna bara eftir því hvað margir vilja vera í henni. Það er ekki æskilegt að hún sé fjölmennari en 5 og ekki fámennari en 3. Og þeir sem hafi áhuga á því að vera í þessari nefnd, þeir skilin frambóðið sínu til nýkjörins stjórnarformans og það verði síðan stjórnarfundur sá fyrsti sem við höldum með nýrri stjórn sem að velji í þessa lagabreitingarnefnd og lagabreitingarnefndin skilir síðan tillögu að lagabreitingum á næsta ársfundi. Og ég ætla að leggja þar í púkkið mína tillögu róteringu í forustunni og það allt saman og lagabreitingarnefndin leitar eftir öðrum tillögum alls konar lagabreitingar. Heldur sem komið tími á endurskoðun okkar laga í margt þar sem það hefur gengið vel og annað síður og þannig ég ætla að leggja þetta bara fyrir fundin samþykkir fundurinn að beina því til stjórnar að skipa lagabreitingarnefnd. Nei? Já, ok. Og einhver, já ég nú reyndar að gangi í þín störf hérna Eldar, er það allt í lagi? Já, þetta er svolítið ekkert svo flókið, sko. Það er búið að vera að gangi í þín störf hérna allan fundin, sko. Já, nákvæmlega. Þannig erum við að sýna hana í verki, sko. Við erum að sýna hana í verki. Svo hvað þetta virka vel, sko. Og þeir sem eru á móti? Það er enginn á móti? Já. Ok, þá er þetta samþykkt. En þú er sjálfsög átt að segja það. Fyrir svona, já, mín svona valdarstaða og svona bakland. Ég kem náttúrulega svolítið úr þessari svokölluðu órólegu deild en svona síðustu vikur höfum við aðeins mist
tökin á hlutunum og hafa aðri tekið svona forustu í órólögudeildinni og þeir voru ekki eins og búin að senda neina umsókn til okkar í órólögudeildinni, þannig að ég og Tryggvi sem við höfum svona reynt að skipa það sæti, við svona mistum aðeins sjónar á þessu og fyrir vikið þá verð ég bara svona að sættum við það þegar aðri svona taka fram úr mér í hérna störfum flokksins. Já, það verður bara að vera, já, þetta er bara að byrja á mér sko, nú erum við önnur mál, þar hefur við í órólögudeildinni svona reynt að láta til okkur kveða sko. Nei, ok, að öllu gríni slepptu þá ætla ég að bjóða næst Brynhildi hérna, já, að taka til máls. Ég vil endilega að þú komir. Já, takk. Mér langar bara að segja að ég er ótrúlega stolt af því hvernig við höfum unnið úr þessum sem hefur verið í gangi á flokknum sem ég fannst nú kannski stundu vera meira í fjölmiðlum heldur en inn í sjálfum flokknum. Og það að við erum hér í dag, það er auðvitað bara, það er ekki mér eða Brynhildi Björns eða Óttar að þakka, það er Heiða og Gummi sem að fóru hérna fyrir því að stofna þennan flokk. Og ef að ég get tekið að mér embætti þingflokksformann þá er það því að ég veit að ég get treyst á Robba til að aðstoða mig í því og Gummi verður áfram þarna inn í þingflokknum með sína reynslu og stuðning og svo kemur Heiða inn sem varaþingmaður, svo erum við með baklandið og allt fólki sem er að vinna launalaust sem að maður fær bara samvinskupið á hvernig degi hérna að vera ekki að vinna allar sólarhringi þegar maður sér fólk sem er að vinna fyrir flokkin sko án þess að fá krónu fyrir eða þvílíkt mörgum tímum í þetta er bara ómetanlegt. Þannig að mér finnst að við ættum að klappa fyrir ekki okkur hérna heldur öllum þeim sem að eiginlega gera það verkum að við erum í dag og erum að koma sterkar út úr þessu. Þannig að bara áfram björt framtíð. Þá er það hún Karolína sem hefur kveðið sér hljóðs. Bjóða velkomna hérna til mín. Ég vil helst fá alla hingað upp já, en þeim kannski verið í sætunum bara. Herðu, ég ætla bara að koma með svona létta tillögu formlega stofnina unglega hreyfingu Björt fyrir framtíðar og var að velta fyrir mig hvort það getum ekki lagt á undir fundin hérna til þess að setja bara stað eitthvað vettfang sem að ég veit að var ekki starri og unnsteinn og einhver voru eitthvað byrjar að fara með þannig að þetta yrði formlega gert. Þetta er bara ekkert. Þá ætla ég bara að leggja það fyrir fundin og kannski svona til að forfesta þetta aðeins að í þessa unglega nefnd verði kannski, já, skipa stjórn 3-5 manna. Er til í það? Já, fyrir næsta stjórnarfund. Er það? Já, á næsta stjórnarfund. En við getum samþykkt hér formlega að þessi unglega hreyfing eða nefnd verði skipuð. Samþykkt. Er einhver á móti? Glæsilegt. Engin svona gamall sem alltaf komið upp og það er á móti þessu. Það væri gaman svona til að hrista upp í þessu. Eru fleiri sem vilja kveða sér hljóð undir önnur mál? Palli? Og síðan Róbert. Komið sæl, ég heiti Páll Valur Björnsson, ég er þingmaður. Það er ekki víst allir vitað það vegna þess að ég er aldrei nefndur þegar það er að tala þessa hluti eins og Preben þegar hann fór í gegnum sitt á hann, þá nefndi hann ekki mig. Brynhildur rétt á hann líka, fór í gegnum þingflokkinn og nefndi mig ekki, en það er allt í lagi. Nei, engin stærindi, sko. Það var líka fjölmiðla umfjöllun daginn stöðu Bjartar framtíðar, það var farið miklar analýsur og það var ég ekki nefndur heldur. Þannig að bara til að láta ykkur vita, þá er ég í þingflokknum, þetta er Páll Valur Björnsson. Og hérna, Björnsson. En sko, Preben, hann fór í gegnum þetta allt saman, hann er aldrei jafn góður ræðumaður og Gummi og ekki eins mikill heimsbyggingur og Óttar og skipulögð eins og Brynhildur. Hann glemdi að segja að hann verði aldrei jafn fallegur og ég. Þó hann myndi reyna mikið. En ég vil bara óska niður í stjórn innilega til hamingju. Og ég er hrærður yfir í að fá að starfa með þessu fólki. Ég var líka hrærður yfir í að starfa með Gumma sem formanni og Róbert sem þingflokksformanni. Það voru þeir ásamt Heiðu Kristínu sem fengu mig til að koma í þetta.
Ég var lengi að hugsa mig þetta erfitt starf og krefjandi, kannski ekki síst fyrir mann eins og mig sem hefur verið verkamaður allt mitt líf nánast og það alveg gríðarlega margt að læra, en eins og ég segi, þá ég mjög stoltur að ég vera hluti af Bjartri framtíð og ég örugglega svo eini sem tattúveraður hérna, Björt framtíð. Svo mikið þetta mér hjartfólkið þetta starf, en það nú önnur saga, en ég lít björtum augum til þessar framtíðar sem við eigum og ég alveg á því að við getum litið á þessi nýtt upphaf einhvern veginn eftir þessar óráa sem við gengið á. Við erum nýtt afl og það ekkert skrítið þó að sé einhverju byrjunar öðruleikar. Það allstaðar svoleiðis og við þurfum ekkert að skammast okkur fyrir það, en við þurfum að vera miklu aktífar út af við og vera ekki að láta einhverja svona gamla skápa eins og Guðna Ágússon og aðra af hans kaliberi segja þjóðinni hvað við í Bjartri framtíð erum. Og það þarf ekki nema að hafa hlusta á umræðan hérna í dag og horfa yfir hana hóp til að sjá hvað við erum. Hér fullt af alveg ótrúlega snjöllu fólki og við þurfum að láta þjóðina vita hvað við viljum. Ég hef margátt sagt það, það allir alltaf að spyrja fyrir hvað standið. Og nákvæmlega svo Gummi sagði hérna upp á svæðinni, fór í gegnum nákvæmlega allt sem við höfum verið að gera á þingi. Við veitum alltaf að gera betur, en við erum búin að gera helling og við erum búin að ná frábærum málum í gegn hérna á þingi. Nú síðast í dag var einhver greinin á vísi.is óljósa framtíð, sem hefur ekki gert neitt. Hann héldi bara fram gæinn sem skrifa þessa grein að við hefum ekki gert nokkuð skapaðan hlutin á þingi. Við hefum lappi letjandi 101 rottur sem hugsaðum bara raskati á sjálfum okkur. Það bara ekki satt. Og við þurfum að fara núna út og sýna fyrir hvað við stöndum. Því við eigum erindi. Við eigum alveg erindi. Við þurfum að láta fólk vita því og við þurfum að, einhver sagði, ég veit ekki, vera aggressívari, pönkast og þora að fara í elítun á Íslandi. Bara þora að takast á við þá. Ég ekki alveg viss að ég komist inn næstu, ef ég kildi bjóða mig fram, því ég býi þannig kjördæmi, þar sem eru kvótagreifar og menn sem að eiga heilu bæjarfélögin. Ég get alveg lofað ykkur því, ég alveg óhrættur og takst á við það og segja þeim það fyrir hvað þeir standa. Þeir að reyna að halda því fram við okkur að veiðigjöldin sína slega þá, á sama tíma við borga sér 2 milljarð út í jarð. Þeir komast ekkert í svoleiðis kjaftaði Palla Pedersen, ég get alveg lofað ykkur því. Og ég alveg óhrættur að segja við þá og ég alveg tilbúin að standa og falla með því. Við þurfum að þora að takast á við þá sem halda þeir eigi Ísland. Og bara látum þá heyra það. En gerum það samt á kurteisan hátt og ég get alveg lofað ykkur því að ég gangandi kraftaverk. Og ég segi sjálfur frá að hafa haldið sönsum í 2 ár. Því að í upplagi ég mjög orðljótur og orðkvatur, skaphundur. Mér alveg sama. Og ég það bara. En ég fór inn í Bjarta framtíð vegna þess að mér leist vel á þessa stefnu. Og fyrir hvað hún stendur, Gummi og Róbert og Heiða Kristín seldum það. Og ég trúað því að þetta sé leiðin. Ekki að slást og tala illa fólk, heldur sína fyrir hvað við stöndum Bjart framtíð virkilega. Og vera óhrædd, nú ætlum ég að segja einu sinni enn, að tala kærleikinn. Því hann svíkur engan. Takk fyrir. Robby. Já, ég ætla nú ekki að lengja fundin á mikið. Það bara eitt málefni sem við langar að koma inn á vegna þess að það hefur verið í umræðinu og í fréttum undanfarið og hugur okkar allra hefur verið hjá litlum dreng á Strönd og flóttamönnum sem eru fastir á járnbrautarstöðvum og komast hvorki lönd né Strönd og hafa lagt af stað fótgangandi á milli landa í Evrópu. Og þetta auðvitað hrikaleg staða sem að allir að hugsa og eitthvað sem að við þurfum að horfast í augu við sjálfa okkur út af því að ég hef gripið sjálfa mig í því að jável reyna að forðast að sjá þessar myndir og mér finnst það auðvitað skelfilegt að ég sé þar staddur með sjálfa mig og þess vegna þarf maður að horfast í augu við sjálfan sig og svara spurningum eins og gæti ég hýst flóttamenn, geti ég boðið þeim bara heim til mín, hef ég pláss fyrir þá og mitt svar já, ég get það og
Ég vildi bara að þessi fundur mögulega myndi senda út einhver skilaboð, hvort sem að það væri í formi stuttrar ályktunar eða eitthvað, vegna þess að við erum líka að verða vitni að í dag bara sigri mannsandans í þessu öllu saman, vegna þess að við erum að sjá að sjálfboðaliðar eru að stilla sér upp meðfram gönguleiðum flóttafólks í Evrópu og rétta þeim vatn og bakpoka og vistir, og í Þýskalandi er verið að taka á móti flóttafólki sem að kemur með lestum með lófatæki. Þannig að það eru stundum sólstafir sem að brjótast í gegnum dökkustu ský. Og ég myndi bara vilja að við sem fundur og við sem flokkur myndum taka utan þetta og við höfum tækifæri til þess einn dag, þó ekki væri nema bara með því að segja við viljum komast að því hversu með raunhæfum hætti og engu óðakoti, hversu mörgum við getum tekið á móti, við viljum kanna það og við viljum segja við það fólk sem er að flýja stríðsástand og er að leggja sig í hættu, fjölskyldu sínar, velkomin, komið til okkar. Þegar við erum þannig þjóð að við getum tekið á móti fólki, það er skylda okkar og við erum þannig flokkur sem vil leggja fólki sem er í þessari stöðu lið. Og mér finnst að við eigum í dag að taka utan þetta og senda þau skilaboð sem stjórnmálaflokkur. Takk fyrir mig. Hörður. Takk. Ég vil bara þakka fyrir frábæran fund með okkur og sérstaklega þakka fráfarandi formanni fyrir frábæra ræðu hér í upphafi sem að mér fannst vera einmitt svona hvetjandi og draga einmitt fram það hversu stefnu okkar í raun og veru eru skýr og við stillum okkur upp með Við stillum okkur upp með þeim öflum sem komu fram í kjölfari búsáhaldabyltingarinnar og vildu eitthvað nýtt í íslenskum stjórnmálum, vildu ekki sama gamla tuðið og innbyrðis átök. Ég held við sem öll sammála það, mér finnst þetta frábær ræða og ég legg til að við förum að velta því fyrir okkur að þegar við skiptum með formann næsta þá sé Gummi sterkur möguleiki. Og svo vorum að velta fyrir okkur í umhverfisstefnunni að setja eitthvað auðlindagjald á náttúruperlur og eitthvað svona og þá fór ég að hugsa nýja stjórnarskrá og ég veit ekkert hvað bjartri framtíð finnst nýja stjórnarskrá þó ég hafi lesið stefnuna og viti margt. Ég veit ekki hvað við erum að gera í þeim málum og hvar við stöndum og ég var að lesa stórt fréttablað sem ég fékk heim til mín rétt fyrir helgi þar sem að við erum ásökuð að hafa tafið það að ný stjórnarskrá hafi orðið til og ég veit að bara þjóðin er búin að fá að greiða atkvæði þannig að mér svolítið skrítið að fara út á þessum fundi og heyra aldrei þetta orð ný stjórnarskrá. Þannig að getur einhver skýrt stjórnarskrármálin fyrir mér. Takk. Áður en við fáum einhverja til að svara, þá held ég að það veri gott að bara fá ef það eru fleiri liðir eða fleiri mál sem fólk ber upp undir önnur mál eða fólk vil biðja orðið og næstur á málum til skráði Preben. Takk fyrir. Ég ætla að byrja að óska Brynhildi til hamingju. Þetta er frábært. Takk. Hlakka til að vinna með ykkur og ég hef skíttapað. Nei, mér langar að taka undir með Róbert. Það er svona, þetta hefur mér svolítið hjartátmál og hefur snert mér tölvöld mikið líka. Ég get tekið við hulta fólki og langar svona í samhengi þó að sé ekki alveg það sama en þá tóku við Íslendingar á móti 4.000 flóttamönnum 1973 á einni nóttu og þess að það var undirbúið að nokkuð skapaðan hlut. Það var ekkert mál. Það hef gaus í Vestmannaeyjum. Og við getum auðveldlega, og ég skil ekki af hverju ekki farnar núna flugvélar eða bátar að sækja þetta fólk. Ég bara, þú veist, og ég hvet þingmenn og hvet alla í Bjartarframtíð til að orga herra.
Veist, sækjum þetta, come on. Takk fyrir. Og næst á mælendaskrá nýkjörinn stjórnarformaður Bjartrar framtíðar, Brynhildur S. Björnsdóttir. Ég var í svo mikilli geðshræringu hérna áðan. Ég hans komin svona niður. Mig langar sem þá væntanlega fráfarandi gjaldkeri að þakka einu manni hérna inni fyrir að hafa veðsett húsið sitt árið 2013 til þess að við gætum farið í kosningabartu. Og það fráfarandi formaður hérna. Þannig að við gætum startað þessu partíi. Og mig langar líka bara persónulega sem nýr stjórnarformaður að þakka honum fyrir allt sem hann hefur gert. Við höfum átt mjög gott samstarf og munum halda því áfram. Mig langar bara til þess að við stöndum svolítið upp og klöppum fyrir því framlagi sem hann hefur komið með. Meira var það nú ekki. Já, við förum hérna úr einu í annað í þessum lið. Hver var búinn að biðja orðið? Gjörsvel. Komið sæl, Anna Lára Steindal heiti ég og kem frá Akranesi. Ég langar nú að byrja á því að taka undir með Brynhildi og þakka Gumma sérstaklega fyrir allt hans frábæra starf og takk fyrir samstarfið Gummi. En svo langar mér líka aðeins, flóttamannamál mér mjög hugleikin og ég hef mjög mikla reynslu að ég sinna flóttamannamálum. Ég var ein af þeim sem að tóka á móti hópi fólk sem kom frá Írak til Akranes árið 2008. Og ég er mjög fylgjandi því að við ályktum þetta hér og mér langar að biðja okkur að vera alltaf rödd skynseminnar í þessu máli vegna þess að ég veit að þetta er erfitt að tala þetta en mér finnst þetta einhvern veginn umræðan þetta mál alltaf komin út í hró og hött þegar að það er einhvern veginn stjórnvöldur fann að segja við Íslendinga að það velti á almenningi hversu mörgum við getum tekið við. Þetta verkefni er mjög flókið og við verðum að gera okkur grein fyrir því að þetta er erfitt verkefni, það kostar tíma, fé og fyrirhöfn og ef við ætlum að gera þetta vel þá verðum við einhvern veginn bara að gangast við því strax frá upphafi. Að það er einhvern veginn, við getum ekki því miður, hversu stórt hjarta sem við höfum og mikla hjartahlýju þá það ekki nóg. Og ég held við verðum að gera okkur grein fyrir því. Og ég held að við verðum að einhvern veginn að passa okkur og ég vona Björt framtíð geti verið sú rödd sem segir við verðum að gulltryggja að við tökum á móti fólki og bjóðum við skjól á réttum forsendum. Sem að hefur fyrst og fremst þeirra hag og velferð að leiðarljósi. Þetta bara langar mig að segja. Ég vil endilega við og bara ég er mjög fylgjandi því að við ályktum en vöndum okkur og reynum að vera rödd skynseminnar í máli sem er pínlítið komið út í móa af mínu viti. Takk. Takk Anna. Það er verið að svona taka svolítið af þessum punktum varðandi flóttamannamálin hérna í þessu horni þannig að ef þið viljið koma og hreypa þetta niður með okkur en við ætlum að leggja þetta vonandi fram hérna í fundarlok mögulega ályktun þetta mál. Valgerður, vilt þú taka til máls? Já, það er ekki neitt svona þannig að ef það er einhver annar sem vil tjá sig málefni þá er einhver annar á mælendaskrá? Nei. Ok, því ég ætla bara aðeins svona á meðan ég hef ykkur að benda á það að það verður stjórnarfundur innan 4 vikna og þar er hægt að bjóða sig fram í nýju laganemndina, ráðið og framkvæmdastjórn. Þannig að bara þið vitað því að þar geta allir búið sig fram í þessa stjórnir og nefndir. Og svo þeir sem voru átt eftir að greiða og vilja greiða með pening þau geta bara komið hingað til mín núna bara og en annars líka hægt að millifæra. Nei, ekki með pósa. Og eftir fundin að þá voru þeir sem voru búin að skrá sig í partíið
að þá er það klukkan 6 og það var allir búin að fá hérna, held ég senda post heimilsfangið mitt, alveg bjóð okkur heim, en þið megið, já alveg, ekki segja, alveg rétti, ekki segja heimilsfangið. Ekki segja. Vá, það er líka að minna mig á þetta, já. En það er sem sagt opið hús, þið megið fara, ég mæli með að kíkja á ljósanótt og geti komið líka klukkan 8 eða hvernig sem þið viljið. Helst bara þeir sem er á þessum fundi, en já, líka þeir sem komast ekki og er í bjartri framtíð. En var einhver annar búinn að skrá sig á mælendaskrá? Þá er bara einn dagskráliður eftir. Hæ? Hvað óleikt? Já. Já, það var spurning svona. Já, ef þú verður til í það, Gummi, þá er það flott. Og svo erum við með ályktun sem við tökum fyrir í lokfundar. Ég myndi nú leggja til að við samþykktum 2 ályktanir, annars vegar flóttamennina og hins vegar stjórnarskrána. Og ályktunin stjórnarskrána var hálfnaður í setningunni hérna, hún er einfallega bara svo að Björt framtíð, ásfundur Bjartar framtíðar leggur þunga áherslu á að breytinga verið gerðar í stjórnarskráni í samræmi við niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslunnar sem var 20. nóvember 2013 og bara þannig. Svo, ég veit ekki, varið löngu máli í það að rekja það hversu átakanlega fáránlegt það er að halda því fram að ég eða Róbert, þegar við vorum þingmenn Bjartar framtíðar á 2 á síðasta kjörtímabili, höfum lagt stein í götu þessa ferils. Það er algjörlega út í hött. Við vorum eindregnir talsmenn þess að stjórnlagaþing var kosið og síðan var stjórnlagaráð. Vildum að nýja stjórnarskráin færi í atkvæðagreiðslu í þinginu. Róbert var nú formaður allsherjar- og menntamálanefndar sem var nú með þetta mál mikið á sinni könnu á upphafsmetrónum. Það sem einfallega gerðist, og það er ágætt eftir í beinni útsendingu, sem maður getur nú sagt það og vonandi sem flestir eru að hlusta, að það bara brann inni á tíma, þetta viðamikla mál, ný stjórnarskrá, því miður. Það var það mikil andstaða í þinginu. 2 flokkar lögðust algjörlega á móti og það voru að koma kosningar. Og með hvernig þingsköp eru, það var ekkert hægt að koma því í gegn. Það komi veigamiklar athugasemdir sem þurfti að taka tillit til, frá umboðsmanni Alþingis, frá Feneyjanefndinni og fleirum. Og þetta er stjórnarskráin. Og það var líka alveg kristaltært og blasti við öllum sem voru á þingi að það var ekki meirihluti á þingi fyrir stjórnarskráni. Þannig að það þurfti að kaupa tíma. Þannig að ég, Árni Páll Árnason og Katrín Jakobsdóttir komu með tillögu sem bjargaði þessu ferli. Og sú tillaga var sú að það mætti breyta stjórnarskráni með þjóðaratkvæðagreiðslu á þessu kjörtímabili. Og sá gluggi er opinn og það er okkur að þakka. Það er hægt að fara í atkvæðagreiðslu, samfara forsetakosningunum næsta sumar og breyta stjórnarskráni. Og núna eigum við að vera virkt og sterkt afl sem að reynir að leiða það til lykta að við í samstarfi við íhaldsöflin í landinu sem vilja fara sér hægar í stjórnarskrárbreytingum komum í gegn veigamiklum breytingum á stjórnarskráni eins og til dæmis aukið beint lýðræði, auðlindaákvæði. Og þessi vinna er í gangi. Og við höfum aldrei flækst fyrir þessu heldur, þvert á móti við höfum reynt að bjarga þessu ferli og okkur tókst það. Það eru þess að 2 ályktanir í smíðum sem við ætlum að bera fyrir fundin hérna áður en hún líkur. Já. Við erum með einn gest hérna í dag sem við ætlum að leyfa að koma hérna upp og segja okkur aðeins frá þessu svæði, hvar við erum stödd. Ég var svolítið, persónulega, ég hef aldrei komið hingað, mér finnst mjög merkilegt að loksins þegar ég fann leiðninga, það tók smá tíma. Það er kannski ástæða fyrir því að bara óttar einn í frambóði, þeir sem ætlaði að reyna kannski að melda sig inn hérna á loka metrunum, þeir hafa alveg örugglega vilst, sko. En hann Kjartan Þór Eiríksson sem fer fyrir þróunarfélagi Keflavíkurflugvallar, Kadeco, ef ég fer rétt með. Ætlar að segja okkur aðeins frá svæðinu
og þeirri uppbyggingu sem hér á sér stað. Og síðan þá munum við bera upp 2 ályktanir eins og Gummi kom inn á. Þannig að bjóðið Kjartan velkomin. Takk fyrir. Ég er allavega ánægður með það að séu þessar ályktanir eftir, þannig að það sé ekki ég sem standi milli ykkar og partísins hjá henni Valgerði. Það sé allavega eitthvað sem þið sitið hér fyrir. En ég veit ekki hvort það er kannski fullseint að vera að bjóða okkur velkomin þegar þið eru það vilja standa upp og fara, en allavega við erum, eins og ég segi, mjög þakklátt fyrir það þegar valið þennan stað til að halda ykkar fund og eins og nefnt var áðan að þá eru örugglega margir mjög forvitnir það sem að hér er, margir kannski að koma hingað inn í fyrsta skipti þó að ég veit að aðrir hafi komið hér áður og viti jafnvel svona eitthvað það sem að framfer hér á svæðinu, en mér langaði kannski svona aðeins að segja ykkur í nokkrum orðum og kannski er tími fyrir nokkra spurningar ef að þær brenna á einhverjum á eftir, en þetta er þannig sem sagt að Íslenska ríkið tók yfir þetta svæði á sínu tíma þegar varnarliðið fer og fyrir höndum stóð þá þetta mikla verkefni að taka svæði, heilt byggðarlag sem að allt í einu var tómt og þetta er einhvern veginn svo auðvelt að ímynda sér þetta ef við hugsum bara einhverja herstöð sem var lokað og herinn fór, en ef við tökum þetta hins vegar og setjum þetta í samkeppni við lítinn bæ út á landi þar sem að einn góðan veðurdag allir íbúarnir tækju upp á því að pakka saman og færu og eftir stæðu bara tóm hús og fyrir höndum væri það verkefni að koma algjörlega nýrri starfsemi inn í húsin og svæðið aftur og það mætti ekki vera það sama og var þar fyrir áður, að þá kannski verður þetta svolítið öðruvísi og það kannski svona er ákveðið dæmi það hversu flókið það er að koma nýrri starfsemi í gang. Ég held líka það sem að við höfum svona áttað okkur á að það er ansi erfitt einhvern veginn að fá fyrirtæki sem eru í rekstri á Íslandi til að taka upp sinn rekstur og koma honum hingað inn á svæðið. Það er nokkuð veginn bara algjörlega ógerlegt. Þannig að það sem að við gerðum á sínu tíma, við fórum að horfa á það að skapa umhverfi fyrir sprotafyrirtæki og ný fyrirtæki. Og það var í raun og veru miklu auðveldara að koma það ákveðinni starfsemi í gang. Við erum að horfa á nýsköpun á mjög breiðum skala. Við erum sem sagt að aðstoða frumkvöðla sem eru bara með eigin hugmyndir og vilja setja stað sinn rekstur. En við erum líka í mjög markvissri markasetningu með svæðið hjá til að mynda erlendum fjárfestum á afmörkuðum sviðum. Og sem dæmi það vil ég nefna að gagnaveriðnaðurinn á Íslandi er hvergi stærri heldur en hér á þessu svæði. Af 4 af 5 gagnaverum á Íslandi eru staðsett hér og það er svona einfallega út frá þeirri umgjörð sem við höfum skapað og því konsepti sem við höfum skapað að þau hafa ákveðið að staðsetja sig hér og smá saman eru þau líka farin að styrkja þá þann grundvöll að það komi fleiri fyrirtæki hérna inn. Annað sem að kannski líka er þessu tengt að þetta var náttúrulega gríðalegt efnahagslegt áfall þegar að kaninn fer og 900.000 störf hverfa bara á einni nóttu nokkurn veginn. Ég myndi segja í dag þá eru líklega komin í gang 650-700 störf á svæðinu, þannig að við erum komin svona langlegin í það sem var áður og það sem við höfum líka gert það að við höfum reynt að horfa á svona betur launuð störf sem ákveðin grundvöld, þannig að við erum líka að reyna að breyta ákveðinni atvinnusamsetningu hér á svæðinu. Það hefur löngu verið talað það að menntunarstig á svæðinu hafi verið lágt og það er rétt ef þú horfir á og mælir í svona hefðbundum prógráðum, en það var engu að síður mikið af fólki hér á svæðinu sem hafði ágæta menntun, en hún var mjög sérhæfð gagnvart til starfsemi sem varnarliðið rak hér á sínu tíma. Þannig að það sem við höfum hort á er að laða til svæðisins fyrirtæki sem eru þá með hærra hlutfall af háskólamenntuðu fólki og annað dæmi nýsköpunarfyrirtæki sem hér á svæðinu er fyrirtæki sem heitir Algalíf, þar sem að starfa 20 manns, fyrirtæki sem að rækta míkróþörunga og framleiða heilsuvörur úr því og af þessum 20 starfsmönnum eru 15 háskólamenntaðir með doktorsgráður og aðra háskólamenntun. Þannig að það skapar til lengri tíma ákveðin grundvöll fyrir umbreytingu á þessum störfum hér á svæðinu. Við erum einnig að reka hér frumkvöðlasetur í samstarfi við atvinnuþróunarfélagi hér á svæðinu. þar sem við erum með að skaffa aðstöðu fyrir frumkvöðlana sjálfa.
Grundvöllur líka undir allt konseptið okkar er fyrirtæki sem að margir hafa heyrt sem þekkingafyrirtæki sem heitir Keilir og ætlað í raun og veru að vera svona ákveðin grundvöllur undir menntun og rannsóknir á svæðinu og við erum þegar farin að sjá það að nemendur til að mynda sem hafa farið inn í Keili að þeir hafa verið að taka pláss í frumkvöðlasetrinu hjá okkur og stofna mjög spennandi fyrirtæki sem eiga möguleika að vaxa gríðarlega á næstu árum. Þannig að í raun má segja að það sem við erum að gera, við erum að skapa algjörlega nýjan grundvöll fyrir sprotafyrirtæki, ólíka því sem nokkuð tíman hefur verið til staðar hér á landi áður og þessar húseignir sem eru hér það nýtast mjög vel inn í þetta fyrir utan annan stuðning sem verið að veita. En ég líka kannski konseptið okkar er mjög flókið og margbreytilegt. Við erum í raun og veru að byggja algjörlega upp nýtt samfélag frá grunni og ef að einhverju til að mynda hafa áhuga á því að kynna sér það frekara þá erum við alltaf til staðar og endilega bara að væri gaman að fá eins og þessa nýju forystu sem tekin við að því ég held að sko það er algjörlega klárt að stór hluti af hagvexti Íslands næstu árin á eftir að koma frá þessu svæði hér. Það eru gríðarlega mikil tækifæri til nýsköpunar og uppbyggingar í tengslu við flugvöllinn og ég held að sé ekkert margir Íslendingar jafnvel sem átta sig á þeim tækifærum sem tengjast flugvellinum að það er mjög óalgengt að 300.000 manna samfélag sé með 80 flugtengingar eða sem sagt 80 áfangastæði sem geta flogið til. Yfirleitt eru 300.000 manna samfélag með kannski 1 eða 2 tengingar en það að við séum með þetta marga staði hérna frá þessum flugvelli það opnar fyrir mjög víðtæka erlenda fjárfestingu hérinn á svæði þar sem að fyrirtæki eru að nýta flugvellin til að koma sér fram og tilbaka og við höfum skynjað það til að mynda á þessum fyrirtæki sem eru staðsett hér í dag að þetta er gríðarlega mjög þýðingamikill þáttur fyrir utan náttúrulega það að flugvöllurinn er ekki bara fyrir þetta svæði hér, hann er að þjónusta landið í heild og er mjög kritískur fyrir alla efnahagsuppbyggingu og höfuðborgarsvæðinu líka. Þannig ég held að væri mjög gaman ef að forysta Bjarta framtíðar myndi jafnvel kíkja til okkar í heimsókn og sjá svona betur inn í það konsept sem við erum að vinna með og hvaða tækifæri getur verið að vinna með það líka svona út frá efnahagsvexti í raun og veru yfir allt landið. En mér langaði kannski bara ef einhverjar spurningar, ef eitthvað sem brennur sérstaklega á ykkur varðandi þetta og eitthvað sem svona því að við rekið augun í sem þið viljið spyrja að þá er ég algjörlega tilbúin að svara því. Ég hef komið á ball hérna en það er eftir að kanninn fór. Ég kom reyndar aldrei hérna þegar kanninn var en ég reyndar hafði komið hérna inn svona að degi til og það var svona hér á þessu stað og það er einmitt svolítið merkilegt að það eru ólíkar svona strategískar pælingar sem að fara fram hér í dag eins og bara hjá ykkur heldur en kannski voru hérna áður en í þessum klúbbi hérna að þá hittust yfirmenn vallarins og þeir snæddu hérna hádegisverð og eins og segir að það voru böll hérna sem voru haldin, sem Íslendingar margir sóttu líka og ég held líka eitt sem að kannski að því þú nefnir þetta sem tengist náttúrulega veru varnarliðsins sem að margir svona gefa ekki gaum það að náttúrulega mjög svona stór leið fyrir allskyns menningu sem að koma inn á þessum tíma til að mynda í tengslu við tónlist og íþróttir og fleira sem tengdist veru varnarliðsins hérna á sínu tíma. Við getum nefnt körfuboltann og eins og ég segi tónlistina að kanninn hafði mjög mikil áhrif á íslenskt samfélag á þeim tíma sem hann er að koma sér hérna fyrir. Þessi hérna, hann er notaður bara töluvert í þessum tilgangi að það er hérna rekstraraðili í húsinu sem heldur utan útleguna á þessum sölum og það er bæði hann nýttur að hluta til jafnvel í tengslu við það þegar heræfingarnir eru að þá náttúrulega er töluvert að vera hérna en síðan eru svona ákveðin svona eins og ég segi það eru bara svona fundir og fleira þvíumlykt svona böll til að mynda ef það er skipta. Þegar mest voru milli 5.000 og 6.000 manns og þetta var komið niður í 2.800 manns á þeim tíma sem að þeir ákveða að loka stöðinni en byggingarna sem eru hér til staðar að það er í raun og veru allt sem að þarf til þess að styðja við 6.000 manna samfélag. Þannig að þið getið ímyndað ykkur líka stærðin á þessu og áhrifin til að mynda á nærliggjandi fasteignamarkað og annað ef að öllu er dempt inn á markaðinn í einum rykk.
og það einmitt eitt af svona þeim atriðum sem við höfum þurft að hafa til hliðsjónar í okkar störfum, að við höfum í raun og veru ekki geta gert hvað sem Við höfum ekki geta bara farið og pikkað eitthvað sem var annars staðar og fært það inn á svæði hjá okkur, því það hefur haft mjög neikvæð áhrif til að mynda fasteignamarkaðinn. Ekki bara hér, heldur líka inn á höfuðborgarsvæði á þeim tíma sem þetta var gert. Þannig að núna, í dag, þetta skiptist eiginlega í tvennt. Við erum með töluvert af einstaklingsíbúðum og svo erum við með fjölskylduíbúðir. Og ég myndi segja af fjölskylduhúsnæðinu af cirka 1000 íbúðum eru cirka 200 lausar. Og ástæðan fyrir því að þær eru lausar, að alla þessar íbúðir hefur þurft að gera einhvers konar endurbætur á, í það minnsta rafmagn og því líkt. Og ástæðan fyrir að ekki búið að taka þessar íbúðir í gagnir er einfaldlega svo að þessar framkvæmdir hafa ekki farið fram í þeim húsum. En varðandi einstaklingsíbúðirnar, að þá er það svona cirka í kringum 1000, allir sé ekki svona 600 sem eru þá herbergi eða stúdíóíbúðir lausar. Já, ég meina þetta alveg, varðandi flóttamennina þá held ég að það sé algjörlega eitthvað sem ætti að skoða og við reyndar höfum verið í ákveðnum viðræðum það við innanríkisráðuneytið. En það sem ég held að sé svolítið flókið í þeim efnum að nú ég engin sérfræðingur í þessum málaflokki en ég hefði haldið það að það væri ekkit endilega æskilegt að setja mjög stóran hóp af flóttamönnum niður á sama reit. Ég hefði haldið að væri betra að blanda þeim inn í samfélagið og í raun og veru svona stuðla að því að þeir geti þá betur aðlagast í samfélagið sem þeir eru en ekki bara reisa stóra flóttamannabúðir í raun og veru á nýjum stað. Já, sem neyðarástand gæti þetta komið til greina en þá aftur kemur að því að það er gríðarlegur kostnaður sem mun tikka inn við það að taka íbúðirnar í gagnið og töluverður framkvæmdakostnaður. Þannig að það er ekki þannig að þú getur tekið þetta fólk og setta inn í íbúðirnar eins og þeir eru í dag því að það uppfylla ekki reglur og við erum ekki með leyfi til að hýsa fólk þar eins og málin standa. Við höfum selt töluvert eignum og ég myndi segja að allir við séum ekki búin að selja svona í kringum á bilinu 50–60% af þeim eignum sem við höfum verið að höndla með til einkaaðila. Við tókum þetta saman nýlega það eitt eru fyrirtæki sem eru skráð og líka fyrirtæki sem eru með starfsemi hér. Það eru í kringum 120 fyrirtæki og aðilar sem eru með starfsemi hér á svæðinu í dag. Já. Þetta er klassísk spurning. Og það þrátt verið kannski að einhver sem keyri hérna inn, honum finnist lítið hafa verið gert, að þá er það ekki þannig að það enn og aftur að þá er svæði gríðarlega stórt, þetta er gríðarlega mikið, þannig að ef ætti að fara í einhverja allsherja umhverfisframkvæmd og koma upp miklum gróðri, að þá væri það óhemju dýrt, þannig að við höfum svona verið að reyna að taka þetta í ákveðnum áföngum, við höfum svona hort til þeirra svæða sem er í þróun á hverjum tíma og farið í ákveðnar endurbætur á þeim reitum og það kannski fyrst og fremst lítur að þessu miðsvæði þar sem að skólinn er og þjónustan er og fleiri þeim dúr. Þannig að þar höfum við farið í ákveðnar endurbætur en eitt sem að kannski líka svona villir fólki sín er það að þetta snýst ekki bara gróður. Að ef þið horfið yfir svæðið að þá er gríðarlega mikið af auðum lóðum og auðum svæðum á milli bygginga. Og þar af leiðandi færðu kannski svolítið þessa tilfinningur að þetta sé berangurslegt. En við lítum á það þannig að í tengslum við svona þær skipulagsáherslur sem við höfum verið að vinna varðandi svæðið, að með tíð og tíma verði líka náttúrulega reista nýja byggingar á þessum reitum og þar af leiðandi muntu ekki fá þessa tilfinningu sem að kannski þú upplifir einhverju leyti. En þetta er í raun og veru þetta er langtíma verkefni, þú tekur ekki heilt svona byggðarlag sem var skilgreint út frá ákveðnum strúktúr og umbreytir því á einhverju 5–10 árum. Þetta er einhver 10, 20, jafnvel 30 ára þróun áður en kannski þú sérð samfélagið og umhverfið vera komið algjörlega í það horf sem að þú gerðir áætlanir um. En þetta er mjög algeng spurning.
Þetta er líka mjög góð spurning og í raun og veru það þannig að það svo sem voru ekki dregna neina línur þetta á sínu tíma og ég held að eitt sem að kannski þarf að horfa til að ég nefndi möguleika til vaxtar, hagvaxtar á svæðunum í kringum flugvöllin. Að ef við horfum á í raun og veru þá staði sem við höfum verið að horfa til og við höfum töluvert miklu púðri að skoða hvað að gerast í kringum sambærilega staði annar staðar í heiminum. Að þá alveg gríðalegur efnahagslegur vöxtur í kringum þessa tengipunkta. Og ég myndi segja það og reynda módelið sem að þróunarfélagi byggir á sambærilegt módel og rekið á mjög mörgum flugvöllum erlendis, þeim sem hafa náð hvað bestum árangri að draga til sín starfsemi. Og þar það bara þannig að þar eru opinberir aðalega gjarnan þáttakendur í slíkum félögum, eiga þau annarkvort allavega helming með sveitarfélögunum eða að fullu. Og þar eru engin tímamörk á því í raun og veru hversu lengi þú getur haldið áfram að byggja upp og draga inn nýja starfsemi. Þannig að ég myndi segja verkefni kannski þróunarfélagsins að það tvíþætt. Það annars vegar þetta sem lýtur á þessum mannvirkjum sem hér eru og skapa nýtingargrundvöll undir þau og enn og aftur að eign á nýtingargrundvallar hún einskis virði. Þannig að þetta sem að lýtur á nýtingargrundvöllunum skapa umhverfi fyrir fjárfestingu og að laða fyrirtækin að það algjört lykilatriði og þetta hangir að einhverju leyti saman. En síðan það hinn þátturinn sem lýtur að langtíma þróun svæðisins og hvort að ríki vilji vera í því að halda úti starfsemi sem að draga inn þá eins og ég nefndi þessa nýju iðnaði hérna til landsins. Það allavega hefur gefið góða raun hingað til, það hefur gefið góða raun á þeim stöðum sem við höfum hort til, en þetta ákvörðun í raun og veru annarra heldur en mín, sko. Ég held við höfum þetta síðustu spurninguna og þakka þér, Stefán, kærlega fyrir komuna og fyrir að sitja og græðast meira inn í svæðið og það sem að gerast hér og þess að við tökum það orðin og komum í heimsól hingað upp yfir. Já, endilega, ég vil bara ítreka það og ég held að sé líka bara eins og ég segi, það gott að setjast aðeins niður og skoða hvaða möguleikar í þessu að því að þetta eru ákveðin þætti hér sem að þjónusta samfélagið okkar í heild en ekki bara Suðurnesin eins og margir halda. En bara kæra þakki fyrir mig, ánægilegt að fá að koma hérna og gefa ykkur smá innsýn í þetta og eins líka ef eru einhverjir aðrir í hópnum sem hafa áhuga á því sem við erum að gera og vilja kynna sér það að þá erum við með heimasíðu og við erum mjög auðveldan á sambandi við, þannig ekki hika við það að koma ef einhverja spurningar sem brenna á okkur eða þið viljið kynast þessu eitthvað nánar. Takk fyrir. Takk hérlega. Þá erum við komin með 2 ályktanir sem við ætlum að... Fór þetta illa? Já, þetta fór illa. Það fer ekki verið en illa. Jó, þetta seifast, þetta hlýtur að seifast. Þetta seifast. Já, það engin hætta. Þurfum við bara að kveikja á henni aftur? Já. Nei, brandur á mig hann. Nei, ég ætla ekki að gera það. Vertu creative. Já, heyrðu, 2 ályktanir sem við ætlum að leggja hérna fyrir fundinn og þetta átt að ganga náttúrulega mjög snuðralist fyrir sig. Já, það bara... Er einhver með önnur mál? Er eitthvað svona? Ég var bara kyrfilega lókinni án þess að segja það samt, sko. Já, það er kannski tilmyndið þess, en það verður allan ekki gert núna áður en við tökum hérna ályktanirnar fyrir. En síðan ég reyndar með einn mann á mælendaskránni, það er nýkjörinn formaður flokksins, en ég ætla að bjóða honum orðið eftir ályktanirnar, þannig að það getur verið svona lokapunkturinn hjá okkur. Þetta er allt að koma. Og þetta er allt að koma. Já. Já, ég að byrja kannski á hjónaböndinu og tala svolítið það. Já, ég veit náttúrulega allt það. Eftir matinn og kaffibásunar þá er það náttúrulega komið hérna út allt, sko. Ástandið þar. Það er bara 1 mínúta. Annars ég bara fít, sko. Já, spyrðu það einu, endilega. Já. Viltu spyrja samt í mækinn? Já. Ég bara velta fyrir mig varðandi þetta stjórnarskrármál, af því að mér er einmitt fundist vanta svolítið að við hérna Bjarti framtíð væri með svona alveg skýrt hvað við viljum í því máli, sko. Ég held að við séum alveg öll sammála en það kannski vantar bara einhvern veginn að setja það niður á blað.
En ég hef samt skilið það þannig að þegar þessi kosning fór fram með atkvæðagreiðsla, þá var spurt, viltu eitthvað samþykjur í nýja stjórnarskrá á grundvelli tillögu stjórnlagaráðs, var ekki einhvern veginn þannig. Ég man að ég sagði já, vegna þess að ég vildi ekki samþykja tillögu stjórnlagaráðs beint af kúnni, heldur að væri verið að vinna áfram. Síðan komu nokkra spurningar sem átt að segja já eða nei, vildi maður hitta þetta. Og þar voru minnst okkur 2 eða 3 sem ég varst vera svona já að því tilskildu að. Mér varst þetta ekki vera já og nei spurningar. Þannig ég er ekki fylgjandi því að einhvern veginn að einhver sagði 40% sagði já þarna eða 30% nei að hvernig sem þetta var og einhverju skilu auðu að það hafi þá verið að þjóðin hafi verið að segja já við einhverju. Mér fannst þetta vera svona meira einhvern veginn skoðanakönnun en þú veist, að því sögðu þá er ég fullkomlega fylgjandi því að við förum í að breyta stjórnarskráni en mér fannst þessi aðferð sem var notið í þessari kosningu bara pínu nett gölluð. Sko það var tekið fram að þetta væri háð breytingum og það var ekki endanlegu texti. Það var sérstaklega tekið fram í atkvæðagreiðslunni og ég hef verið okkar fulltrúi undanfarið ár í stjórnarskrárnefnd. Þar voru áður Freyja og svo Páll Valur og nú ég síðasta árið. Og það sem að teikna sig þar eru ágætis ákvæði umhverfismál sem byggir á meginreglum umhverfisréttarins varúðarregluna og sjálfbæra þróun. Svo þarna passus framsal fullveldis til alþjóðastofnana, mjög mikilvægt út af samstarfinu innan EES og hnykkir á því ef að samstaða næst það að það ekki gengið í Evrópusambandið á þess að það borið undir þjóðina fyrst og síðan passus auðlindagjald og í 4. lagi beint lýðræðiskafli. Það að segja eins og það liggur núna að 15% atkvæðabærra manna myndu geta kallað eftir þjóðaratkvæðagreiðslu tiltekið frumvarp sem hefur farið í gegnum þingið. Og það er verið að ræða það hvort það séu bara frumvarp, hvort að þingsályktanir geti fallið þar undir líka. Það eru margar þingsályktanir sem eru þannig að þær eru ákvarðandi í stórum málefnum, eins og til dæmis þingsályktun slit á viðræðum við Evrópusambandið og svo framvegis. Þannig að þar liggur þetta núna og það er fundur á mánudaginn og það er mjög líklegt að kringum 20. september verði kynnt drög að tillögum breytingar á stjórnarskráni sem að síðan koma í frumvarpsformi eftir ykkur ákveðið umsagnarferli og viðbrögð og myndi þá verða afgreitt af þinginu í vetur. Og já, þetta eru svona þau sjónarmið sem að ég hef nú allavega bara reporterað til þingflokksins og fengið svona grænt ljós á okkar áherslur þar. En þetta sem sagt, ég sæmilega bjartsýnn á að þetta muni ná fram að ganga. Já, það er meðal þess sem að rætt Þetta yrði auðvitað að fara í gegnum þingið. Menn gera ráð fyrir því að þetta sé að fara í gegnum þingið í pökkum. Það sé hver grein fyrir sig og þá myndi það verða borið fram þannig líka í kosningunum, hver grein fyrir sig. Nei, það er bara verið að vinna á þessum 4 sviðum sem voru afmörkuð í byrjun í starfi nefndarinnar. Og það eru atriði sem að menn hafa viljað taka inn í þetta líka, eins og til dæmis það að 3/4 þingmanna geti óskað eftir þjóðaratkvæðagreiðslu eða vísa málum í þjóðaratkvæðagreiðslu. Ég hef talað fyrir áframhaldandi breytingar ákvæði, en ég minna bjartsýnn á að þetta náði fram að ganga eins en hitt. Og það auðvitað verið að taka svolítið á það hvort það eigi að vera samþykkisþröskuldar og þegar ég segi samþykkisþröskuldar í þjóðaratkvæðagreiðslum þá verið að miða við því að þessi tiltekið lágmark sem að verði að vera til staðar til þess að fella lög úr gildi. Ef að 15% atkvæðabærra manna geta óskað eftir þjóðaratkvæðagreiðslu þá þurftu 5–10% í viðbót að vera á því að afnema lögin til þess að það myndi gerast. Talandi kosningar, talandi stjórnarskrá og stjórnarskrámálið, þá erum við hér með glæný ályktun sem að ég ætla að leggja hér fyrir fundinn og sem svohljóðandi. Ég ætla ekki að slökkva á tölunni, ekki fyrir nú eftir.
Ársfundur Bjartrar framtíðar leggur þunga áherslu á að breytingar verði gerðar á stjórnarskrá Íslands í samræmi við vilja þjóðarinnar sem kom fram í þjóðaratkvæðisgreiðslu stjórnarskrárbreytingarnar haustið 2012. Hún er ekki lengri. Og vilji. Ársfundur Bjartrar framtíðar leggur þunga áherslu á að breytingarnar Ársfundur Bjartrar framtíðar leggur þunga áherslu á að breytingar verði gerðar á stjórnarskrá Íslands í samræmi við vilja þjóðarinnar sem kom fram í þjóðaratkvæðisgreiðslu stjórnarskrárbreytingarnar haustið 2012. Leggur áherslu á að breytingar verði gerðar á stjórnarskrá Íslands í samræmi við vilja þjóðarinnar. Ok. Er ykkur með tillögu betra orðalag? Er það í samræmi við þá? Já. Ég legg til að við samþykjum eða leggjum þessa tillögu eins og hún er fyrir fundinn. Mér finnst þetta pínu skrítin ályktun vegna þess að við erum að tala um að það er verið að gera breytingar núna sem þið, þverpólitíska breytingar sem þið munu leggja til sem að við, það hlýtur að vera eitthvað sem við viljum leggja áherslu á. Erum við bara að tala um þess að þjóðaratkvæðagreiðslu sem var pínu loðin fyrir hvað, 2 eða 3 árum? Af hverju erum við ekki með eitthvað svona meira konkrétt að við viljum sjá nýja stjórnarskrá, breytingar á hinum og þessum ákvæðum og að þessi vinna sem er í gangi sem þið eru að hún muni skilja eitthvað við. Ég er ekkert alveg sammála þessu vegna þess að ég skildi ekkert í þessari þjóðaratkvæðagreiðslu. Mér fannst ég bara vera eitthvað svona, og svo eftir á þá var bara fyrir að túlka þetta í allar áttir hvað maður var að segja þarna. Sumir túlkuðu þannig að maður hefði verið að samþykkja þetta með húð og hári. Ég kannski gera vesen úr þessu, en mér finnst þetta pínskrítið. Já, það er náttúrulega ákveðin. Já, hvað sé? Sko, það er svolítið mikið flóknara mál að fara hér núna á fundi sem við ætlum að enda klukkan 5 og klukkan er 5 að á þess að það sé lykilatriði en að fara alveg í sauman á bara hvað við viljum gera nákvæmlega í stjórnarskrárbreytingum og líka eins og við höfum lagt áherslu á en náttúrulega við breytum ekki stjórnarskránni þetta er alltaf samráðsferli og það eru öfl í landinu sem eru bara mjög lítið áhugasömum að breyta stjórnarskránni nokkuð en ég held í öllu falli þá eigum við að segja að við eigum að virða þessa þjóðaratkvæðagreiðslu sem var farið í og þar kom fram mjög skýr vilji til breytinga á ákveðnum greinum og við höfum í öllu falli að segja að þær stjórnarskrárbreytingar sem eru farið í að þær séu samræmi við þann vilja. Hvort það verður allt, það er ég ekki bjartsýnn en við höfum allavega að tala fyrir því og síðan að þetta verði í samræmi við viljan. Vissulega könnunin þessi þjóðaratkvæðagreiðsla sem var rauninni einhvers konar könnun raun og veru, en hún var með öllum fyrirvörum, að Alþingi auðvitað er endanlegt
úrskurðarvald það hvernig frumvarpið lítur út og hvernig orðalagið og allt þannig. Þetta var samt alveg óumdeilanlega hægt að segja að það kom fram mjög skýr vilji í ákveðnum hlutum eins og til dæmis að auðlindaákvæði í stjórnarskrá. Þannig ég held að það sé alveg óhætt að lýsa yfir þessum vilja og ég held að það sé bara mjög mikilvægt fyrir okkur að segja það. Og bara þennan einfalda hlut. Ok, frábærar umræður og þá ætla ég að lesa ályktunum upp aftur með þessu breytta orðalagi. Ársfundur Bjartar framtíðar leggur þunga áherslu á að breytingar verði gerðar á stjórnarskrá Íslands í samræmi við vilja þjóðarinnar eins og hann birtist í þjóðaratkvæðisgreiðslu stjórnarskrá breytingar hausti 2012. Þjóðaratkvæðagreiðslu, ég er bara búin að lesa þetta svo oft að þetta er aðeins fyrir að hringla í hausnum á mér. Er þessi ályktun samþykkt? Hverjir segja já? Einhver nei? Þá telst þessi ályktun samþykkt. Þá er komið að næstu ályktun, síðustu ályktun fundarins flóttamenn. Ársfundur Bjartrar framtíðar skorar á stjórnvöld að gera áætlun að Ísland taki á móti fleiri flóttamönnum, þá þegar og á komandi árum. Áætlunin byggja á tvennu, könnun á því hvað íslenskt samfélag getur tekið á móti mörgum flóttamönnum svo vel sé og hins vegar á eindregnum vilja þess að Ísland leggi í nafni mannúðar sitt af mörkum í samfélagi þjóðarinnar. Samfélag þjóðanna. Flóttamenn breytt í flóttafólk. Ársfundur Bjartar framtíðar skorar á stjórnvöld að gera áætlun að Ísland taki á móti fleira flóttafólki þá þegar og á komandi árum. Könnun á því áætlunin byggja á tvennu, könnun á því hvað íslenskt samfélag getur tekið á móti mörgum flóttamönnum svo vel sé, flóttafólki, og hins vegar á eindregnum vilja til þess að Ísland leggi í nafni mannúðar sitt af mörkum í samfélagi þjóðanna. Mér langar bara að koma með eina athugasemd varðandi þetta að þetta sé líka þetta er ekki bara í nafni mannúðar, þetta er líka kraftur sem við erum að koma með til landsins og það býr hæfileikar og kraftur í þessu fólki en við séum ekki, þetta snýst ekki bara hvað við erum góð, þetta er líka hagkvæmt og gott fyrir okkur. Mér finnst að það megi alveg koma. Já, einmitt. Auðga, já. Og skapa meiri hagvöxt. Nei, ég veit ekki. Já, ég verð bara að segja, mér finnst þetta full varfærnislega ályktunartillaga. Mér finnst, hún byrja á röngum enda. Mér finnst hún, það að við sem að skora á einhvern að fara að gera áætlun, finnst mér svona, ef við ekki bara skora þau að halda fund, við erum að reyna, annarkvort, í mínum huga, erum við annarkvort álykt eitthvað sem á að fara að gerast í alvörunni og ég veit alveg að það þarf að gerast í ákveðnu ferli, en við erum að skora á að það veri brugðist við neyð sem í gangi akkurat núna. Ekki að fara í það að það veri búin til einhver áætlun sem tekur kannski langan tíma að setja saman. Þetta er atriði sem þarf að gera núna og ég held bara að þetta sé ágeðslegt hálfkák og bara flokknum til skammar að ætla að fara að samþykja svona ályktun. Það er bara mín skoðun sem gengur ekki lengra en þetta. Jú, en að byrja á þeim enda, mér finnst það bara, ég tek ekki þátt í að samþykja ályktun sem er svona
já bara í raun og veru framhalda því sem við erum búin að vera að gera síðust árin. Mér finnst við bara að ganga lengra í aðstoð við flóttafólk og bara eins og Ilmur sagði, ekki bara af mannúð heldur líka, þetta er heims issue og fyrir okkur öll. Það er bara mín prívat skoðun. Já, hæ, ég heiti Þorsteinn. Það er kannski varðandi orðalagið. Ég er sammála því að það mætti vera afdráttarlausara. Kannski með segja mun fleiri, frekar en fleiri og svo tæknilegt atriði segja nú þegar en ekki þá þegar. En já, þetta kannski heyrið einu snenn til þess að mynda með skoðan að því hvort það ætti að skerpa enn frekar á að hafa þetta afdráttarlausara. Já, ég held að það má kannski skerpa á því að það vill nú svo dásamlega til að Ísland á alveg frábært módel til móttöku flóttamanna sem hefur vakið athygli víða heim. Þannig að það á ekki að þurfa að taka neitt rosalega langan tíma að virka það kerfi þegar það á annar borðið ferð á gang. Við þurfum bara að vita í fyrsta lagi í hvað sveitarfélag ætlar fólki að fara, hvernig ætlar ráðuneytið að koma að því, hvernig á samvinnu, hvernig þetta snýst mjög mikið peninga. Ég meina, ég hef talað við til dæmis mikið við bæjarstjórann á Akranesi núna sem að skoða hvernig við getum staðið þessu. Þetta snýst peninga líka. Það þarf bara að finna út úr þessum tæknilegu atriðum. Síðan erum við með frábært módel sem engasund verið að virkja til þess að taka móti fólkinu. Þannig að ég óttast ekki að þetta sofni ykkur í nefnd þó við tölum að gera áætlanir. Það er bara að vita hversu margir er að koma, hvert eiga það er að fara og hvernig ætlum að standa að þessari samvinnu. Verið ekki að vera einn punktur sem ég glemdi, mun fleiri heldur en hvað, hvort það mætti að vera mun fleiri heldur en þegar hefur verið ákveðið, eitthvað svoleiðis. Maja, ég held að þetta er mikilvægt að við munum það að þetta er ekki nýr vandi, þetta er ekki vandi sem að gerðist bara í gær og þarf að bregðast við akkurat núna og það sé hann hægt að klára. Þetta er viðvarandi vandi sem er búin að vera í gangi alltaf. Hann er óvenju hávær og stór akkurat í dag en hann mun halda áfram. Þetta er vandi sem er viðvarandi í heiminum og eins og Anna Lára benti á, við höfum verið að byggja upp þekkingu og getu þannig að nú er ég búinn að vera í meira en ár á kafi inn í útlendingamálum að fara yfir löggjöfina og svo framvegis. Mér myndi ekki láta mig detta í hug að ég sé til þess fallin að geta sagt eða sett nákvæma tölu á það hvað við getum gert vel. Að við getum tekið á móti 160 eða 1600 eða hvað. Þannig að mér finnst skipta máli ef við erum að álykta að við séum að álykta anda, vilja til þess að gera betur einhvern veginn. Mér fannst nú þessi ályktun sem kom frá okkur síðustu helgi vera í mjög réttum anda þannig að það er önnur til að hreinlega hvort að ársfundurinn hreinlega taki undir þá ályktun vegna þess að hún í raun og veru sagði við skorum á stjórnenda við viljum gera betur og ekki djúp eða nákvæm útskýring á því, útfærsla á því nákvæmlega hvað það þýðir. Þannig að mér langar kannski að leggja það, koma með þá hugmynd. Er einhver með hana upp á skjá til þess að lesa? Ég held að við séum, það sem að fundurinn er að segja hann vill ítreka þessa hugsun En við erum ekki endilega núna akkurat 3 mínútur yfir 5 að fara að leysa vandan endanlega og fullkomlega. 8 mínútur yfir. Okay. Það fer að klárast. Nei, ég ætla ekki að tala. Nei.
Ok, það sem var skrifað daginn eftirfarandi. Björt framtíð skorar á stjórnvöld að endurskoða tafarlaust fyrirætlaðar aðgerðir varðandi móttöku flóttafólks og auka fjölda þeirra sem hingað koma til mikils muna. Neyðarástand það sem blasir við vaxandi fjölda flóttafólks sem leitar til Evrópu að alþjóðlegri vernd kallar á róttæk og snör viðbrögð. Börn, konur og kallar standa fram fyrir gríðarlegum hörmungum og sífellt berast fréttir af dauðsföllum sökum ástandsins. Ísland getur boðið fleira flóttafólk velkomið og okkur ber siðferðisleg skylda til að leggja okkar af mörkum. Við eigum jafnframt að bregðast við með því að bjóða mun meiri aðstoð á svæðum þar sem hörmungar eiga sér stað, á hvern hátt sem við best getum. Sýnum í verki að við viljum standa vörð mannréttindi og réttindi fólks til öruggs lífs. Þetta frekar glæsilegt. Stjórnvöld hafa tekið undir að þau vilja fjölga. Getum við ekki bara þakkað fyrir einhvern veginn og hvað til og nota svo seinni? Já, bara við gleðumst yfir þeim, þú veist, þeirri umræðu eða auknum. Já, bara þökkum fyrir og nota svo seinni partinn bara til að ítreka að við þurfum að drífa í þessu. Sko, það náttúrulega ánægilegt að stjórnvöld sína leit og mun fleiri og það líka fleiri stjórnmálaflokkar, blessunulega, sem hafa kveðið sér orðs í þessari umræðu. En ég held, persónulega finnst mér eins og bara við eigum að leggja fram okkar ályktun sem ársfundur í þessum málum. Við getum auðvitað að tala opinberlega okkar fólk og þakka ríkisstjórninni fyrir að og öðrum sem leggja orðið belgi í þessari umræðu. En ekki búið að því við segjum, við skorum á að taka við fleiri en þeim 50, ekki búið að ákveða að það verða fleiri? Ekki svo ég viti, Það er allir búin að gefa það út. Það er bara... Já, ég meina það. Ekki hægt að vísa í það að við séum ánægð með það, en betur má í duga skal og drífum okkur í þessu. Já, ég meina að það hefur ekki verið nefnt nein tala frá ríkisstjórninni og ef við ekki bara ítreka þessa ályktun sem ég var að lesa upp og okkar forsvarsmenn geta síðan tekið undir með stjórnvöldum og öðrum sem er að sömuleiðis á sömu línu að taka við fleira flóttafólki og leggja sömuleiðis meiri fé til málaflokksins erlendis sem hérlendis. Þannig að ég legg til að þessi fundur taki undir þessa ályktun eða þessi ályktun verið borin undir fundin og við samþykjum hana. Er hún samþykkt? Gott að taka svona mál alveg í restina og það allir orðnir alveg bara... Ítrekar. Já. Ársfundur hefur náttúrulega ekki samþykkt það sem þarna kom fram, þannig að þetta er kannski nú fyrst að verða ályktun, þannig að hvort það veri ítrekun eða hvort þetta veri bara lagt óbreytt svona, það er kannski bara útfærslu atriði út af því að ársfundur eða ekkert body hjá flokknum hefur þannig séð samþykkt þessa línu þar til nú. Ykkur já? Eru með þess að allir búin að segja já? Nei, ég fylgdist ekki með þetta. Ykkur á móti? Alveg viss? Þá... að við tölum þetta sem við Ilmur nefndi, að auðga samfélagið og hvar tækifærin eru og bara þótt að það kom ekki nákvæmlega fram í þessari ítrykkun og ég held að það sé bara rétt að við vorum að samtækina hvort þið en við erum með kefli öll í okkar hendi að vera þannig talsmann. Já. Er fundurinn samþykkur því að við setjum inn eina línu í samræmi við það sem Ilmur var að tala með að auðga Íslands samfélag? Samþykkt? Er pláss fyrir það? Það er pláss fyrir það. Við finnum pláss. Það er alltaf pláss. Einhver á móti? Einn á móti. Og þá, meðan við erum svona hress og nú þá maður aðeins bara að hrista sig hérna og ég þarf að lesa aðeins fleiri ályktanir til að komast bara í stuð aftur. Þá er komið að síðasta dagskrárliðnum hérna í dag. Við viljum þakka okkur öllum fyrir komuna og ætla að bjóða nýkjörinn formann Bjartar framtíðar næstan á svið
og ég vil líka að við klöppum fyrir Unnsteini og Valgerði sem eru búin að taka svona hitan og þungan af skipulagningunni og koma okkur öllum hérna út í sveit. En dömur mínir og herrar, Óttar Proppe. Mér langaði einmitt akkurat ekki til þess að lengja fundinn og þá kemur, ég er allt öðruvísi eftir ég var formaður, að nú er ég allt í einu orðinn mikill formalisti og mér finnst það mikilvægt að fundurinn var auglýstur til 5. Maður sér að það eru margir sem hafa þurft að fara af fundinum, þannig að það að hefja umræður og taka miklar ákvarðanir núna héðan af er dálítið, ég segi ekki skrítið, en það er ekki endilega gott form af því. Mér langaði bara rétt í lokin til þess að ítreka taka undir eiginlega allar þessar frábæru umræður og allar þessi frábæru komment sem hafa verið að koma fram hérna í dag í sambandi við flokkin, starfið, bæði fortíðina og framtíðina, nútíðina og ég veit ekki hvað. En ég vil taka undir og ég held að það sé mjög mikilvægt þegar við erum að þakka eins og Guðmundi, Róberti, þeim sem hafa heiðu, þeim sem hafa farið hérna á undan, verið í forystu, gegnt einhverjum hlutverkum, að það er ekki eins og ný forysta sé einhvern veginn að taka við og þetta fólk sé að fara eitthvað í burtu. Það er akkurat andinn sem ég er að taka hérna frá fundinum, er að við erum öll saman og við erum að halda áfram þó svo að þeir sem búið er að setja forskeytið fyrir framann beri aðeins meiri ábyrgð á því að standa sig í sínu. Þannig að leið og ég vil þakka ykkur öllum og ykkur sérstaklega, Guðmundur, Róbert, Heiða, þeir sem hafa verið að gegna embættum hérna, þakka fyrir, að þá vil ég leið einmitt ekki þakka ykkur fyrir samstarfið, heldur ég hlakka til samstarfsins vegna þess að það skiptir miklu máli og það er líka kannski það sem við þurfum að endur nýja aðeins í hausnum á okkur, er að við erum breið fylkingu, við erum ekki bara fullt af fólki sem er að styðja einhverja toppa. Og í því samhengi þá langar mér einmitt að beina því sama til allra þeirra sem að buðu sig fram til embætta hérna, að þó svo að það við orðið niðurstaða í kosningunni, að allir sem buðu sig fram, allar þessi frábæru innlegg í frambjóðendaræðunum hérna, að þetta er ekki einhvern veginn dauð bók sem er töpuð og á ekki að vera með. Það skiptir mjög miklu máli akkurat að þetta fólk sé með okkur í þessari breiðu forystu. Þannig að mér langaði bara að koma þessu að og þó svo við séum orðin þreytt í rassinum og sumir séu farnir, að þá er mikilvægt að þessi andi sem að birtist alltaf þegar við hittumst, að hann lifi áfram og ég boða það að ekki að skipa mönnum að koma svona físikalt á fundi en að við bjóðum upp á það og séum duglegri við það og það ekkert bara í einhverju fjarlægri framtíð heldur næstu framtíð. Þannig að bara takk fyrir mig og sjáumst í partíinu eftir allavega. Í fjarveru fundarstjóra þá býst ég við að fundi sér slitið. Takk.